Уехала в знойные степи, Я ушел на разведку в тайгу. Над тобою лишь солнце палящее светит, Надо мною лишь кедры в снегу. На прощание небес синевою, Чистотою студеной волны. Голубою заветной полярной звездою Поклялись в нашей верности мы. А путь и далек и долог, И нельзя повернуть назад. Держись, геолог, крепись, геолог, Ты ветра и солнца брат. Держись, геолог, крепись, геолог, Ты ветра и солнца брат. Лучше друга нигде не найду я, Мы геологи оба с тобой. Мы умеем и в жизни руду дорогую Отличать от породы пустой. Я в суровом походе спокоен, Ты со мной в каждой песне моей. Закаленная ветром и стужей и зноем, Только крепче любовь и сильней. А путь и далек, и долог, И нельзя повернуть назад. Держись, геолог, крепись, геолог, Ты ветра и солнца брат. Держись, геолог, крепись, геолог, Ты ветра и солнца брат. Аламай күн сыламынан сандал сааспыт кэлэн иһэринэн күндү доҕоттор сүркинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара. Бу күннэргэ биһиги икки дьоһуннаах кинигэлэр сүрэхтэниитин оҥордубут ол курдук ааспыт кинигэбит педагогическай үлэ ветерана ытык киһибит Ульяна Терентьевна Тимофеева оскуола олох кыһата диэн кинигэтин үөрэҕирии систиэмэтигэр оҥорбут буоллахпытына бу бүгүҥҥү кинигэбит промышленноска аналлаах кинигэ күн сирин көрдө. Дьэ, бу кинигэ улууспут историятын биир өрүтүн сырдатар, историяҕа хаалар. Үөһээ Бүлүү оройуона алмаас промышленноһыгар быһаччы кыттыыта 30 сылыгар ананан тахсыбыт энциклопедия тэҥнээх «Алмазов якутских невидимые грани» кинигэни билсиһиннэрэр, сүрэхтиир дьоһуннаах күммүт үүннэ. Бүгүҥҥү тэрээһин куйаар ситимин нөҥүө барыаҕа. Ол курдук Дьокуускайтан, Удачнайтан, Сочиттан, Санкт-Петербургтан биһиги киэн туттары биир дойдулаахтарбыт киирэн олорор буолуохтаахтар көстөрүнэн. Ону кытта манна кэлэн олороллор бу кинигэҕэ киирбит биһиги дьоруойдарбыт, ахтыы биэрбит дьоннорбут уонна кинилэр сорох дьоннорбут оҕолоро, аймахтар кэлэн олороллор. Ону сэргэ бу кинигэни кытта быһаччы үлэлэспит дьоннор эмиэ кэллилэр. Алмазов Якутских невидимые грани кинигэ аатыттан аатыттан даҕаны тас да көрүҥүттэн көрдөххө киһи көрөн олус астынар кинигэлээхпит диэн киэн туттар олус сыаналаах алмаас таас буоларын санатар диэххэ дуу чахчы нууччалыы эттэххэ достойнай кинигэ биһиги үөһээ бүлүүбүт улууһугар биир сүдү бэлэҕинэн буолла Ол курдук, кыраайы үөрэтээччилэргэ, историяны сэҥээрээччилэргэ, студеннарга, ааҕааччыларбытыгар бу кинигэ биир промышленность өттүгэр бас кинигэ буолан биһиги фондабытын эмиэ эбии хаҥатта. Онон биһиги Үөһээ Бүлүүбүтүн Бүлүүбүтүттэн алмаас хостооһунугар араас кэмнэргэ тэлэһийэ сылдьан Саха санаан көрбөтөх бу производство ыарахан араас үлэлэригэр шахтаҕа, уйуктаах ыарахан техникаларга үлэлээбит эр хоһуттарбытыгар эһиэхэ анаан уонна хомойуох иһин билигин күн сиригэр суох үлэлээбит дьоммут сырдык кириэстэригэр анаан сырдатыллыбыт үөлээх кинигэ күн сирин көрбүтүн эҕэрдэлээн туран Ольга Дмитриевна Федорова аатынан коллектив аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна хас биирдии киһи төрөөбүт дойду дойдуттан суоланан-иистэнэн сайдан-үүнэн тахсарынан бүгүн биһиги истиэхэйиҥ эрэ Семен Данилов тылларыгар Валерий Ноев матыыбыгар киһиэхэ төрөөбүт дойдута толорор Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Чурчанов. Сүрэхтэр айыйон, от куштугун саҕахтын. Төрөөбүт буора дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ Кини дьоло хомолтото Ходотуйаҕа сүрэхтиир Ити төрөбүт ийэ дойдубар Дьоһуннан этэр тылым Сүрэхтэр айыйон От кустугун саҕахтын От кустугун саҕахтын. Махтал буоллун. Дьэ, доҕоттор, кинигэни сырдатар буоллахха, бу мин иннибэр турар кинигэ 1902 сылга Дьокуускай куоракка 500 ахсаанынан нууччалыы сахалыы тылынан 418 лиистээх халыҥ хахтаах сыаналаах глянцевай кумаҕы түһэриллэн офсет бэчээттиир кыһа таҥыллан таҕыста. Кинигэ бырайыгын салайааччытынан буолаллар Платон Терентьевич Тумусов, 1992 95 сылларга Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Георгий Алексеевич Степанов, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, кинигэ ааптара Агния Дмитриевна Игнатьева, федеральнай судаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнэ, ону сэргэ кинигэҕэ үлэлэстэрэ Валентина Догоюсова, суруналыыс, Үөһээ Бүлүү улууһун хаһыатын корреспондена, Василий Михайлович Никифоров, Байанай сурунаал редактора, Александра Ульянова, культура үлэһитэ. Кинигэ тылын, киири тылын улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачин суруйда. Кинигэ элбэх историческай сэдэх хаартыскалардаах. Кинигэ ис тутула алта түһүмэхтэн турар. Онуттан аа-дьуо бу бүгүн дьиэҕитигэр дьэн көрүөххүт диэн уонна манна да кэпсээн аһарыахтара. Бүгүҥҥү тэрээһини Миин кытта бу салайан ыытыаҕа бу кинигэҕэ быһаччы үлэлэспит, элбэх ахтыылара бу кинигэҕэ киирбит Георгий Алексеевич Степанов. Дьэ, онон салгыы тылы биэрэргэр. Дьэ, күндү доҕоттор, уопсайынан Үөһээ Бүлүү оройуона, улууһа, республикаҕа бэрт элбэх хаҥа хонун бачыымнардаах оройуон улуус буолара биллэр. Бөрө ойууммутугар республика элбэх үрдүк салайааччылара иитиллэн тахсыбыт кыһалара буолар. Уонна биһи улууспут бу аламаас промышленноһыгар быһаччы кыттыытынан эмиэ биир Ньурба улууһун кэнниттэн буолуо улахан миэстэни ылар оройуон буолар. Уоннаттан бу биһи оройуоммутугар Бу билиҥҥи былааска аан бастакы баһылыгынан үлэлии кэлбит Анатолий Игнатьевич Чомчоев кэлиэҕиттэн киноттан байыаннай киһи буолан байыаннайдыы манна халайан оччолорго оройуону хайдах гынан айынырыахха диэн толкуйтан бу промышленноска сыһыннахха үчүгэй буолсу диэн оройуон иһигэр сир баайын көрдүүр уонна бэйэтэ өйүнэн-санаатынан бу айылҕаны харыстааҥҥа чахчы күүскэ ылсан уонна оттон бу баахтабай үлэ хаҕаланыытын эмиэ биир көҕүлээччинэн кини буолар. Онтон ылататтан бу бастакы биһи баахтабыт 92 сыллаахтан Удачный куоракка барбытын кэнниттэн этиллибитин курдук 30 сыл ааста. Онон биһи оройуоммут дьэ бу дьыалаҕа бастакы хаҕалааччыннан буолбута чуоккай. Уонна ити кэнники бириэмэлэргэ бу биһи оройуоммут үрдүкү салалтата баахтаҕа үлэлиир дьонун усулуобуйатын көрөн 10 дьиэни быһа атыылаһан ылан эмиэ бу дьиэннэн хааччыйбыта эмиэ биир улахан дьыала. Бу кэнниттэн ыаллыы оройуоннартан дьэ бу баахтабай үлэ күүскэ хаҕаланан барбыта. Оттон Саха сирин баайын-дуолун бары билэн олоробут, онно сахалар манна быһаччы кыттыыбыт биллэн турар биһи ытык иэспит буолар. Онон бу дьэ бэт элбэх үчүгэй хаҕалааһыннарын оҥорбут элбэх суруйааччылардаах, элбэх артыыстардаах, республика биллэр улахан үлэһит дьоннордоох, эргэлэрдээх улуус баһылыгын бастакы холбооччута Михалев Семен Анатольевичка тыл этэн бу бүгүҥҥү тэрээһиммитин хаҕалыыра көрдөһүө. Күндү Үөһээ Бүлүүлэр, оттон биһиги бу туох да дьоһуннаах кинигэ сүрэхтэниитигэр мустан турабыт. Ол төрүөтүттэн биһиги дойдубут история хаамыытынан олонно укулаата ууруллубут сир. Ол бастатан туран биһантан таххаһыллын үөрэхтээһин хаҕаламмыта. Там бу физмат үөрэхтээһин ыала оһоруга диэн промышленноска хаха ыччатын хаха дьонун чугаһатан олонно үлэлээ үлэлиир-хамныыр кыахтаах инженерно-техническэй үлэһиттэри бэлэмнээһин диэн. Тобу манна хаамай үөрэрим диэн бу кинигэ автора Агния Дмитриевна аҕата Дмитрий Испирдиэнович Испирдиэнэп барахсан баар буолан физмат үөрэхтээһин таххыбыта диэн этиэххэ наада малтаччы. Тоҕо диэтэххэ Михаил Андреевич Алексеев отуулуу киһи гынан баран кинини тоҕо эрэ төрөөбүт Бүлүүтүгэр физмат хамсааһыны кыайан олохтооботоҕо. Горнайга үлэлээбитэ, таххыбатаҕа. Халымаҕа үлэлээбитэ, таххыбатаҕа. Именно бу Үөһээ Бүлүү сиригэр кэлэн ол кини тугу этэрин өйдөөн, ону өйүүр дьоннор көстөннөр бу үөрэхтээһин таххыбыта уонна ол түмүгэр оттон бу 30 сыл анараа өттүгэр Үөһээ Бүлүүлэр бастакы хараҥаччылара Удачнай куоракка баахтаннан баран үлэлээһиннэрэ буолар. Оттон бары билэрбит курдук сэбиэскэй былаас ыһыллыбытын кэннэ дойдуга уустук быһыы-майгы үөскээбитэ. Ол онно мин киэн тутта бу оччотооҕу аһылтаны уонна оччотооҕу дьону эһэргэни олох хайгыы көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ бу саҥа көрүҥҥэ харса суох киирэннэр промышленноска саха да үлэлиэн сөбүн көрдөрөн үлэлээн-хамнаан дакаастаабыттара буолар. Бу саамай сөптөөх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу Үөһээ Бүлүү киһитэ ол Удачнайга баран үлэлээн, үлэлээн кэллэҕинэ ханнаһын ханна хаалларарый? Аҕаларый? Үөһээ Бүлүүгэ аҕалар. Бу Үөһээ Бүлүүгэ бу хамнас кэлэн тратис буолар, билиэтэргэ дылы. Маҕаһыыҥҥа киирдэххэ, маҕаһыыннаах киһи били выручката таххаар, ол маҕаһыынтан атыыламмыт үүт ким эрэ ынах ыабытын үүтэ хаччыта бараар, инньэ гынан били хаамай сөптөөх били улууспутугар туох да дохуот таххыбат буоллаҕына атын иһиттэн дохуот киллэрэргэ хаамай сөптөөх хайысханы тутуһаннар бу үлэ-хамнас барбыт диэн сыаналыыбын уонна оттон бу кырдьык киэн туттуубут бу кинигэ туһунан таххаары бэлэмнэнэ сылдьарын истибитим ыраатта. Георгий Алексеевич дьэ Агния Дмитриевна чугаһатан эрэр бүтэрэн эрэр ким эрэ киэнин ахтыытын буламмыт иттибит ыпсардыбыт диэн кэпсииринэн уонна ровно бу сүүрбэккэ сылга бу юбилейнай сылга түбэһиннэрэн тахпыт оттон наһаа үчүгэй уонна ол иһигэр оттон манна бу кинигэ геройдара бааргыт өссө бэҕэт хаҥаны көрүөххүт историческай хаартыскалар бааллар онон бу кинигэ бу быйыл таххыбыта уонна биһиэхэ бу бары билэрбит курдук 22 сылга юбилейнай олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах олорно эмиэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык дьонноохпут, сэргэлээхпит диэн көрдөрө туох да дьоһуннаах кинигэлэммиппитинэн үөрэн-көтөн туран эһитини өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна туох диэн этибэттэн түгэнинэн туһанан манна баар бары кэрэ аҥаардары бу ааспыт кэрэ ааскы бырааһынньыккытынан куруук маннык сырдык ыраас, чэмэлкэй, кыраһыабай, күлэ, үөрэ сылдьыҥ диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин уонна баһаалыста сибэкки дьөрбөтүн авторга туттарабын. Оттон бу кинигэ туһунан дөссө эттэххэ, бу кинигэ онтон оҕолорбутугар, эзгилэрбитигэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө да чаҕылхай сулус буолан сылдьыа, кэпсиэ-ипсиэ, ипсии туруо диэн бигэ эрэллээхпин, тоҕо диэтэххэ суруллубут суоруллубат. Онон бу историческай кинигэ аны син биир Үөһээ Бүлүү оттон чугаһынан чугаскы кэмҥэ хайдах да промышленность-танар кыахпыт суох промышленнай улуус буолар. Ол да буоллар биһиги бу чугас улуустарбытыгар промышленность таххыбытын туһанаммыт, ол онно элбэх ыччат баран үлэлээн, эмиэ хамнастарын бу Үөһээ Бүлүүгэ аҕалан, манна киллэрэн, биһи улууспут дохуота олох элбии турдун уонна оннук даҕаны буола туруо диэн эрэнэбин. Кэнники кэмҥэ бары көрөбүт-истэбит Үөһээ Бүлүү уолаттара бу эһиги холобургутун батыһаннар харса суох хаҥаҕа киирэртэн куттамматтар. Ол биһиги киэн тутта этэбит бу оһуобанна пандемия кэмигэр көһүннэ. Биһи атын сиргэ холобура тутуу иин отрасллара дьон били тас сиртэн кэлбэххэлэр проблеманы көрсүө буоллахтарына Үөһээ Бүлүүгэ оннугу биһи билбэтибит ээ. Биһиги Үөһээ Бүлүүбүт ыччаттара били бээлэрэ таас үлэҕэ куттаммакка тимир хыбаарката буоллун туох буоллун барытыгар киирэн үлэлээннэр тутууларбыт этэҥҥэ барыта бардылар. Өссө атын улуустарга, бу чугастыы улуустарга Ньурбаннаан, Хонтаарынаан иһин баран биһи ыччаттарба хасса суох тутууга иһин үлэлээннэр олох үчүгэй бу эһигитини батыһан эһи туйаххытын хатара сылдьаллара үчүгэй өрүтэ көһүндэ диэн бэлиэтибин. Уонна барыгытыгар дьолу-соргуну бу кинигэ аатын курдук оттон хахал мааһын курдук күлүмүрдээн инникигэ хуолу ыйа турдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Дьэ махтал. Күндү доҕоттор, Семен Анатольевич өссө бу иннинэ биһиги Үөһээ Бүлүүбүт сирин баайын туһунан кинигэ таххыытыгар улахан тус бэйэтэ өҥөлөөх. Ону киниэхэ махтанан биэриэ. Билигин тылы биэрэбит дьэ ааптарбытыгар, бэт өр сылларга туруулаһан, улахан элбэх туохтаанаттан көҕүмэр үлэни оҥорбут киһиэхэ диэххэ наада. Агния Дмитриевна Игнатьеваҕа государственнай сулууспа бэтэрээнигэр дьэ баһаалыста кини кинигэтин туһунан манна кэпсиэ. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Эһигини эһигини көрөн наһаа көрдөҕүм ахсын куруук долгуйабын, потому что бэйэм дойдугар дойдубар кэлэн билэр дьоҥҥо кэпсиир диэн, конечно, бэйэтэ туспа хайдара киһини долгутар диэххэ сөп. Бу кинигэни мин аан бастаан обложкатыттан саҕалыам, кылгастык уступайдыам. Просто бу туох обложката символлаах. Ото бэйэҕит эмиэ көрбүккүт буолуо, биһи баар суох бары Бүлүүбэ оҕолоробут, онон Бүлүүбэҕэ алмаас көстүүбүт буолан бу Бүлүүбэ долгунугар устан иһэр алмаас. Бу алмаас ырыаҕа ылланарын курдук аҥардастыы күлүмүрдүү мир сайдыыра сылдьыбат, ол иһигэр бу алмаас чахчы чочуллан, хостонон, кэрэ аҥардарга да буоллун, космоска да көтөн барыта дьон үлэтиттэн тутулуктаах тахсар. Ол көстүбэт өттүтэ. Ол иһин бу биһиги символбут Хотун Бүлүү. Хотун Бүлүү барахсан бу алмааһы өрө анньан турар, бу алмаас иһигэр. Онон маннык уонна өрүс миһаныахпар уу вообще символ времени мэлдьи уста турар. Онон бу алмааспыт биһигини Үөһээ Бүлүүнү ааттатан чахчы уонна Үөһээ Бүлүү бу дьонноро маннык твердой туруктаах буоллуннар диэн уонна бу биһиги хотун Бүлүүбүт маннык үчүгэй кэрэ дьоһуннаах памятник бу мэлдьи биһигини эмиэ уберег курдук харыстыы сырыттын диэн. Уонна бу корешога бу күннэри булбатах. Бу спутник уолаттар билэллэр. Спутник алмазов пироп бордового цвета, такого очень насыщенного спутники. Ол символизирует бу кинигэ обложкаҕа все-таки алмаз күннэри күлмүрдээнэр булбатах араас драматическая история, араас драматическое событие күннэри блеск эрэ буолбатах диэн ол символынан бу эмиэ биһи бу өҥү киллэрбиппит. Уонна бу миэхэ үрдээҕин көмөлөспүт бу иннигитигэр олорор Валентина Догоюсова эдэр журналист. Мин киниэхэ сүрэхпиттэн махтанабын. Ханнык да вопроска буоллун звоннаатым, эттим, кэпсэттибит даҕаны куруук улгум баайдык барытыгар үлэлээн-хамсаан. Уонна Василий Михайлович Никифоров бары сэмэй баҕай дьоннор. Ону бу чахчы үөһэ бүлүүлэр ити Анатолий Анатольевич эппитин курдук мин бэйэм ис баҕа санаам оннук этэ. Үөһэ бүлүүлэри мэлдьи манныктар кытаана алмаас курдук кытаана дьоннордоох диэн ааттата сырыттын диэн бу маннык символлаан таһаарбыппыт. Бу книга историялаах буола. Любой книга кып-кыра туох сюжеттан биир букваттан саҕаламмытын курдук 16 сыллаах 2016 сыллаах миэхэ Платон Терентьевич Тумусов, Георгий Алексеевич Степанов такка бу 17 сылга Манчаары оонньуута буолар. Онно туомит Үөһэ Бүлүү кэрдиис кэрэхсиир кэмин туһунан историяны Агния Дмитриевна историк буоларын быһыытынан суруйан тугура толкуйдаабаппыт диэн. Ону мин бэйэм үлэлээх буоламмын, ой, олох кыаллыбата буолуо, чэ, уустуга бэт уонна бириэмэтэ биир эрэ сыл баар. Онон кырдьыга диэн эттэххэ аккаастаммытым. Онтон аа-дьуо сылдьарын толкуйдаан, ону толкуйдаан көрдүөбүттэрэ, онтон оннук сылдьан толкуйдаан 17 сыллаахха Манчаары оонньуутун ааспыты манна Манчаарыга кэлэ сылдьыбытым. Онно олох киһи сөҕүөн курдук дойдубут ыыппыттара. Онон наһаа хайдар испэр эмиэ санаабытым. Оо, дьэ маннык үчүгэйгэ бачча элбэх ыалдьыт кэлбитигэр кырдьык үөһэ бүлүүлэри ааттатар туом ыалдьыттарга бэлиэ бөҕө биэрбиттэрэ буолуонан кырдьык туох нематериальнай духовнай бэлиэ наада быһыылаах диэн кырдьык уонна урукку историяны буолбакка современная историяны түһүүлээх тахсыылаах кэм кэмҥэ үөһэ бүлүүлэр хайдах туруулуспуттарын хайдах ну нуччалыы эмиэ уживайдаабыттарын но остались все живы здоровы и вместе ол туһунан кинигэ тахсыан сөптөөх диэн Платон, Платон Терентьевичка уонна Георгий Алексеевичка эппиппитин оло ылсаннар сөбүлээннэр наһаа миигин поддержкалаан кинилэр идеялара блядь, то эпи курдук духовные отцы этой книги. Вот онон бу кинигэни суруйан саҕалаабыппыт. Мин бу түгэнинэн туһанан бу бэйэм дьоммун көрөн турарыммын барыгытыгар олох сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин, потому что сразу биһиги эһиэхэ тахсааппытын кытта үөрүүнэн бары ылсан олох маннык икки илиигитинэн сөбүлэһэн ахтыы бөҕөтүн ыытан туох туох мин маннык көрдөһүүм барытын үчүгэй баайтык улгум баайтык биэрэн бары кырдьык биир киһи курдук үлэлээтибит. Онон бу барыта биһиги уопсай үлэлээбит түмүкпүт буолар. Вот онон мин итиннэ эһиэхэ наһаа махтанабын. Уонна бу Никита Деевич Архипов мин булана хайдара оҕордохпитин истэр аатым этэ папам сургуулук буолан Никита Деевич диэн элбэхтэ кэпсээччи археолог диэн. Онтон бэйэм кэлин сааһаран бараммын токуйдаан көрбүтүм хаамай сэбиэскэй 60 сылларга Московскай государственнай университеты бүтэрэн. Если бары өйдүөххүт буолла, туох да сибээһэ суох киһи бүтэрэн, бэйэтин өйүнэн тахсан уонна археолог диэн наһаа редкай специальность ылбыта, өссө доктор буолбута диэн үрдээх ситиһиилээх биһиги киэн туттар киһибит бу билигин бу Үөһээ Бүлүүгэ баар. Инньэ гынан Никита Деевич булгуччу туох эрэ бэйэтин тылын этиэҕэ диэммин көрдөһөн тахсыбыппын просто улгумдук ылынан наһаа түргэнник эмиэ суруйа охсубута. Никита Деевич бэйэтэ ис санаалардаах, миэхэ критикалаах, ону барытын билэбит, биһи өйдөөбүт, ону барытын өйдөөбүт. Вот, онон буоллаҕына туох Никита Деевич ити туһунан хобура маннык диэн бу кинигэни бэйэм наһаа элбэхтик туох диэх хоһуйбун нууччалыы буолла обогатилась ол элбэх историяны билэн, элбэх кумаахыны хасыһан урут ити экология өттүтүгэр иҥин сүрдээх даҕаны киирсиилэр булбуттар эбит. Сүрдээх даҕаны дьиҥнээх самоотверженнай депутаттардаах эбиппит. Ханнык да билиҥҥилии курдук эттэххэ туу кистиэхпитий, бэйэлэрин выгодаларын көрбөккө дьоммут туһа диэн ити Егор Петрович Секов, Юрий Николаевич Прокопьевтаах курдук дьон уонна бу Никита Деевич Архипов, Анатолий Игнатьевич Чомчоев курдук дьоннордоох буолан туруулаһан ити экология все-таки өттүтүгэр АЛРОСА тыа улуустарыгар хайыһан өссө ону ааһан аҕыс улуустары холбоон алмазный провинция статуһун тэрийэн онон бу барыта биһиги дьоммут үөһэ бүлүүлэр инициативалары ону ким даҕаны мэлдьэспэт ону киһи барыта билинэр кинилэр туруорсаннар бу бүлүү умнаһа барыта билигин олтон сахалыы онтон туһанан олороллор ити экология буоллун билигин уу буоллун барыта онон Никита Деевич бэйэтин эмиэ бу кинигэҕэ санааларын эппитэ Уонна Анатолий Игнатьевич бэҕэһээ телефоннуу сылдьыбыта, бүгүн Ил Түмэҥҥэ киирэбин, онон биир дойдулаахтарбар улахан эҕэрдэтэ тиэрдэр. Уонна эмиэ үрдүк ситиһиилэри уонна кинигэҕэ историческай биир дөкүмүөнү киллэрбэтэххин диэн эмиэ үчүгэй баайдык конструктивно эппитэ. Ол бастакы 92 сыллаахха 14 октябрьга удачный ГУ кытта договордаспыт дөкүмүөммүт ол буллаҕына мин көрдүү сатаабытым архивынан иҥин честно говоря ону наһаа булуохпун баҕарбытым даҕаны ото кыайан көстөн биэрбэтэҕэ ону кини подсказтаабыта 92 сыллаах Үөһээ Бүлүү хаһыаттарыгар бааллар ол аҕынаҕа коммунизм сардаҥата буолуу ону эн Пушкинкаҕа киирэҥҥин көрдөр уонна булгуччу Үөһээ Бүлүү хаһыатыгар ол историческай докумуону таһаартарар диэбитэ. Онон ону этээр диэн бэйэтэ көрдөспүтэ. Уонна буллаҕына бэйэм бу кинигэҕэ сыыһа-халты тахсыбыт да баар буолуон сөп, мин ону олох мэлдьиспэппин. Билигин бэйэм чиэһини бэйэм дьоҥҥут буоллаҕым. Дьонон ити Иван Егорович Чичаховы олох этип хаалбыппын диэмин испэр ити олох хайдар буруйдаах курдук сананабын элбэҕи билэр элбэҕи этиэх буоллаҕа дии онон инники өттүгэр конечно кинигэлэр тахса туруохтара онно барытын учуоттаан бу все-таки первая проба Диһаны отон оннук первый проба диэн буолуо да маннык кинигэни холоро бастакы опыт диэхэ Уонна мин манна бу кинигэҕэ ханнык да историческай ол АЛРОСА охсуһуутугар, историятыгар туохха даҕаны охтубакка биир сыалы туруоруммутум диэхэ сөп. Именно биһиги Үөһээ Бүлүү ыччата, Үөһээ Бүлүү дьоно аан бастакы вахтаҕа туһуон икки сыллаахха төрдүөн икки киһи баран, онно удачный ГОКка бэйэлэрин чахчы күүстээхтэрин көрдөрөн, билиилээхтэрин көрдөрөн, бу АЛРОСА курдук генераллар чахчы ол хаҕана били отток кадров эрдэҕинэ бу улуус дьонноро кырдьык биһи дьоммутун солбуйуохтарын сөбөбүт безболезненно диэн бу үлэлиэхтэрин сөбөбүт диэн дакаастаабыт дьон ыччат буолаллар. Инньэ гынан бу геройдар бары кинигэҕэ бааллар, манна олороллор. Онон кинилэр историческай заслугалара диэн бэйэтэ ааттаан бастакы президеммыт Михаил Ефимович инник сыаналаан ыстатыйатын ааттаабытыгар даҕаны сүрдээҕин көстөр. Историческая заслуга верхнеулюйских вахтовиков диэн. Ол гынан мин аҥардас вахтаҕар тохтуохпун баҕарбаппын бүлэ кырдьык кэскиллээх буолла билигин постоянкаҕа ыччат бөҕөтө ыччат бөҕөтө үлэлиир билигин көннөрү урукку курдук технологическай эрэ транспорга буолбакка билигин шахта курдук эти тыһыынчанан метрэлээх. Сир аннытыгар Үөһээ Бүлүү уолаттара наһаа ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Сургулуктан төрүттээх Хабытов Александр Степанович Лев Солдатов аатынан лауреат аатынан премия лауреата буолла. Билигин интернациональный рудник, 35 саастаах уол интернациональный рудник безопасноһын начальнигын солбуйааччыга тиийэ үүннэ. Уонна элбэх ыччат билигин туохха сылдьаллар, айхалга үлэлииллэр наһаа успешно. Харлампьев Виктор диэн уол Намтан төрүттээх этэ дуу, 19 сыллааҕы уол билигин улахан международный компанияҕа кинини ылбыттар уже оннук способный оҕолор диэн. Уонна мин манна Үөһээ Бүлүүгэ өйдөөбөппүн хас сыллааҕытын Виктор Яковлевич Гейнс диэн Удачнинскай автобаза начальнига кэлэ сылдьыбыта. Биһиги били үөрэппит үөрэнээччилэр учениктарбытын оценкалыы экзаменны ол кэлэ сылдьаарын эппитин өйдүүбүн мунньахха. Сахалары мин кытта бу саҥа үлэлээбитим бэйэтэ немец сүрдүлээх быһыылаах. Сахалары кытта мин саҥардыы алтыһабын маннык үлэҕэ. Ол гынан баран саха оҕолорун олох биири өйдүүбүн. Биир киһи биир слесарь бригадатын солбуйуон сөп. Оннук толкуйдаахтар. Уонна ол гынан баран маннык ыйыттахпына хайдах даҕаны баарбаттар, хайдах кинилэр ити толкуйдаан өрөмүөннээн техниканы баһылыылларын. Оннук үрдүктүк сыаналаабыта диэн хайдар оннук өйдүүбүн. Инньэ гынан кырдьык бэйэлэринэн кэлэннэр манна үөрэттэрэннэр мин саныахпар тугу кистиэхпитий туох да туһата суохпут үбүптэ буоллар тоҕо манна хаччы бары бары кэлэн үөрэтиэхтэрэй тоҕо төттөрү-таары саамайдыахтарай онон бастакы оҕолор бастакы ыччат уонна ити Нюрбинскай угуопка үлэлээбит биһиги геройдарбыт бары бэйэлэрин наһаа үтүө суобастаахтык добросовестно добросовестно үлэлээннэр дакаастааннар билигин чахчы бу республикаҕа мин саныахпар бесспорный опыт уже бу опыты билигин холобура этэллэр дип промышленностька дьоннору сыһыарахха промышленностька ыччаты сыһыарахха диэн онно кстати метим биһиги 30 сыл опыттаахпыт онон ол туһунан биллиэхтээх диэн эмиэтиними иккис сыл курдук этэ уонна мин манна билигин олох искренне үөрэн тураараммын биир улахан персона баар бу биһиги улууспутугар элбэх үтүөнү оҥорбут ыччаттар ити как раз особенно айхалга сыстан үлэлээбиттэригэр 18 сыл устата отдел кадров бюро начальнига Любовь Ивановна Платонова бу Мирнэттэн кэлэн олорор специально ол туһа диэн специально ол туһа диэн бэйэбит землячкабыт вот ити улица Сидор Барахова олорбута уонна эпикалы правдами неправдами хайдах кыалларынан то возможность барынан то через дверь то через окно бэйэтин земляктан бараларын поддержкалаан күдьүгэмиэ билигин Айхалга ыччат бөҕөтө постоянно олохсуйан үлэлии сылдьар. Мин саныахпар итими Любовь Ивановна личная заслугата олох. Онон биһи ону эмиэ дьоннор билиэхтээхтэр. Кини эмиэ одна из невидимых граней. Вот, ага. Билиэхтээхтэр диэн. Уонна мин бу Үөһээ Бүлүү улууһум, төрөөбүт улууһум баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа, улуус мунньаҕа Анатолий Анатольевич Михалевка ис сүрэхпитин махтанабын. Маннык эмиэ олох невидимай моральная поддержка бөҕө оҥороннор, вовремя үп көрүллэн уонна фонд будущих поколений кытта. Уонна манна Александров Саша Михайлов дьэ бэйэтин саастыылаахтарынтан ааттарыттан кыһаллан да биэрбитэ олох сүүрэн-көтөн барытын ыытан Алексеев Андрей Андрей диибин вот бу Петька Петя Николаев Петр Петрович Коля Корякин бары бары бу скромно олороллор но действительно эти все невидимые грани. Вот, онон мин ис сүрэхпиттэн олох эһиэхэ барыгытын махтанабын. Онда бу кинигэни үөрэ көтөөттөн бары көрүөхпүт. Онно, конечно, Никита Деевич эппитин курдук любой издательствоҕа плюс-минус туохтар бааллар, ошибкалар тахсаллар диэн. Онотон ону барытын өйдүөххүт диэн саныыбын. Юрий Васильевич Кнатов. Баар мин олох эмиэ бу кинигэ киниэхэ хомолтолоох оҕустук киирэ буолларыттан память буолуо кини племяннига эдэркээн баай Жендринская Вася производство эмиэ баран туран онон олох с грустью с грустью конечно Ваня олорор Семенов Ваня бастакы Амакинская экспедиция поисковига вот онон барыгытыгар ис сүрэхпиттэн доруобуйаны билиҥҥи бириэмэҕэ мирного синего неба ага уонна туох эмит вопрос баар буоллаҕына эппиэттиэҕим аха спасибо Махтал сүрдээх үчүгэй выступление буолла. Те билигин бу ханнык баарар кинигэ историческай сыаннастаах. Уонна бу кинигэни суруйуу эппиэтинэһэ диэн ити этиллибитин курдук дааталары чуоккайдаан, барытын ырытан көрөн оҥоруохха наада. Ону биһиэхэ кэлэн бу бүгүн ыалдьытта олорор убайбыт Архипов Никита Диевич историческай наука доктора, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх диетала уонна тиэтиллибитин курдук археолог баалыста Никита Диевич баалыс. Оча отойон эппитин кэннэ Эргиллибэт эдэр сааспар хайҕалы көрбөтөх киһитим мин. Бу киһи политичнай киһи, антисоветчик диэн үлэбиттэн үүрдэрэннэр чурапчылар оҕонньотторо. Онон ити кырдьар сааспар барыта хайҕал буолла. Барыта батсаап эҥин ча онон Өтө үчүгэй бу ол буоранныа киирбитим кэннэ хайгыахтарын кэриэтэ буор үрдүгэр сырыттахпына ээ диэбиттэрэ үчүгэй дьыала. Ол гынан баран дьэ биирэ этээри гынабын мин. Бу балтым Агния хаан-уруум ити Чаачар диэн уонна кини туга сорохтор бэйэтин аҕата Үөгүлүүр оҥорбут дииллэр, сорохтор Чаачар оҥорбут дииллэр, ол Дмитрий Спидеевич диэн эби миэхэ иһин биир ол. Хаан урууларым иккиэҥ хайата да оҥордун. Киһи ону мин өҥөйүппатаҕым, онон ол хайата тугунан хаахсытыгар бэлиэтэммит да онон ол үөгүлүүр уола Чаачар убай оҥорбут диэн туохтуубун. Онно бэйэм ити онно Агния туох киитэрэйдик туохтаабыт. Барыта Алросаны хайҕаатаҕына хаба түһүөтүлэр. Ити илин эҥэрдэр били алмаас аҕыс улуус эрилар алмаас дивиденин ону адьахайын туохтууллар күнүлүүллэр илин эҥэрдэр ол туой Сирээп аҕаны бүлүүлэр аҥардастай бардаан тойорго олорбуттара республиканы барытын тутан аны гына өлбүтүн кэннэ аҕыс улуус түөрт улуус бэйэтэ хаччыны үллэстэн апчарыйа олорор иэргэ баппат дьыала диэн этэллэр Ол дьэ ол ону ол иһин ити миэхэ туохтаабыт баппат үйэлээх ааҕар Алросаны үгүн олордубатах. Мунньах бөҕөнү тэрийбит, критика бөҕөнү түһэрбит. Алроса генералларын хатаан утуппат буолбут Баппат Архипов ыстатыйа суруйтаран Бүлүү общественный экологическай комитет тугун охсуһуутун суруйтарбыта эптиһаныбын. Ол онно Мин ол охсуһуутун туһунан чэ бэйэм икки тыһыынча сылтан 14 сылга халайбытым ол Бүлүү комитеты ол хаҕана Бүлүү комитет тыыннаах этэ. Онтон туран биэрбитим былааһы бүлүүлэр ылбыттара. Бүлүүлэр бааргыт да биир эмэ. Биир Бүлүү району сэбиэдиссэйэ ким баарый? Бүлүү киһитэ? Эн дуо? Эн үөһэ Бүлүүгэ буолан бүппүт киһи. Үнүр улахан мунньахха эппитэ, эн Бүлүүлэри мунньахха кириитикэлиэ уохтааххын диэбитэ ол Арина Сэбиэдиссэйэ. Ону Феодосия Васильевна баар этэ, онно мин эппитим. Мин Бүлүүлэри деловой критикаҕа тардыаҕым, ол гынан баран Арина Сэбиэдиссэйэ суох кэмигэр критикэлиэҕим, эн кулгааххар сатаан киирбэт буолла диибин мин. Аан дойду критиката хайдыбат диэбитим оҕуттук. Ол онно Бүлүүгэ биэрбиппит кэннэ ол экологическай охсуһуу мулла хаалла букатын. Ким да ким даҕаны истибэт буолла. Биир эмэ экологическай мунньах буоларын хаатыр ити пандемия мэһэйдээтэ. Дьонно ити Ньурбалар иҥин холобур Ньурбаҕа аатырбыт Бүлүү общественнай экологическай комитет бэрэссэдээтэлэ үөскэ сылдьыбыта. Мартына Петр Николаевич диэн. Ол киһи АЛРОСА тугун быстара сылдьыбыта биирдэ хаһар тугун. Быраабын туох этэй? Били кылгас кэмҥэ лиссиэндьийэтин быстаран аан дойдуга итигиник трансконтинентальнай корпорация лиссиэндьийэтин быстаран үлэтин тохтоппут абориген олохтоох киһи уоҕабыт оннугар бэрдэ. Онуган ылан ити памятник туруордулар, ол эр бэрдэ кэлэн барбыта. Онтон дьэти мин итини түмүктээн 17 сыллаахха Четверть века борьбы за природы Седого древнего Вилюя диэн кинигэ таһаарбытым ол. Сорох дьоннор ону ылбыкка буолуо. Оо, бүгүн сүгэн аҕаламмын, тиэйэн аҕалан иһээт тарҕатымынабын. Ийэбэр буолна сытар. Үс тыһыынчаттан үс тыһыынча билэн таһаар элбэҕи да эбэт. Ону алыр дьиктити Алроса билээбитэ ону. Тоҕо диэтэххэ, Алросаҕа прогрессивнай дьоннор олорбуттара. Ол кинигэ таххарыгар уонна Эбилиин эмэ прогрессивнай киһи олорор ити. Кремль, Кремльтэн хибээстээх. Иванов туохтан да куттаммат киһи, онон Владимир Спаскачиҥҥа эппитим мин. Манна кэллэҕинэ эҥин Уйбаныабы Алроса генеральный директорын хайгыахха наада диэн. Кини били кимтэн да куттаммат. Ким да кинини тыыппат Иванов Путин уҥа хаҥас тириитин уолун. Онон ол онон ити биһиэхэ хас мөлүйүөнтэн тахха хумалаа дивиденд кэллэ дии түһүбү бир сылга. Оннук буолта Георгий Алексеевич ээ. Иһиллибэтэх дьыала бу. Эпидемия, пандемия кэмигэр. Онон дьонно мин ол кинигэбэр бүтэһигэр махтаммытым бу. Бу кириитикэни ааҕан бараҥҥыт диэтим мин ытыктабыллаах Саха сирин дьонноро уонна АЛРОСА үлэһиттэрэ. Бу мин ону умнубаппын бу АЛРОСА үтүөтүн. 92 сыллаахха эмиэ эр бэрдэ илиги үтүөтэ Михаил Ефимович Николаев минеге регистрация, ол саха регистрациялаан ити нолуогу саха сиригэр киллэрэр буолбутун кэннэ АЛРОСА ол ол биһиэхэ ыарахан этэ оннук инник бюджет аҥаара Билигин үс күммүт биирэ. Чэ, чиэппэрэ да буоллун. Ол АЛРОСА налогунан турар. Ити Россияҕа суох дьыала эбит. Онтон ити кэлин литератураҕа ыйбыттара 95 сыллаахха ити Ону мин эппитим АЛРОСА үтүөтэ умнуллуохтаах диэн. Оны ити билигин кэлбит Анисимова диэхтэр ити кинигэни аахпыттара уонна сөпкө хоруйбут диэбиттэр. Онон ити Агния Дмитриевнээн сөпкө эттиҥ ити хахалар эмиэ Ырайа харааһы политическай охсуһууларын түмүгэр ити вахта эргиллэн көрбүттэрэ. Онно 92 сыллаахха мин Чамчаевы кытта сылдьар этим. Ол онно сыһыан кытаанах этэ. Маҥнайгытынан Чамчаев билэр били кимилэр бит Алексеевы билэрбиттэрэ буолбат Магадаҥҥа. Ол киһи генеральный директор буолуохтаах тытыннаах сылдьыбыта буоллар. Уонна ити ол улуу киһи боксер киһи ол Меня это сбросили диэбит үһү ол ускурайга өлөөрү сытан ол киһи. Онтон биир киһини бэстилиэтинэн сүүһүн ойбонунан ытыллан баран олорорун эмиэ булбуттара туох киһитин. Оннук ону ити хоруйбатаҕыҥ сөптөөҕө диэтэх азиатаҕа тэрийэр сатаммат. Ол иһин Чамчаевыҥ байыаннай киһи буоллаҕа. Мунньахха сылдьан ол туохха Зарницаҕа хаарама соҕотоҕун түспэт этэ. Миигин кыттык ким миэстэлээххэ түһэр. Ону АЛРОСАлар ыйыталаһаллар этэ. Тоҕо ити киһи глава эрээри икки миэстэлээххэ түһэрий диэн. Ону мин өҥнөнө таарыйа этэбин. Он человек военный бывший диэн. Он полковник и, по-моему, логично, он со своим телохранителем место останавливается диибин мин. Ону маннык гыналлар бу. Оччоҕой да уҥуохтаах буоллар, Эптээх биргэллээх киһи булуохтаах телохранитель буоллаҕына диэн увозительно көрөллөр АЛРОСА. Уонна миигин аҥараллар этэ. Учуонай киһи тоҕо ити оччугуй баҕайы киһини батыһайдаҕын иигин диэн. Өссө мииннэ мииннэр өссө оччугуй киһи бу. Онно дьэ кыра баҕа түүллээн баран ол киһи манна биһигини хоботтаабыта. Ол кэнниттэн дьэ Бүлүү общественнай экологическай комитет биһиги болоро иһирбитигэр туоһу баайан баран уот анньамма ыыталаабытын кэннэ ити Бурсап Мин уонна чэ бары Мартына бурҕаллан турбуппут ээ дьөһүөкэп ордук. Ол бурҕаллан туран охсуһуу ыытаммыт. Онон чэ ити кылгастык туохтуом ити оҕолор аҥаларын истээри кэлтим. Онно мин не диэбит иһин биир критика диибин балтыбын. Эн бүгүн ити спонсордарга Михалевы кыра хаччыны биэрбит киһини хайгаатыҥ дии. Оттон улахан тугу бу спонсорбытын умнан кэбистиҥ ити ыксааҥҥын буолуо. Ким Айсен Сергеевич ааттыахха баар этэ. Кини туга дьаһайан таҕыста ити кинигэ. Оннук буолат да. Кини туга фонд будущих поколений Егоровы хайгыахха. Мин эмиэ Егоровтан умнулаары сылдьабын итиҥиластар диэн хаччыны. Этугу кинигэбин таһаарарбар, онон биэрэр эбит диэн мин эгди буоллум эйигин. Мин кинигэм эйинээр чараас буолара буолуо, ыҥыластар диэн. Аны чэ, бүтэһикпэр этэбин ити. Бу эмиэ кинигэ таҕыста. Ону аҕалаары гынан бараммын биир эмэ уруум эмээхсин быдьаалый диэммин уникальный кинигэ диэн дьиэбэр хаста даҕаны бартыбалар төттөрү уурдум. Кээстим. Тоҥус хааннаах киһи ыгдас гынан биэрэн кээһиэм кимиэхэ эрэ дии. Үчүгэй көрүҥнээх эдэр дьахтарга дуу, эбэтэр эмээхсиҥҥэ дуу диэн. Ол кинигэ аата «Ученый математиктар төрүччүлэрэ» диэн. Дьоно буоллаҕына ити миигин эмиэ туппуттар онно. Дьэ бары тутан эрэллэр миигин. Физико-математическое движение диэн дьэ ыстатыйата суруйдун. Онно миигин ыалай халыҥ баҕайы оннук. Бу эн мөкө хаартысканы киллэрбиккин диэбитим, дьэ эйиэхэ көрдөрүөм. Кыраһыбай да киһи олор бокуонньук кыраһыбай да киһибит дииллэр онно били ретустаан оҥорбуттар дуу туох дуу эбэтэр үчүгэй хаартысканы тугунан батсаабынан бырахтарбахха электроннай электронканы бырахтарбыттар быһыылаах онон бэйэм бэйэм одуулаатым бу мин олоробун да маннык үчүгэй муордалаах киһи антан нэһиилэ биллим бэйэбин оҕо дуу үчүгэй хаартысканы ол били туох дьоннор профессордар бу онон туох Онон дьэти ол кинигэҕэ мин Испирдиэнэп Дмитрий Испирдиэнэби ырыппыппын ээ бүгүн ылан көрдүм. Итини бөлүүн аахпытым, бүтэрдим итини. Халыҥ кинигэбит дьэ нэһиилэ бүтэрдим бөлүүн. Онтон бүгүн ыламмын ол Испирдиэнэп Дмитрий Испирдиэнэп ол Дмитрий Испирдиэнэбис Испирдиэнэби ити оһуобунна учуутал диэн спектаклы көрбүккүт дуо? Дьаабык спектакль этэ. Көрбүтүм мин. Итигирдик бу манна Михаил Андреевич Алексеевы итигирдик хонордообуттара буоллар итини кыайыыны итиһэ этэ дуо? Оҕотох киһи. Ону ити мин онно ааспыкка эмиэ физико-математическое образование диэн дакылаат оҥоттордулар онно дьэ куруук аны өрөбүлгэ эмиэ уста кэлэллэр үһү. Онон бэлэмнэн диэтилэр. Эмиэ өрөбүлгэ ынньаммат буоллум музейга. Уста кэлэллэр били Лазарь Федотович Николаев диэн уһулуччулаах краевед таайым туһунан материалы бэлэмнээх. Ону мин сөбүлэһэн иһэбин. Онтон чэ дьонно ол мин ити 92 сыллаахха мин 91-гэ кэлтим манна 92-гэ ол баахтаҥын ыытаргытыгар туохтуур этим. Агнияла баахта маҥнайгы баахта барарыгар иҥин. Уонна испиэсирээстэн бартары буолбат да маҥнай. Удачныйга. Онтон дьэ бүтүөм сотору ити. Алявиевы Алявиев пийдээн баппа диэки олоҕо хайдах курдук хахалары мин үчүгэйдик тутааларабын диэн Накыҥҥа эттэ бэртэлиэтинэн. Илдьэн аһатта. Онтон дьэ ол хонор сирин булуохтара диэтэ уонна эн миигиттэн араҕыма диэтэ. Онон арахпакка ыриттым күн аҥаара. Онно биир насоска насоснай туох станция дьэ биир унтаар уола Эмиэ вахтовик буолуо. Кэннигэр мастырыскайдаах эбит. Манчыык оҥороллор онно мастырыскай. Ол онну мөхтөө дьэ. Когда вы прекратите это художество диэн. Ону ол киһи этэр ээ. И табааһы оҕонньоро урут манна быкпат буолар этэ. Эйиэхэ үлэһит киһи аатыраары быган киһини алдьатта диэн. Ону мин эттим ээ бу насос туруо дии. Ити оҥордунууй. Художествен талааннаах эбит диэтим мин. Сыыһа боптуҥ диэтим мин. А вы не вмешивайтесь. Онтон дьэ мин Алябьебит дьэ бардылар. Хахаларга хахалары мустум онуга. Эһигини төһө үчүгэйдик туталларый атаҕастыыр буоллах буоллахтарына атаҕастыыллар да миэхэ этиҥ дьэ мин сэттэлэрин ылыаҕым диэн мунньа мунньа оҥордум хахаларга. Ону Алябьевка дакылааттаабыттар. Кыһын хахалары мунньа мунньа оҥордо диэн самостийнай. Ону миигин мөхпүтэ. Ону мин общественникпын, онон хахалары хайдах сыһыаннаһаллар диэн билээри үчүгэйдик сыһыаннаһаллар диэтилэр, усулуобуйа ааттаах эбит, аһылыктара үчүгэй диэттэр диэтим мин. Онон чэти онно дьаал Испирдиэнэби мин туохтаатым, онно суруйдум. Ону ксерокопиялаан иҥин агния агния тиксэриэххэ баар эбит онно. 1960 сылтан 1914 сылга дылы физико-математическай хамсааһын маҥнайгы хаҕылыныытыгар Дмитрий Спиридонович ону өйөөбүт эбит. Морально, материально барытын ыарахан кэмҥэ. Уонна ити Михаил ким Андреевич ол хаҕына үтүөлээх учуутал буолбут. Онтон Ленин орденын кавалера өссө мин туох Россия үтүөлээх эмиэ буолта дии ол кэмигэр дуо кэлин буолта дии. Мин ахпар ол хаҕына Россия үтүөлээх буолта иһин онну буолта. Ол 14 сыл устатыгар. Рядовой учуутал Саха сирин Россия үтүөлээҕэ буолара уонна Ленин орден кавалера буолбута. Саха сирин педагогическай историятыгар суох. Онон дьахайын өйөөбүт эбит, бэйэтилии баттаан оҕордуктуохтаах. Ону мин ити урут итини ким Долгунов миигин критикалиир этэ, эн биир Алексеев, биир Алексеев барыта атын дьон суохтарын курдук. Дьэ бүтүөм билигин. Ол этэ эн куруук миэхэ кэнники, кэнники биэрэр буол диэн тылы. Дьоннор үрэҕэйдээбиттэрин кэннэ. Оҕордук. Ону эн буола маҥнай биэрэҥҥин кыайан туохтаабакка. Чэ онон кытаатыҥ. Вахта Виктор дьэ Орохторун билэр эбиппин. Тыл этиҥ, һээ диэбиттэрэ үчүгэй. Өссө мин эйигин ыытар буоллар бүгүн грандиоза банкет тэрийиэм этэ ыарыыны аахсыбакка. Уолаттары ыҥыраммын. Ону бэйэҕит билиҥ. Мин миннэн ыҥырбыккыт тэҥ кыайан барар кыаҕым суох мин. Кырдьаҕаспынан уонна арыгыны испэтэҕим букатыыр аатта. Ол иһин. Баһыы Никита Дьиэбишке махтал буоллун. Билигин оттон Дмитриевна замечаниебын эппитим уонна бээһэ тоһоҕолоон бэлиэтээбитим. Хайа баҕарар монографияҕа туох буолар. Уонча сыыһа баар буолар, ону кэннигэр туохтууллар. Замечание опечатка диэн, ону санааҕын түһэримэ. Ылыммытыҥ буолат дуо? Кыра дьыала ити. Огома өссө салгыы этиим кыратык. Лев Алексеевич Сафонов диэн баар этэ. Айдахайдаах үчүгэй киһи. Коммунист буолуо доруккута ким? Георгий Алексеевич Сафонов. Ол аҥаара билиэ аҥаара ньууча. Ол киһи киктилэр хакалар. Ити Анатолий Попов диэн бар, билигин тыыннаах. Айдахайдаах цивилизованный киһи киирэҥҥин Деревня Якутия кинигэбин хаччылаан таһаар диэн хас киирэн эттиир. Оны Сафонов үлэйи олорор. Уонна мин ону кэпсээммин үктүү сатаатым первобытная история туһунан ол төрдөн тыһыынча сылтан бэттэх художественный культура киһи аймах үөскээбитэҥин диэн ну-ну диир киһим. Я раньше об этом тоже догадывался диир. Онтон лахсыйан истэхпинэ киһим этте. Никита Ильич, у меня нет времени совсем. Что вам нужно диэтэ. Ону мин дьэ ыксаатым ээ, таххаыстым ээ. Онтон Заявлениемын көрдөрдүм. Ну все-таки начинать надо было диэн. Киһим визалаан хайда. Оплатить диэн, издание книги диэн. Сколько экземпляров диир. Ну, 15 тысяч хорошо было бы диэтим мин. Ну ладно, а может 20 сделаем или 30 тысяч. Книга-то, говоришь, небольшая. Ну ничего, 3 тонны бумаги где-то Сафонов. Мин хайдах эрэ тахсаммын кулгааҕым туохтаан көрдүм түүрдүүлэ дуу диэн. Оҕодук таһаарбыта. Деревня Якутия диэн икки чаастаах кинигэ. Билиҥҥэ диэри дьоннор аҕа сылдьаллар. 15 тыһыынча элбэҕэ эбит. Ону ити Москвалар эһиги наһаа да тараталлар эбит, сахалары диэбитэ биир академик көрөн баран. Миигин Академия наук биир тыһыынчаттан ордугу таһаарбат. Эһиги сахалары алмазиктар 15 тыһыынча таһаараллар эбит диэбитэ. Онтон Зельбер Семен Ильич диэн баар этэ, 2 метрэлээх дьэбириэй киэнэ хаамай улуута. Ол киһини хуакким ыстуруп хуаккаммыта тоҕон биир сыл кэнниттэн. Ол киһи биирдэ консервы умналыы консервы бөҕө биэрдэ биһэ отчуттарга диэн. Онтон эмиэ ыытта Чомчоойоп биһигин 92 сыллаахха. Били Дьөгүөр Иванович Филиппов баар этэ. Ол киһини ыытта миэхэ группа поддержки диэн. Уонна биэһэн тыһыынча долларынан көмөлөс диэтэ. Онно мин чуоккай биэрбэтэ буолуо диэн билбитим. Уонна Дьөгүөрү Дьөгүөрэн киир диэтим мин. Урут мин киирбитим, көмө ылбытым. Аны эн киир диэтим мин. Онтон киһим киирбит. Йокордоо диир. Уонна эттэр, прошу передать вашему аппетитному главе администрации, что Пуну Якут алмаз не дойная корова, которую мур доит каждый день. До свидания диэбит. Илиитэ уонна Өпкөппүт. Биир иһигэр ол консервы бөҕөнү биэрэр. Элбэх бахаччыга, отчуттарга, онтон биэһэн тыһыынчаны хаама өпкөппүт. Мы не дойная корова диэн. Ол иһин мин киирбэтэҕим өп. Ол иһин киирбэтэххин киһинэн ньам биэрдиҥ. Хаакка диэн ол Дьөгүөр Уйбаана саҥарбыта миигин. Тоҕо киириэмий? Ол кини онтон дьэ уопсайынан ото мин ити Гольдманы киллэрбитиҥ эмиэ сөп. Гольдманың прорыв оҥордоҕо диити сахалар пропрынас үс тыһыынчаттан тахха горняк үөскээтэҕэ диити кини институтун бүтэрэн билигин аны туран ити билигин 32 тэрилтэни кытта былырыын 21 сыллаах 32 тэрилтэни кытта социальное обязательство туһунан Ил Дархан илии баттаппыт промышленный тэрилтэлэр кыайыы буолбат дуо бу оҕордукча уонна итиннэ мин куруук ити Оҕолор тыл этэргитигэр кими Евсеевиҥ нубап буолан алмаазана баара. Дьэ, дьэ ол киһини националистическай лидер диэн ааттыыллар буржуазнай пресса эбитэ буоллар. Чахчы хаханы кыаҕырдыбыт ол корпорация ол ол кэнниттэн кини кытта ким тиийбитэ ити бааһынай киһи били. Ол имэ өйөөтө. Онон алмааза Навара хаамай хахалар окуоппа хастыбыт тирдэрэ баһыы болар истибит. Махтал буолуон Никита Девичка. Дьэ, доҕоттор, бүгүн наһаа элбэх буолан кэлэн олорбут наһаа үчүгэй эбит. Эһигини Хана Татария биһиги сотору кэминэн үс түһүмэхтээн былыргы архыыптары көрүөхпүт. Былыргы дьэ баран эһиги сиргитиэр уоккутур үлээбит сирдэргитиэр тон ким ким эмэ холобура сюрприз да буолуон сөп сорохторго. Ол иннигэр бу Лыткин Анатолий Алексеевич кэлэн олорор. Российская Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын дьарыктаах буолуутун сулууспатын бэтэрээнэ Туйгуна, баһаалыста. Бастатан туран, бу һааскы бырааһынньыгынан кэрэҥ аардабытын ааспыт аастардаҕаны эҕэрдэлиибин. Оттон туох бу Агния Дмитриевна кирдьик дьоһуннаах кинигэ таһаарда дии саныыбын. Үөһээ Бүлүү вахтататтан кирдьик үбүлүөйдээх ыла буолар быйыл. Онон 92 сыллаахха ити бастакы вахта Виктор Үөһээ Бүлүүттэн тэриллэн барбыттан историятын иһин билэҕит даҕаны уонна иһиттигит даҕаны. Ол истэригэр мин бэйэм эмиэ баар этим. Туох сумуу холбоско үлэлии сылдьаммын туохтаабытым. Мэлэ эмиэ онно промышленнай үлэлиэхпин баҕарар буоламмын эмиэ бастыбытым. Анньыгынан онон баран үрдээх проверката медицинскэй онно түөһэн ото доруобуйаҥ хылаабай оҕус диэбиттэрэ инньэ ол туохтаабытым. Ыыллыбытым. Инньэ гынан манна кэлэммит ити Тумусов Былатыан Терентьевич Уһаан улуус баһылыга этэ ыҥыран ылан туохха Путуга диэсэккэ тиийэҕиҥҥин үлэлээ диэтэ. Мин онно били сумук холбостон хайда атын үлэҕэ көйөхүм баара этим. Алиа то ини диэбитигэр ылынаммын онно тиийбитим үчүгэй баҕайы ким халайааччы олоро этэ Соргуев Көстөкүүн Дьөгүөрүс диэн улахан дьоһуннаах киһи баарта Хоргуев Көстөкүүн Дьөгүөрүс дириэктэринэн олоро этэ Ону кытта үчүгэй баҕайытык кэпсэппиппит уоннаттан преподавателинэн оттон кэлин сыл аҥаар буоламмаан зам по учебной части ылбыта. Инньэ атын бу вахта бэһэм да кыттыспатаҕым да иһин эмиэ күүскэ үлэлэһэн барыппыт, онно сөптөөх идэлэри элбээтиннэрэн туох платнай да курстары арыйан, профориентационнай үлэни күүһүрдэн уонна тэппиккэ вахталар кэлээр бараакыннахта бу туйаарда хараналаах элээрэн кэлэллэр тиким били Мачахов Анатолий этэ да олор иэн кэлээччилэр дьэ автобус наада буолла туар наада буолла дииллэр аны техника биһэ оһаан элбэх бу бу Оны кынаммыт порка киирии тахка өттүгэр аны ол вахтовиктарбыт бастакы вахтовиктар конечно били бары хаастаах тэрилтэҕэ үлэлээн баран босхоломмут үлэтэ вахалаабыт дьонно буолан били туох буоланна адьахха баҕалаах буоланна уонна бэрээдэктээх баайдылар. Ары бу кэлиҥҥи вахтовиктар курдук буотах биле орто сүйүөх орто кэмнээх буотах. Онон үчүгэй бааты онно түгэни бириэмэтигэр хомулла үчүгэй бааты итэ бараллар кэлэллэр этэ. Оннук это кыһалҕа буолан көмөлөсүһэммин мити спутугу уонча сыл үлэлээбитим. Онтон 2005 сыллаахы конкурска хапсаммын айны бүтүнэ барбытыгар дириэктэргэ конкурска хапсаммын аны дириэктэр буолан алтым. Онтон ылаттан үлэтэ үлэбит хааланнаҕа дии. Онно ити уже били уонча сыл буолан это ырааттаҕа дии вахта этэллэр. Инники тэтимин ылан олох үчүгэй баат үлэлии сылдьаллар этэ уолаттар даҕаны. Бары АЛРОСа да халайааччылар үчүгэй бааты көрсөллөр этэ. Уонна главное туох баар этэ. Онно уполномоченнай диэн баар этэ. Хаамай көтөһүү күүс буолар. Онно биэ инники үлэлии сылдьар этэ. Инньэ гынан бу мин инспектор биһи центр занятость бэйэбит үлэбит элбээтэ хоһооно билин курдук компьютер иҥин оннук туох хайдал кэмэтэ барыта илииннэ үлэлээһин эккирэтиһии манаһыы барыта онну ону үс инспектордаатым ол үс түөрт буоламмыт дьэ ол уонна таһан өссө баахта уолаттарын эккирэтиһии хомуйсуу буолан үлэ баа буолар ону Анныкынан оттон үлэлээммит оттон туохтаахпыт үчүгэй бат үлэлиир тахпынан ити аан дойдутааҕы кризис буолан алта икки хаска хетта аҕыска тоҕуска дии. Инньэ гынан туох баар промышленнай хакайрыга баар ити промышленнай тэрилтэлэр бары били Россия үрдүнэн бу дигинэн сокращение баран албыттара онно бу уолатта үчүгэй бат үлэлиир дьоннор хата ити накын арыллыбыт ити кэҥмэ вот. Били мощнаһын ылан ылар эрэ кэмэ буолан анна хата үчүгэйдик үлэлииһи дьэ уоттарбытын онно ыыталаабыттара. Инньэ гынан Һин үгүс уолаттар билиҥнээн хаалбыттара, оттон сорохтор, конечно, тохтоон хаалбыттара. Онтон онно ити кэмҥэ кидьик ыарахан кэмнэр буолбуттара. Ону Үөһээ Бүлүү ыччата иһин биир үлэтэ суох буолбатаҕа. Тоҕо диэтэххинэ биэнэ биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ били гаастааһын бириэмэтэ кэлбитэ. Улууһу гаастааһын. Онно ЖКХ-ны кытта күүскэ үлэлэһэммит. Киһи бөҕөнү онно бэлэмнээн биһи гаастааһыҥҥа олох чисто без проблем киирэн хаалбыппыт. Үөһээ Бүлүү улууһун ыччата барыта кочегар оператор ол бу слесарь үлэттери баатыгар күүскэ үчүгэйдик үлэлээбиппит дии саныыбын. Онтон тетя итинник үлэбит мөлтөөн киирэн барбыта. Онтон ити кэлин бile алмааска кадры диэн эмиэ программа ылыллыбыта республика постановление таххыбыта. Ону онно ити Южная Якутияҕа чох, газ, нефть киэнигэр уонна ти уонна ти эһиги ким эттиит вот алмаазана баара элбэх киһини ылан дьэ кини ылан бөттүттэ аны биһи өттүлэр биһи ыччаттарбыт бары туохха бараагыл бу бөттүөр бар хатыыллар били алмаазана баары иҥинчэ алроса бар хатыыллар үлэлии баҕаларына онтон буоллаана ити ньүрүнгириигэ эҥин өттүгэр көмүс өттүгэр наһаа баҕа тиийбэттэр этэ Аны биһи кубаталаахпыт, үлээн хайыахпыт хорохтору оннук ыталыып буолла. Иннин онтон үлэлээн хамсаан иһин биир промышленскай күн бүгүн дьэ баатык бара тураллар. Мин ити билиин төһө да үлэлээтаам истэ билэ сылдьабын. Анны билиин эдэр баауатта ити кэлэллэр бараллар, баххан сылдьан ваахтаах сылдьан диэн үлэлии дьыл иһин билсэбит хайыыбыт даҕаны. Оннук онон та ити өттүгэр туох итигирдик үлэлэр бардылар. Үчүгэй диэн кэлиҥҥи сылларга Ити кадры промышленный диэҥҥэ программа таххыбытыгар били улахан тэрилтэлэр халайааччылар кадр отделлар кэлэннэр еще бээлэр манна набор оҥорооччулар бат били мунньан нэһилиэктэнэн үрүс уҥуор иҥин диэн паппайдын буолан эмиэ бииртин ити били безработный бэйэтэ көрдүүрүө били үбэ хачыта суох буолла онно ити үчүгэй баай тинниктэр иҥин тэриллэннэ ону ону ханыгыбын билиэн туохтаам мин хаамы махтанарым диэттэн бу үлэлиир кэммэр миигин үлэлэс мин үлэһиттэрим буола холобур үлэһиттэрим ити бу Николай Константинович Наталья Николаевна бу Туя Захаровна уонна ити билигин ким Хомустаах баһылыга Христина Петровна Поротова ити үрдээх үлэһит дьоннор эппиккэ Онон онтон туох да түүннэри күнүстэри эппиккэ уолаттар тараас биһи дьоннорбут араас дьонно бурсуйдар буола хороҕор итирикте тиийэн кэлэллэр онну араас барыта баар буолар ээ аны хороҕор мөҥүттэллэр хороҕор хайҕаллар оннук оннук аны барытын өйдөөн үчүгэй баатык үлэлээн үчүгэй баатык үлэлээппиттэн астынабын ону таһынан өссө бу оскуолалар ити үөрэхтээһин өттүгэр арыйынуо ити үлэһиттэрэ буоллун, ити оскуола дириэктэрдэрэ уонна тустаах кылаас салайааччылара тохсус онус кылаастар тимон биристэр били урут көттүө биһи били мирнэйинэн инди барааччыбыт туохтааммыт профориентационнай үлэлэри оҥороммут үчүгэй баатык онно онно эмиэ ити учууталлар даҕаны туохтаан уполномоченный Иннокентий Дмитриевич уонна биһиги специалиспит уонна биһиттэн эппиэттээх Кристина ким буолааччы Порта Кристина Петровна буолааччы Улааччы. Онон оттон мин ти махтана үлэһиттэр бардьахха махтанам итинник кыһаллан үчүгэй баатык үлэлээбиттэрэ. Онон мин ол кинилэр үчүгэй үлэлээннэр оттон мин эмиэ үчүгэй баатык үлэлээн оттон эмиэ баччааҥы үчүгэй баатык ыньаҥҥа олорон буолла диибит. Онон оттон уонна оттон бу вахтовиктерым бу манна хаама кырдьаҕас да вахтовиктер бэйэм кытта Иванна бар олороллор холобура ити Онно кимнээх ити успутугуттан таһаарбытым ким Уйбаан ханна бараалла? Баада ба. Э ол ора геолог холобура. Итигирдик ити. Онно элбэх буолла ди үөһэ бүлүүччата үксэ вахтааһыртаа. Хотя бы биидиитэ килиитэ хин биһи дьыбыттара. Онон главное здоровай буолун. Хин биир үөһэ бүлүү бастакын хаҕалаабыта уонна ыччаттара билиҥҥин даҕаны вахтаа Өссө үчүгэйдик үлэлииһи дьыала билигин киһи үлэлиигэр эрэ баҕарыах курдук тоҕо диэххинэ ханна да тиий билигин урукку курдук балаакканна онон-манан олорууһуох барыта үчүгэй условия оннооҕор шахтердар ити биһи племянниктэрим мин бары онно үлэлииллэр элбэх кырыкыттан ити Степановтар иҥиннэр бу ким Агния Дмитриевна туга Александр шахта шахта ыарахан үлэҕэ сылдьаллар онон ама үчүгэй баҕайы киирэллэр уонна таххаллар олох. Сааһы дьэ курдуктаххан кэлэллэр. Хайдаххына условия ото үчүгэй. Ууна тараана иһин туох баар оборудование баар үчүгэй манна киһи үлэтин эрэ. Доруобай улахан уонна үлэлиэххэ Онон кытаатыҥ, ортабик уотта үчүгэй бата килдьи, билэ аттаан оттон урукку көлүөнэ олорбутун сиэннэрбит өссө да истэ кыырары. Эвелин, тыл этэрин көрдөйөөн, Уонна булана Recording in Гольдеров, progress. Гольдеров Михаил баар этэ. Уонна Дадасов Артамон кэлэн үлэлииһиччибитэ. Вот. Оттон оннук үлэлээн хамсаан бараммыт тоҕуһун аҕыс сыл 2004 сыллаахха кэргэммин Айхаллааҕы хайыны байытар комбинакка уже улахан производство главный инженеринэн ананан көспүппүт. Онно мин былана юридическое образованиелаах ол Анаабырга комбинакка үлэлээбит буоллахпына бу Айхалга кэлэммин отдел кадрга үлэҕэ киирбитим. Оннуттан биһиги билиэм 92 сылга кэлбиппитигэр хайдара үлэҕэ киирэр иһин наһаа күчүмэҕэй этэ. Онон буланы бу отдел кадрга киирэн баран кэргэним салайааччы буоллаҕа дибит улахан. Онон буланы биһик бэйэбитэр ол туохпутугар үтүө оннук дьоллонон эрэ буолбакка киһи туһалаах буолуохтаах норуотугар диэммит хайда эрэ сахаларга көмөлөһөн маннык бэйэбит кэлбит оҕолорго үлэҕэ киирэллэригэр кэргэттэрин үөрэтэргэ уонна дьахтар үлэтэ онно аҕыйах баҕайыта ону кыргыттары үөрэттэрэн үлэҕэ киллэрэргэ улаханнык үлэлэспиппит. Ити Хабытов Александр диэн уол биһиэхэ үс сылы быһа практикатын барбыта, онтон молодой специалист буолан кэлбитэ, онтон үрдээн туохха Мирнэйгэ көспүтэ, онон барыта биһи харахпыт эритэ элбэх баҕайы оҕолор кэлэн ааспыттара уонна үлэлии хаалбыттара диэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ киирбитэ, конечно, ахтыы. Аан бастаан бу Үөһээ Бүлүү туоҕа диэхпин Аксакалы Семенов Лука Лукич Мэйиктэн төрүттээх кини дьэ бу эһиги центр занятости через тиийбит буолан кини бэйэтин хайдара наһаа үчүгүйдүк көрдөрөн түргэн баайта хайдара хаҥалы условияҕа кини киирэн түргэн баайтык Белаз киэнигэр үөрэнэн Белаз таан массыына холобура миигиттэн бу икки аҥаар төгүл үрдүк көлүөһэлээх ону мэйиктэн төрүттээх киһи улахан массыынаны тыраахтары көрбөтөх киһиэхэ киһи куттанан хөп буллаа диэбит да ону кини бу хорсун хоодуот паай буолан кини үөрэнэн бастаан сорокатонникка үөрэммитэ онтон 120 тонн үөрэнэн оннук улахан большегрузная автосамосвалга карьерная автосамосвалга үөрэнэн наһаа ситиһиилээхтик үөрэнэн үлэлээн холобур буолан почетная грамота акционерной компании наҕараадаламмыта. Онтон дьэ киниэхэ булана Мэйиктэн эмиэ тиийэн кэлбиттэрэ Лебедев Николай Валерьевич Уонна бу автобазаҕа буллаҕына Ксенофонтов Клавдий Васильевич үлэлии сылдьар билигин даҕаны Хороттон Иннокентьев Савва Петрович наһаа ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар, үлэлии сылдьаллар. Васильев Дьулустаан Васильевич ол ити эдэрдэр Ефремов Александр Васильевич, Семенов Александр Иванович, Сергеев Кэскил Григорьевич. Бу рудник Айхал диэн туох шахта, Айхал шахтата. Онно балаҕантан балаҕаннаахтан төрүттээх Павлов Андрей Владимирович эмиэ эдэр кэскиллээх баҕайы бу бэҕэһээ бу бүгүн биир ыйыннара түр диплому ылбыт уол кэлбитэ. Ону бары хайда эрэ биһи оҕолорбут бары семьяларын илдьэ оҕолорун кууспутунан кэлэллэр. Онон көрүөххэ наһаа үчүгэй буолааччы ой Любовь Ивановна бу мин кэргэним миин диэн билиһиннэрэллэр оҕолорун тарҕа курдук кып-кыраларын тиийэн кэлэллэр Михалев Александр Анатольевич Боотулуттан төрүттээх билигин зам участка закладочных работ Васильев Тимофей Иванович мин быраатым кирпичигинэн үлэлээбитэ рудникка. Иванов Федор Спиридонович, Иванова Ульяна Спиридоновна, манна Иванов Спиридон диэн аҕалаахтар этэ олор оҕолоро үлэлээбиттэрэ. Карьера юбилейныйга Василий Василий Николаевич билигин хоруттан төрүттээх эмиэ наһаа улахан современный бульдозерга үлэлиһиджер. Фабрика 14 кабыллана Ларионов Николай Юрьевич диэн наһаа талааннаах уол кини механигынан үлэлиир эмиэ туох туох да үөрэҕэ суох этэ ону кинини дьэ били маннык арыаллыы сыдьааран үөрэтэн оннук иҥин араас курска уһуруттаран стропольщиктан саҕалаан оннук саҕарытан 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 кини үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ ити Мирнэйдээх политехническай институту уонна билигин механигынан үлэлии сылдьар наһаа талааннаах баҕайы уол, куоластаах баҕайы, онон итинник активнай позициялаах дьоннор хайдары маннык көстөн бөһүөлэк ол комбинакка эрэ буолбакка бөһүөлэк уровеньгар тахсан өссө мирнэй улууһугар тахсан командировка бөҕө концерт бөҕө кыттан кини итинник хайдара начальниктарын бар киниэхэ үчүгэй баас сыһыаннаахтар ону ити карьерный өттүгэр сыҕарыйарыгар хайдарынаар үчүгэй баайтык маннык ылыналлар этэ. Тимофеев Алексей Андреевич диэн уол үлэлиир эмиэ 14 фабрикаҕа туох геологтарга булланы Вилюйскай геолого-разведочная экспедиция Данилов Любомир Валерьевич машинистом вездехода үлэлиир Иванов Павел Александрович эмиэ бу геологына үлэлиир вообще наһаа ыарахан тем более полевикин булахан бу саха оҕолоро били тыа үлэтигэр сыстаҕас буоланнар хайдара кумаартан даҕаны ыарахантан даҕаны олох толлубаккалар барытыгар үлэлээн иһэллэр Цех окончательной доводки диэн бу саамай туох диэхпиний бу биһиги алмазодобывающая промышленность самай бу продукция бит алмазтар буллаа дибит ону ол туоха переделга Лебедева Мария Валерьевна үлэлиир кини эмиэ Мирнэйдээҕи институту бүтэрбитэ ону эмиэ дьэ кинини сепараторщикка үөрэтэн күүспүтүнэн киллэрэн үөрэттэрэн Московскай государственный университекка гемология гемология баран профессиональный переподготовканы барбыта стажировканы Бельгия барбыта вот ону үчүгэй баты ситиһиилээх баата үөрэнэ сылдьаллартан киһи үөрэр Уонна туох алмаас алмааһы хостооһун ол комбинат эрэ үлэтэ буолбатах, онно элбэх инфраструктура баар. Айхаллааҕы туох электростанцияҕа ситиһиилээх баайтык Иванов Петр Гаврильевич үлэлээбитэ. Маамата Иванова Валентина Семеновна учуутал. Дьэ бу кини уола тиийэн наһаа үчүгдүк 5 сыл начальнигынан үлэлээн саха оҕолтун бөҕөтүн электромонтерунан киллэрэн үлэлээн дьэ били кини хонноҕун анныгар эмиэ дьаһайдьан этэн такайан үөрэтэн бу онно Ларионов Юрий Юрьевич Яковлев Янков Артур Михайлович Иванов Нюргун Валерьевич Ким Антон Антонович үлэлии сылдьаллар. Уонна бу импортнай уонна туох биһиги техникабыт большегрузный карьерный техника сервисное обслуживание туох аһатаммат. Онно эмиэ биһиги бу Үөһээ Бүлүү оҕото Харлампьев ити Василий Сергеевич үчүгэй батык сервисный инженер международной компании Сандвик үлэлиир. Уонна өр сыл Чорусов Чаҕыл Анатольевич үлэлээбитэ. Чорусов Чаҕыл наһаа хоһуун киһи диибин тойон эдэр баҕайы дьон кып-кыра оҕолордоох хаҥа ыал эдэр ыал онно тугу даҕаны бартан хаалларан туран бу тиийэн эмиэ Белаз хоппарыгар үөрэнэн өр сыл үлэлээн бу пенсия тахсыбыта. Касьянова Вера Васильевна, Ханчаева Нина Ивановна, Иванова Светлана Сергеевна, Росудцев Александр Ксенофонтович эмиэ бу центр занятости тугунан нөҥүө баран эмиэ үчүгэй үлэлээбитэ. Григорьева Александра Гурьевна Теханды Кеша киһи бары билэр булу үөһээ бүлүгө ол кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ үлэлээбитэ кини туохха рудник айхалга диспетчерынан горнай диспетчеринэн үлэлээбит. Онон горнай диспетчеринэн үлэлиир наһаа күчүмэҕэй ыарахан баай эппиэтинэстээх баай үлэ бу Александр Гурьевна үлэлээбитэ кэргэнин кытта оҕолоро эмиэ үлэлээбиттэрэ. Оттон уонна биһи уолаттарбыт биир төрөппүт оҕолорбут Платон Павел. Уонна Владислав кинилэр эмиэ бу горный инженер буоланнар туохтан да куттаммаккалар хара үлэттэн рабочий үлэттэн хаалаабыттара кирпильщигынан. Вот билигин даҕаны аҕаларын туйаҕын хатаран бу компания үлэлии сылдьаллар. Оттон уонна бу саамай сүрэҕим ыарыыта уонна сүрэҕим кыланыыта, конечно, Жендринскай Вася. Вася былаана Васяны мин бу төрүөн иннигэр инниттэн билбит таптыыр оҕом диэхпин баҕарабын. Оҕом кэриэтэ уолум. Кини мин детсад саҕаттан саамай подругаласпыт балтым эдьиийим курдук санаһар кыыһым Надя Надям уола. Кини былаана дьэ олох бу маннык хайдара хайаны байытары салааҕа талас талаһар диэбитэ Надя онон көмөлөһөн кэлбитэ биһиэхэ олорон үөрэнэн үлэҕэ киирбитэ уонна наһаа үчүгэй үлэлии сылдьарым бу иккитинчи уҥа наһаа соһуччу улахан баҕайы саахалга түбэһэн бу суорума суолламмыта. Онно наһаа улахан, конечно, биһиги шок ылбыппыт олох. Оҕом тэҥэ оҕом Васябыт оннук суорума суолланан. Онон буллаана Онон буллаана ити туох диэхпин баарабын Вася буллаана үлэһит киһи быһыытынан көрүҥүнэн, саҥатынан, үлэһитинэн олох кимиэхэ да сирдэрбэтэ начальнигын наһаа сөбүлүүр этэ, дьоннору наһаа коллегалара гин сөбүлүүллэр этэ. Уонна бу Вася Айхалга кэлэн туох баар бэриллибит талаана барыта аһыллыбыта. Кини наһаа сүдү ыллыыр этэ. Ону булана миэхэ биһиэхэ сылдьар буоллаҕа динаар. Ону булана Любовь Ивановна эн туох ким диэн ырыаны ити били ырыатын иһитиннэрэр миэхэ бэйэтэ хоһоон суруйар этэ уонна ырыа айар этэ. Онтукатын ыллаан иһитиннэрэр уонна буллаана туох бар концерттарга бартыгар участвуйдуур этэ. Наһаа кырасыабай уонна үчүгэй баҕайы кэргэннээх, үчүгэй баҕайы ровно бэйэтин курдук красавица кыыстаах. Оннук үчүгэй бэйэтэ хатанан үлэлээн испитэ, онтон биирдэрэ кэлэн миэхэ этэр, Любовь Ивановна миэхэ миигин концертка үҥкүүгэ туруордулар инньэ диэн. Ты, Вася, тукытааты инньэ диибин, ону отурут үҥкүүлээччигин дуо инньэ диибин, ону уох детсакка эрэ сылдьарын үҥкүүлээбитим. Ты онтуччоҕуна чыкытаат отун күлүүр буоллаххына ону муну күрэх буолла сыахтар ыккардыларыгар ону булана дьибиһи Васяны көрө барабыт отун били Васяны билэр буоллахпыт Васяны би уул да ол көр да көр олох наһаа үҥкүүһүт этэ олох ону талаана бардарыллыбыта онтон булана кыһын булана мин эппитим кини временный үлэҕэ сылдьарытым маны временно временный Ону Вася олох чубу постоянный үлэ олох көһүөхпүн баарыбын Любовь Ивановна. Ону бу хаҥа дьыл буолан эрэр онон Вася постоянно үлэгин хатаммат рудникка онон цех цех ремонта слесарынан көсүнне диэн постоянно онно киллэриэхпитин сөп хуох хуох мен олох рудникка эрэ хаалабын инне диэбитэ чочо ону ол үлэттахкыан иннигэр дьиэҕэр бар инне диэбитим дьиэҕэр билигин такси хуолаһылынна онон подарокты дэлбыл уонна кэргэҥҥин возьми жинку ребенка и поезжайте через Нюрбу Верхний Вилюйск хаҥа дьыллаан баран кэлэр хуон хуох мин манна үҥкүүгэн миин хуруйбуттара биһи манна табаарыстарбытын кытта үчүйдүк оннук туохтубут билсэ дьыбыт оннум барбаппын диэн хаалбыт оттон онон конечно ити наһаа улахан сүрэх бааһа миэхэ. Накыннарга эмиэ үчүгэй үлэлии дьалар бу иккитинчи унаҕас сылга мин кэргэним Нюрбинскай туох хайаны байытар комбинат директорынан ананан кэлбитэ. Онон бу Нюрба Нюрбинскай горно-обогатительный комбинакка эмиэ сахалар үөһээ Бүлүүттэн киирээччилэр элбэхтэр. Отон сахаларга эрэ диэн буолбата вообще кини киһи быһыытынан дьоҥҥо көмөлөһөр баҕайы кэриҥнээх. Онон бу биир дойдулаахтарым ханна баҕарар бардарбын бу үчүгэй баайдык үлэлии сылдьан олох туох даҕаны эҥкилэ суох наар инники күөҥҥэ сылдьаргытыттан киэн туттабын. Уонна таһаарыылаах үлэни туохтан да ыарахантан куттанымаҥ, эһиги бартын кыайаҕыт диэн мин итинник этиэхпин баҕарабын. Любовь Ивановна махтал, дьэ отдел кадр диэх курдук олох барыларын билэттиир. Билигин буоллаҕына дьэ арыйаҕай этээччилэр арыйаҕай мүтэҕитин кыччатаргыт дуу. Бу ким Санкт-Петербургтан баргын да Наталья Климовна? Надежда? Ага, киниэхэ тыл биэрэбит. Доцент, историческая наука кандидата, Санкт-Петербургдааҕы государственный университет аан дойдутааҕы политикатын кафедратын үлэһитэ. Дьэ, баһаалыста, Климовна. Холбон эрэ микрофоҥҥун. Үтүө күнүнэн. Иһиллэр Иһиллэр. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Бүгүн бастатан туран мин бу мин хаҥарарбар халаат мин хаҥарарым биллэрбэт. Иһиллэр. Аха. Иһиллэр саҥарар. Аха. Ытыктабыллаах Георгий Алексеевич, ытыктабыллаах Агния Дмитриевна, бүгүн эһиги бу дьоммутун мунньан мин мунньубут иккис көрсүһүүгүтүгэр кыттабын. Тоҕо диэтэххэ мин билигин өйдүү олоробун Георгий Алексеевич наһаа улахан үлэни ыытар эбит. Бу Үөһээ Бүлүүгэ салгынынан көрсүһүүгэ мин өрүү кини хомуйбут, түмпүт дьоннорун иккардыларыгар олорорбуттан олус киэн туттуох санаам кэлэр. Тоҕо диэтэххэ, бары бииргэ үлэлээбит кэммититтэн бүгүҥҥү биһиги бу олохпутугар кылгас тэтимнэри тэрийэн уонна онно сыанабыл биэрэн интэриэһинэй баҕайы кэпсэтиилэр таххаллар. Ону истэргэ интэриэһинэй баайбыт мин ыраах сылдьар буоламмын истэрбэр бэйэм санаабар бу кинигэ сүрэхтэниитин тула мустубут дьоннор бэйэлэрин кэмнэригэр олус улахан эппиэтинэһи ылынан бүгүҥҥү кэмҥэ тиийэн кэлбиттэриттэн олус астынабын уонна үөрэбин. Ону түмэн оҥорон суруйан бичиккэ хаалларар диэн сүрдээх улахан үлэтин эмиэ сыаналыыбын, өйдүүбүн. Уонна Үөһээ Бүлүү бу алмааска, промышленноска чугаһаан 30 сылы бэлиэтээһинэ санаабар историяҕа олус үчүгэй кэрэ кэрдиис дии Ол кэммит биһиэхэ бу күннэринэн хааччахтанара тиийэн кэллэ. Ол иһин мин ол туһунан этиэхпин баҕарабын. Биһиги дьиэ кэргэн алмааска сыһыанын историята улахан. Биһиги аҕабыт Касьянов Василий Васильевич 1949-1956 сылларга Үөһээ Бүлүүттэн эдэр ыччаттар алмааска тиийэн үлэлээһиннэригэр кыттыбыта. Инньэ гынан кини алмааһы арыйааһыны хаҕылааһыҥҥа биир эдэр ыччат быһыытынан биллэн 1994 сыллаахха «Открыватели алмазники» диэн ааттанан ааттаммытынан биллэр. Уонна биһиги кыраһааспыт үөһэ Өргүөккэ эмиэ кэлэн биологтар үлэлиир кэмнэригэр буолан куруук биһиги аҕабытыгар кэлэллэр бараллар этэ. Инньэ гынан биһиги олохпутугар, биһиги оҕо сааспытыгар, онтон салгыы барааһыныгар, бэйэбитин бэйэбит салайынан сылдьарбытыгар бу биһиги дьоммут олоххо сыһыаннара, бэйэни хааччыныылара, биһиги Уус Борокуоппай сиэннэрэ, сыдьааннара буоларбыт быһыытынан туһунан көрүүлээх-истиилээх, олоҕу сыаналыыр, үлэни таптыыр, бэйэҕэ эрэллээх буолааһыныгар мин санаабар ити Мирнэйгэ баран үлэлээбит оҕолорго оннук хаачыстыбалар ордук үчүгэйдик биллибиттэрэ буолуо дии Араас омуктары кытары алтыһан үлэлиир дьоннорго араас элбэх санаалар киирэллэр. Онно бэйэҕин саха быһыытынан көрүнэн, санааҕын өйгүн атастаһан, кинилэр билиилэрин иҥэринэн, кинилэр олохторун үллэстэн сылдьар улахан эппиэтинэстээх. Мин санаабар, Бу маҥнайгы алмааска үлэлии барбыт ыччаттар историялара биллибэккэ хаалбыта. Ол кэнниттэн ити 1949-56 сыллары Россия этубун Саха сирин иһинэн бэлиэтээннэр Руслан Юрьевич Руслан Юрьевич Шипков Кинилэр игин тэрээһиннэринэн мин санаабар ити историяҕа хаалбыта алмаас киэнигэр. Ол кэнниттэн мин санаабар өй-санаа өттүгэр эйгэтигэр хайдах сайдыы барарыгар потребительскай соҕус санаа кэмигэр дуу бу биһиги Сахабыт сирэ бэйэтэ автономия ылынан 91 92 сылларга тэриммит тэрээһинэ уонна ыччаты промышленноска иҥэрээһинэ саамай улахан бу сылларга ситиһии дии саныыбын. Онтон билигин бу 22 сылтан үһүс түһүмэҕэ хаҕаланна. Ол түһүмэҕэ түһүмэҕэ уже билиннэ. Улахан компаниялар бу күннэргэ Caterpillar курдук анна атын улахан компаниялар бэйэлэрин поставкаларын тохтоттулар. Иннэ гынан бу кэмҥэ үлэлии сылдьар оҕолор билигин наһаа улахан күчүмэҕэйдэри көрсүһүөхтэрин сөп. Бу буолан ааспыт отутус сыллар иккис эҥээрдэрэ курдук буолбата чахчы. Ол иһин мин санаабар хайдах хааччынан тэринэн тыа сиригэр хайдах олорор туһунан үчүгэй түһүмэх буолан көрсүһүү буолара буолуо дии саныыбын бүгүҥҥү көрсүһүү. Онтон биһиги кэрдииспит 91-97 сылынан мин саналыыбын биһиги дьиэ кэргэммитигэр мин 90 сылларга Галина Баишева ыҥырыытынан оннотон миннэттэн билэр дьоннорбутунан игин биир өйбүт-санаабыт куруук мирнэй диэки этэ. Иннэ гынан Айхалга тиийэн үлэлээн бастакы кэлбит вахтовиктары биһиги дьиэннэн Агния Дмитриевна кэлэн сылдьар кэмигэр олорон ааспыппыт. Ол кэнниттэн Миннэйгэ көһөн кэлбиппит, онон кылгас кэмҥэ да буоллар мин кэргэним онно тутуу тутуу тэрилтэтигэр үлэлиир этэ. Иннэ гынан бастакы юбилейнай фабрикаҕа тутуутугар үлэлии кэлбит оҕолорго бэйэтэ кыратык кылгастык көмөлөһөн ааспыт буолуохтаах. 97 сыллаахха Петербурга көһөн кэлбиппит. Ол быыһыгар мин балтым Любовь Васильевна Дмитриева оҕолоро билигин бары Миннэйгэ олороллор. Улахан уол Вася Василий Максимович туох үлэһит уоту хааччыйар фабрикаҕа уоту хааччыйар инженер. Онон биһиги дьиэ кэргэммитигэр бэһис поколение улаатан иһэр Миннэйгэ. Ол оҕолор биһиги диэки манна Петербурга кэлэллэр, бараллар, сылдьаллар. Үксүлэрэ бэйэлэрэ үлэһиттэр. Ити Николай Ларионов биһиги күтүөппүт. Иннэ гынаннар интэриэһинэй АЛРОСА олоҕо биһиги дьиэ кэргэммитигэр бэйэтэ биһиги дьиэ кэргэммит салҕыыта буолар. Онон бу күннэргэ мин санаабар буолан эрэр, буола турар хайысхалар бу кинигэ тула өйдөбүл ханабыл ханаа түмсэн аты өттүтүнэн кыратык иэҕэйэн бэйэни хааччыныы өттүтүгэр санаалары уонна итиннэ мустан олорор АЛРОСАҕа үлэлээбит бу күннэргэ үлэлээбит кэмнэргэ үлэлээбит бэйэ-бэйэни өйөнсөн сайдан тиийбит ыччаттар ыарахан түгэннэр кэлэн турар кэмнэригэр Үөһээ Бүлүүгэ бэйэни хааччынан олорууга улахан күүс-көмө буолуохтара диэн эрэлбин тиэрдэбин. Ыҥырбыккытыгар баһыыбаларын этэҥҥэ буолун, ыалдьыман, ыарахаттары туоруурга арааһа билигин күчүмэҕэй кэмнэргэ бэлэм буоларга мин санаабар түмсүү наада быһыылаах дии саныыбын. Баһыыбаларын. Билигин били архыыбы көрүөххэ эрэ. Бастакы архыыппытын көрдөрүөхпүт. НВК Хотун Бүлүү уһулуутуттан биһиэхэ фонда бар. Сарсыҥҥы күн бастыҥ баайынан алмаас, чох, нефть эрэ буолуохтара суоҕа. Сарсыҥҥы күн билиилээх-көрүүлээх, үөрэхтээх киһи кэмэ. Бу кэмтэн Үөһээ Бүлүү ыччата туора туруон хайдах да сатаммат. Маныаха кэскиллээх промышленность тутаах рабочай идэлэриттэн саҕалаан үрдүк үөрэгэр тиийэ эдэр ыччат толкуйданан харса суох киирсиэн наада. Маныаха Үөһээ Бүлүүтээҕи үлэлээх буолуу киинэ оскуолаларыгар алмаас промышленноһын билиһиннэрэр туһуттан киэҥ кэскиллээх үлэни саҕалаата. 1995 сылтан сыл аайы сүүрбэлии сүүрбэбиэстии оҕону автобуһунан Миирнэйгэ профориентационнай экскурсияҕа сырытыннаран, алмааһы хостуур байытар салаалары көрдөрөллөр, иһитиннэрэллэр. Бу сырыыга оҕолору Үөһээ Бүлүүтээҕи үлэлээх буолуу киин специалиһэ Портова Светлана Петровна уонна АЛРОСА представителэ Спиридонов Иннокентий Дмитриевич иилээн-саҕалаан илдьэ сырыттылар. Урут бу экскурсияларга улуус киинин оҕолоро эрэ барсар эбит буоллахтарына быйыл нэһилиэктэр эмиэ кыттыыны ыллылар. Оҕолор мииннэри кытта билсэллэрин АЛРОСА акционернай компания кадрдарын бэлэмниир центртан саҕалаатылар. Старших классов 11-10 классов записываются на эту должность подготовку. Раньше они назывались лицеями и по-всякому лицейские классы, но есть положение должностной подготовки, поэтому они сегодня так и называются. Значит, какие это школы? Это Удачный, Айкал, Мирный и Лес. Вот на четырех площадках мы ведем довузовскую подготовку. Сархыбы холбугун Халгы. Ити быстах-быстах көдөрүбүт тугу элбэх кадр. Сахаччы чолоон үһэ бу алмазная промышленностька ыстыларыгар бу анал программа оҥоһуллан үлэлэһэн эрэллэр. Татына бу промышленностька сыстан үлэлэтиигэ анал программа пока хомойуох иһин итини токуйдаан оҥоруохха наада. Ол эрэн бу компания тиллиэҕиттэн вахтовый методтарыгын диэн бу үөһэ улууһугар Чемчаев Анатолий Игнатьевич кэлэн үлэлии сырыттаҕына баһылыын үлэлииһи диэн тэрийбитэ билиҥҥи баар. Билигин ыччаттар бу вахтовый методынан үлэлииллэр. Уонна инникитин да үлэлииллэригэр биһиги уонна төһө кыалларынан элбэх киһини бу промышленноска сыһыарыыга үлэлэһиэхпит диэн толкуйдаахпыт. Онтон хаҕаламмыт дьыаланы бүтэрэн кэбиспэккэ, салгыы ыччаттарбытын бу промышленность эйгэтигэр сыһыарыыга үлэлиир биһиги ытык иэспит. Маныаха Үөһээ Бүлүүтээҕи үлэлээх буолуу киинэ аҕыйаҕы суох оҥордо. Бу киинэ биһиги улууспутуттан алмаас промышленноһыгар элбэх киһи үлэлии барда. Кинилэргэ анаан удачнайга олорор дьиэ фондата тэрилиннэ. АЛРОСА акционернай компания регионнары сайыннарыытыгар отдел начальнига Павлов Афанасий Никитич манныгы кэпсээтэ. Урук биэн сылларга алмаас промышленноһа саҥарды атаҕар туран эрдэҕинэ Василий Максим Павлович, Касьянов Василий Васильевич курдук үлэһиттэр уонна хасан да үлэһиттэр Удуминнэй алмаас да сайдыытыгар сүрдээхтик үлэлээбиттэрэ. Олор да премьердэрэ буолуо кэнниттэн Степанов Георгий Алексеевич диэн горнай инженер көмүс суутугар Нежданинскайга үлэлээбитэ. Бу дьоннор холобурдара, бу дьоннор премьердэрэ бу эдэр ыччаттарга бэриллэн билигин Үөһээ Бүлүү ыччата сүрдээх да кэскиллээхтик вахтовый методынан үлэлиир. Үчүгэй таһаарыылаахтык үксүлэрэ манна хааланнар саҥа уустук да техниканы эксплуатациялаан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Уустуктара сүрдээх үчүгэй, үлэһит өйдөөх мындыр оҕолор диэн ааттыыллар. Уонна этиэм этэ бу биһи Алмаас промышленноһыгар элбэх киһи ыччаттар үлэлии сылдьаллар. Олор быыстарыттан ааттахха Платонова Любовь Ивановна отдел кадр Анаабыра отдел отдел кадрын начальнигын Николай Дьулустан Агитовиһы администрация тутаах биир тутаах үлэһит Львова Львова Даяна Платоновна казначействоҕа управляющай солбуйааччытын Спиридонов Иннокентий компания представителэ уонна да атыттары бу бу балар оттон үлэлээн ыччаттары да тардан Үөһээ Бүлүү ыччата алмаас да сайдыытыгар оруола улахан уонна инники кэскилгэ 5-6 сылынан Үөһээ Бүлүүгэ алмаас да буллалара буолуо, ол турукка Алмаас баара биллибитэ, аны билигин да трубатын куоттурдуу сылдьаллар. Ол освоение уонна оннуттан хостоон киирэн бардахпытына иһи олохтоох ыччаттар эмиэ санаабар бэлэмнэр алмаас хостук. Эгер мандан үөһэ билим билигин манна мунике киһи Электросварщиктар, плотниктар, каменщиктар, плотник бетонщик. То есть специальностьтан таланнар Эбэһэт специализированный тан барарын талаттан. Главный специальность булуктатан. Уонна биир өттүнэн электроолог киһи булуктан. Билигин билигин манна жакын сурукайдар. Бэрээдэк мөтө устан олох бириэмэлэрин быһан хайаан. Главное ол билигин. Оттон саастарынан көрөр хайдай? Саастарынан көрөн армията кэлбит оҕолору уолаттар до 40 лет улаттыбыт Доктора күйе боллар. Мен ким маннагалар бары. Үһә түттүнна ханна бардылар мантан ураты? Мантан ураты үһә алкоголь лежалар, уһәтте кийин. Олар вахта мата кине постоянно лежалар. Удачныга баллар, удачныга алты киһи постоянно лежер. Уонна уон киһи вахта. Олар ол үксэ водителлер. Икки туох бар. Тракторист, уонна водителлер. Отоханта экспедиция. Экспедиция пока маталыктар, экспедиция бу бу үһүбэ үһүгэр бодобуй экспедиция булта. Онно үһүбэ бүтүн икки барата. Икки келер. Уонна Светлыга ылыктаахтарда да пока кэпсэтии бара турар, пока время пока дьалар. Светлыга. Наһаа үчүгэйдирди. Аха. Билигин дьэ метал этэһин кирихэйин Григорьев Иван Николаевич мин кэннибэр олорор 1992 сыл 2 сылларга удачнайдааҕы хайа байытар комбинат үлэлээбит эбит Алроса компаниятын бэтэрээнигэр дьэрэ. Иван Николаевич туһунан идеологтарына болгуйаммын. Амыныгы биһиги звездочкабыт бастакы вахталар Ой, спасибо большое. Ага, спасибо большое. Бастакы бастакы вахтаға бастакы вахтаға Иван Николаевич хаамай дьэ уолаттарга убайдарын курдук сылдьыбыт киһи. Биһи наһаа эрэнэр этибит. Ваня баар буоллаҕына, чэ, Ваня барытын бэйэтэ көрүөҕэ, быһаарыаҕа диэн. Уонна бу Александра Семеновна Сидорова Васильева девичья убайа Толя Анатолий Семенович барахсан. Иккен оло биһиги чахчы эркин курду эрэнэр дьоннорбут, онон даже били телефоннааччыкпыт эти уолаттары көрөөрүҥ, маны көрөөрүҥ, онно бырдаҥалаабыттар, манна кэлбиттэр, олох тутаттаан иин диэн аха. Онон кыдьык маннык үчүгэй буоланнар эмиэ бары тутуллан сырыттахтара диһим бир уонна кинилэр холобур буолан уонна баарын ти биир үтүгэммин эппэтэхпин үөһэ били улууһа былыр былыргаттан олох интернациональный улуус именно тыына оннук дух такой ол составынан буолбатах дии саныыбын ити книга киирбэтэҕэ бэйэм санааларым ол буоллаҕына төрүтэ диэн буолар оттон былыр-былыргаттан сэбиэскэй былааһы аан маҥнайгыттан бу түөрт улуустартан иккилиилэринэн өрө көрсүбүт үөһэ бүлүүлэр мин олох ис сүрэхпиттэн гордист гынабын баччааҥҥы как историк үөһэ бүлүүгэ биир да бадьыттааһын тахсыбатаҕа даже эти состоятельный бай Иван бай Потапов үрдээх дьонун тылынан тылын ылыннаран бу инники кэскиллээх былаас кэллэ диэн биир да киһи утары турбакка сааларын бартын кистээн төһөлөөх ревкомовец өлбүтэ буола бандиттартан манна кыыллыы сэмэктэнэн онон былыр былыргаттан историческай картаҕа Үөһэ Бүлүү Красный район Красный улус диэн ааттаах эбит инде гынан бу интернациональный дух бу биһиги ыччаттарбытыгар наһаа баар уонна оннук духа иитиллибит буоланнар бары бу улахан интернациональный компанияҕа. үчүгэй баайтык улгум баайтык киирдэхтэрэ дии. Эн мин дэһиспэккэлэр араас омуктары кытта бииргэ үлэлээннэр. Онон мин бу ити бэйэм санаабын олох кинигэҕэ киирбэтэҕэ этиэхпин баҕарабын уонна бу чэ Иван Николаевичка бэйэтэ бааһынай ими. Бу кинигэ таххыбыта олуосыгынан биһиэхэ барыбытыгар өйдөбүнньүк буолан оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр хаалыаҕа. Николаевич, чугас-чугас. Дьоннорбут о көрө диэхтэрэ, уонна ханыһы диэхтэрэ буоллаҕат. Отон мин бэйэм буоллаҕына итал маска үлээбиттэн адьахайын астынабын. Тоҕо диэтэххэ уруккуттан барыахпын баара этим. Ону били хайда эрэ тыа киһитэ буолаҥҥын ньукэн манна миннэтин үлэлии кэлэннэр этээччилэр. Онно иһи баран үлэлээбэккит да, онно үчүгэй диэн отон кэпсии атааччылар. Ону хааччахтанан барбаккын. Уонна биһиэхэ бу оройуоммут салайааччылара Чэмчээйэп, Тумууһап, Донускуой иҥин буоланнар адьахайын көмөлөспүттэрэ уонна биһиэхэ суол аһыллан биэрбитэ. Хайдах эрэ осонон биһи табыллан үлэлээбит. Тоҕо диэтэххэ, бараргар сөмөлүөт баар. Нэдиэлэ иккитэ кэлэн түһэр. Биирдэ Бүлүүгэ түһэр, биирдэ манна түһэр. Онон биһиги ханан да эргийбэккэ быһа барар этибит. Уонна тиийээппитин кытта аҕыйах ый буолаат, сыл курдук буолааппытын кытта хаҥа массыына биэрбиттэрэ. Аҕалар массыыналар 205, 206 нүөмэрдээх катапиллар массыынаны биэртэлээбиттэрэ. Онно түөртүү буолан үлэлиир этибит. Аҕыс буолан үлэлиибит Чехошаны били сиимэнэннэ. Онон осынан алдьархайын биһигини өйөөннөр, биһигини биэбэйдээн илдьэ сылдьыбыттара. Кинилэргэ махтал республикабыт президеннэригэр ити ким Николаев Штыров кинилэр баар буоланнар уонна улахан уустук балаһыанньа буола сылдьыбыта уосынан туох онно били экономическай туох буола сылдьыбыта бэрт ол ону ити этэҥҥэ ааһаммыт бары үлэлээммит билигин бу хайданнар билигин атахтарыгар турдулар уонна өттүн өссө да хайда туруохтара уонна эдэр ыччаттар өссө даҕаны үлэлии барыахтара диэн мин эрэнэбин уонна кинилэри ыҥырабын баран онно үлэлээҥ диэн Уонна барыгытыгар махтал. Кэрэ аҥаардары ааспыт бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну. Уонна сибиирээдэрдээхпин бырастыы гынан. Бу ааҕынньа бу кинигэни сүүрэн-көтөн таһаарда. Уонна оттон бу элбэх ыраттан таххар буоллаҕа дии. Онон мин Уонна оттон манна үлэлээбитэ даҕаны, үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ даҕаны. Онон мин кинини оройуон бочуоттаах олохтооҕо диэн аат иҥэрэллэрэ буолла диэн баҕара саныыбын. Туох. Осунан бу кинигэ халыҥ үчүгэй баайы кинигэ оттон элбэх баайы киһи выступай э туохтаабыт дии ахтыы оҥорбут. Ол буоллаҕына ити ыраатта үс сылтан орто быһыылаах туома аҕалаабыттар вот Георгий Алексеевич Агния Дмитриевна били туох ахтыы хомуйуута диэн ону көрдөхпүнэ ити кинигэ Бүтүн Россия араас муннуктарыттан ахтыы кэлбит. Республика үрдүк халайааччылары бары бааллар быһыылаах. Алроса курдук улахан бөдөҥ компания туох халайааччылар эмиэ. Аны ити бу боростуой Үөһээ Бүлүү холобура кэлин эдэр ыччат бу биһиги вахтовик көлүөнүк балыктавиттарга тиийэ Актыыба хомуллут. Ити ынырык элбэх били үлэттэн таххара. Ким эрэ хойутуу, ким эрэ хатаа хуруйбат, ким эрэ хатаа хаҥарбат. Ононтон аны маны хуруйарга ти Агния Тимитовна били туохха центр занятости уонча үлэлээтэҕэ уонна бу проегы олох били бастакы ыарахан кэмҥэ хаамай Советскай Союз ыһыллан тигинээн турар Советскай Союз ыһыллан дьон өйө-санаата барыта түспүт кэмэ бары тэппиккэ дылы ыарахан кэм буолла дии барыта. Ким дэриэбинэ, любой дэриэбинэ төрөппүт үлэтэ суох буолан аалар, оҕолоро үлэтэ суох буолан ускуй тэскил, эпикэдэ үлэ аргы дэлэй, дэлэй буолбут кэмэ. Онно ыарахан кэмнэргэ Агния Дмитриевна ити дириэктэрдээн онно ити баара хуаҕа үс испилиис, икки испилиистээх, үс испилиистээх үлэлээбит. Вот штат кровать үс. Бу дьону пособиеларын бириэмэтигэр ааҕыахха наада, барытын тиксэриэххэ наада. Онтон өссө бу өссө бу хаҥа проегы бэйэлэрэ инициативалааннар өссө бу дьон бу үлэтэ суох хаалбыт дьону үлэлээх буолуо туһугар диэн били ыалтан хаҕалаабыт проектар ону ону тиэким Агния Дмитриевна манна үлэлиир уон сыл уонна ити Алросаҕа мииннэки тиийэн үлэлиир буолла вот иннигэнэн бу халааччылар барларын билэр буолан кини түргэнник өссө хомуйда дии саныыбын бу баччалаах ити тугу үлэни Онон эппикэти бары уровень барыта баар дии холобур ахтыылара. Онон мин Агния Дмитриевна эппикэти бу Үөһэ Бүлүү улууһугар уонна Үөһэ Бүлүү улууһун дьарыктаах буолуу улахан пааматынньыгы туруорда диэхпин сөп. Ото кирдик оннук ээ. Онон инньэ гынан онон инньэ гынантан Агния Дмитриевна махталбытын тиэрдэбит ээ. Дьэ билигин үлэбитин салгыы барабыт. Билигин тылы биир баҕарабыт биһи ыалдьыппытыгар Накыннааҕы хайа байытар комбинат энергетика учаастагын маастарыгар Александров Александр Асколоновичка. Деді биһи туохтан Накыҥтан кэлэ сылдьар ыалдьыппыт. Баһаалыс. Дорообо олорун. Мин буоллаҕына, чэ бу ити бахтавикта көлүөлэрин кырытык кэлиҥҥи көлүөнэбин. Бу туох диэхпиний бу чэ кыра ааспыттан миин промышленноска үөрэппиттэрэ. Чэ 12 ааспыттан промышленноска тыастаах мин халбынны хууккун быһыылаах. Бу төрөппүт аҕам лааҕырар ыйбыттара бу Георгий Степанов Георгий Степановтаах поисти көмүс кууйар лааҕыра. Онто хылаай онно промышленность курдук туохха көмүс уйбуппут. Ол кэнниттэн уже дьылҕам быһаарыллаҕа диэн промышленностька барабын диэн холобура. Любого пути не было. Онтон мен көлүөнэм адьакайдаан махтаныы этэ Альбина Варановна Гольмаҥҥа. Той биһи көлүөнэ отой улахан эдьиийбит уонна Ефимова Ольга Владимировна, начальник учебной части. Ити алдьархайдаах улахан биһи көлүөнэҕэ элбэх улахан оҥорбут эдьиийдэрбит диэххэ сөп. Итилэр ити ыһыллыы кэмигэр буоллаҕына алдьархайдаах үчүгэй Егор Яннар биһи онно киирбиппит үөрэнэ. Онно буоллаҕына ити Егор атына диэн туох баар үчүгэй бу тыаттан кэлбит дьоҥҥо үчүгэй условия оҥорбуттара. Условия оҥороннор хайаабыттара уонна хаамай мал иэстаабыттара диэн биһитини буоллаҕына үчүгэй туйгуннук үөрэннэххинэ Алроса компанияны кытта договор түһэсэллэр этэ. Ол биһик стипендиялаах буолааччы. Егуттан уонна компанияттан. Ол кэнниттэн иккис курс кэнниттэн уже производственный практикаҕа ыыппыттар биһитини. Бэйэлэрэ кэпсэтэннэр. Инники гынан бу биһи уже бу хас 19 ааспыттан дьонбуттан финансовый независимый буолааппыт. Туох алдьархай баххамнас ылааччыбыт. Мин холобура шахтаҕа практика кэлэн бараммын чэ ымыйалаабакка эттэхпинэ бастакы практикам хамнаһа түүрдүн тыһынчы бу 99 сылдаах. Холобура мин онно бу оннук хачылбыт киһи холобура осознательно мин уже мантан ханна бу баппын диибин бу. Мин дьоннорум учуталлар бу хамнастан билэбин бакастаан. Ол иһин уже инник Адьаккай адаптацияны оҥорбуттар. Адьаккай бу улахан дьыаланы биһиги көлүөнэ оҥорбуттар. Ити Альбина Варановна Гольман уонна ити Ефимова Ольга Владимировна ити ити адьаккайдаан махтаныам этэ. Эдьиийдэрбитигэр. Уонна мин бэйэм бэйэм бу Накынскай площадка энергетин үлэлиибин. Туох диэн. Чэ ол билиҥҥи балаһыанньаны кэпсиэм үлэлии сылдьар киһи быһыытынан. Но мин баҕарыам этэ бу Үөһээ Бүлүүгэ УКК буолар баарын баар оҥоһулларын курдук учебный курсовой комбинат диэн. Ол ити алдьархай бак специальность баар. Бу горнай хайа өттүгэр бу горокотовщик диэн, обогатитель диэн, машинист насосных станций диэн. Ол бу техникара буолбатах. Элбэх, ынырык элбэх Ити Ньурбалы үчүгэй үлэлии олороллор. Ити Ньурба куулуйа алдьархай элбэх куус арыйар. Инньэ гынан элбэх оҕону үлэ киллэрэр холобура. Биһиэми оннук буолуох уонна практиканы буоллаҕына уонна квота ылыахха наада. Элбэх квота. Мин бу молодой поколение быһыытынан этиэм чахчы бу эпикылы чиэһинэ. Бу Бэйэм эмиэ преподавателлаабытым ол Ньурба коллеһыгар. Элбэх баай выпускник таһаарбытым шахтаҕа. Шахта биир хулгун иннигэр мин проходчиктары кирпичикте таһаара дьибитим. Просто этэбин туох диэн. Бу хака оҕото, бу холобура меттен да кэлбит хайаабыт мин таһаардым да холобура. Проходчик специальность курдук. Кини үлэҕэ киирэригэр конкурентно способная буолуохта. Яхана бу Кини бу работодатель олордоҕуна буоллаҕына Киргизияттан миэнэ шахтан кэлэллэр, Украинаттан кэлэллэр, Ростовтан кэлэллэр. Бу 5 сыл туохтаах дьоннор, опыттаах дьон олороллор буоллаа дии. Туох мин, мин дьоннорум буолла хаҥа оскуолу бит оҕолор, эбэтэр айметтаан кэлбит оҕолор. Ону работодатель хин би көрөн лучше бы специалист буоллаа дии холобура. Инне гынан би конкурентно способный хоккулаалар хахалар хороҕор. Ол иһин буоллаҕына келер Алросаҕа билигин буоллаҕына тугу лаһатыыллар. Опыттаах ини. Холобура. Ол иһин, ол иһин буоллаҕына биһиэхэ бу алмазный провинция аны буоллаҕына элбэх пакеттар ыйыттахпына алмазный провинция диэн тугун диэтэхпинэ билбэттэр. Билбэттэр эбит ити. Кэлиҥҥи мин кэннинээки үлэни билбэттэр. Алмазный провинция диэн тугун билбэттэр. Уонна кэлэн иһэр күлүнэргэ этиэм этэ биһи кимтэн толлубакка хаһаайыммыт туттуохтаахпыт. Бу биһиирбит толлон туруох наада. Холобура. Мин холобура бастаан үлэлиир эбэр буоллаҕына Үлэ ылбатахтар үс ый быһа. Ол иһин самый главный киирдээн Бу я ваш будущий коллега на лоуну русском диэтээм Үлэҕалын диибин. Аны киһим били предвзято сыһыаннастылар баста. Били хахалар хаҥа үлээн иһин бараалы шахтаан диэннэр. И сколько ты хочешь работать тут дииллэр. Я вообще тут через 2 года собираюсь главным энергетиком стать диибин киниэхэ. Инник награда буолуохха наада. Целеустремленный буолуохха наада. Уонна толлуохха наада барылар. Ол иһин ити итини буоллаҕына ити кимнээххин мактанабын мин. Шишигин Егор Спидиновичтен ага билбэппин уох буолла. Ол буоллаҕына ити Ол убайбыт буоллаҕына биһиэхэ инник уверенность кини биэрбитэ. Егу уверенность. Ол ити адаптация хака тыа оҕотугар оннук наада. Тыйыхына бу практика бардаҕына бу убайдар кэлэннэр ити во время учебы ити адаптациялыаххын наада. Уверенность бэҕэр. Ыллын даҕаны эн манныккын диэн ыытааспаккын булла. Адаптация барыан наада. Уонна убайдарбытыгар дьиибитигэр улахан махтал итинник үлэ оҥорбуккутугар бу кинигэ тахсыбытыгар наһаа үчүгэй. Уонна та дьэ улах убаҕыргытыа махтал. Үлэлиһи Олох наһаа үчүгэйдик Александр. Александр Асколонович ити бэйэтэ скромный киһи буолан кэпсээбэтэ кини бэт элбэх оҕону бу үһээ өлүттэн бэйэтэ кэпсэтэн, анньыһан киллэрэн туруона махтанан бириэн кини өссө. Уонна өссө биир дьиктитэ диэн баар бу Александр Асконович аҕата Аскола Михайлович билин этиэҕэ. Бу дьиэ кэргэттэн мин алҕаһаап буоллахпына биэскэ тиийэ бахтайбыттар. Бу биир дьиэ кэргэнтэн үлэлэһэ дибиттэр Аллурасаҕа. Ол эмиэ улахан көрдөрүү. Билим буолланы чэ туохтуаҥ биһи кинигэбитигэр ветераннарбыт кытта киирбиттэрэ ол аата былыр гыттан ыла олох биһи хорохтор ыппыт да буоҕуна алмааска бараннар үлэлээн хамсааһы дьибит дьоннор бааллар. Олор тустарынан бу манна үрдэ улахан үлэни ыытаммыт киирдилэр. Агния Дмитриевна Ол киирбиттэрин тааттан өссө баар биллибэккэ да хаалбыт дьоннор бааллара буолуо, ону салгыы ити эппитин курдук салгыы таһааран иһиэхпит дии саныыбын. Онон була билигин дьэ бу аҕатын туһунан кэпсииригэр манна кэлэн олорор Прокопьев Василий Васильевич, Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин бочуоттаах олохтооҕо Прокопьев Василий Евсеевич диэн сүрдээх киһи баар этэ. Псевдонима Боттуомай диэн. Ол киһи туһунан манна бэйэтэ уола кэпсиэ баһаалыста. Халайар үлэһит, советскай партийнай үлэһит үйэтин. Так, дорооболорун күндү мустубут дьоннор. Оннуттан бу дьон үтүктэн түөжэлэри эҕэрдэлиибин ааспыт бырааһынньыктаргытынан. Эр дьоннору, эр дьоннору советскай армия күнүнэн. Сөп диэн. Оттон бу эдьиийим дьиҥинэн бу дьиҥинэн туох эмиэ Санкт-Петербурга билигин баар этэ, этиэн сөбөбүт Надя курдук ити. Биһи өргөттөрбүт холобура. Ону ити онон миин эттен ити маннык эппиттэрин ити миссиябын толоро кэлэн турабын диэх. Отон биһиги аҕабыт буоллаҕына Осенан Алросаҕа Прокопий Баһылай Евсеевич уонна эдьиийим Омукчаан Ольга Васильевна үлэлээбиттэрэ Алросаҕа уопсайынан. Онно Омукчаан Ольга Васильевна эдьиийбит, улахан эдьиийбит Төрдөнчө, төрдөн, төрдөнчө сыл үлэлээтим. Туох Алросаҕа картограф билигин араас экспедицияларга үлэлээбитэ. Картографынан старшай картографка тиийэ үлэлээбитэ. Сөп. Онтон буллаҕына дьэ аҕабыт буоллаҕына дьэ түөрт туох этэй Алдан горнай техникумун бүтэрэн баран туохха тиийэн Мууна диэн сиргэ тиийэн ол взрывник геолог этим диир этим миэхэ кэпсииринэн. Ону ылын чыгын ыйыталаспакка диэбитим эрдэ. Онно тиийэн бараннар ол ийэбитин Прокопьева Александра Ивановналыын көрсөннөр ынтах ыал буоланнар ийэбит буоллаҕына туох Ирингин диэн Ирингин тугу үлэлээбит Өп Ирингин лаборанынан үлэлээбит эбит ынтах Онно дьэ ол ыал буолан бараннар ким төрдүн аҕас төрдүһэттэ төрдүн аҕас сылга бу кыыстаналлар, уолланаллар, онтон кэлэннэр Өргөккө көһөн кэлэннэр онно олохсуйаллар. Ол кэлэннэр буоллаҕына ити эдьиийбит саамай улахаммыт, биһи аҕыс бырааттыыларбыт. Итинник холобура туохтааннар онно көһөн кэлэннэр ити Өргөккө дойдубутугар кэлэллэр. Сөп диэн. Ону ити ол кыыстара ону батан ол итинник ол түөрдөн сылы туох үлэлээбит ити Алларосаҕа. Аҕабыт буоллаҕына бэйэтэ буоллаҕына вообще биригэдьиир, холкуос председателэ, сэбиэт председателэ нэн үлэлээбитэ. Аамай туга диэн баар ити ол кини хомуйус, дьиҥнээх хомуйус этэ. Туохха уопсайынан туох бэриниилээх тугар үлэтигэр бэриниилээх этэ. Оскуола кэнниттэн иһин аҕабыттан били дьоннор бу оҕолоругар иһин тыраахтар ылан биэрэллэр. Туох или хаҥа тыраахтарын кэллэҕинэ тоҕо миэ биэрбэккин диэтэххэ дьон хаҥарыйа ол били дьон хаҥарыйа дьон өйдүөҕэ диэн тыллаах буолааччы уруу. Инньэ гынан ол ол тыраахтарга тиссэҥ да хайыаҥ да олох ба. Оннук киһи буолааччы. Онон буллаҕына дьэ итинник бу ким этэй эдьиийим били оннук маннык хороҕон хаҥараар диэбитин көрө сатыыбын. Дьэ уонна оннук били эдьиийим бу ол бу ролигын көрдөрөр диэбитин ити ыйан бэлэмнээбэтэхпит быһыылаах. Ол бу вышиваниенан дьарыктанар, оҕуруотунан дьарыктанар, чэ ити курдук туохтаата Ольга Васильевна көрөрө дуу, суоҕа дуу. Сөп. Уонна оттон ол бастатан туран бу вахтовиктарга уолаттар иһин бараллар кэлэллэр мин баахтаҕа бара сатаабатаҕым бэйэм. Барыахпын да баҕарбаппын. Кирдьигэ этэбин баараттан. Туох атын бу кэлин үлэ элбэх Туох диэн этэринэбин оттон бу бастатан туран бу кинигэ таһааран бу дьоннорбутун үйэтитэн ахтан аһардан холобура тугу үлээбиттэрин дьоммутун үйэтиппиттэригэр бу кинигэ киллэрбиттэрэ махтанабын бастатан туран уонна бу кинигэни оҥорбут Агния Дмитриевна бу кинигэ ааптардарыгар көмөлөспүт дьоннорго эмиэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон тура эмэ ити бэкки туттарыам. Сэмэй билэҕин туттаран эрэр. Күндү доҕоттор, бу бу билигин тиһигэ эппиккит тыымыккыт барыта үйэ саас тухары хаалла. Билигин дьиэти бараҥын ютубут өрө таҥнары бурдук хансатаҥҥыт саҥаҕытын да истиэххитин сөп, дьонноргутугар да көрдөрүөххүн сөп, ссылкаларын ыыталаҥҥыт. А билигин буоллаҕына, оттон дьэ биһиги эмиэ биир киэн туттар киһибит Василий Максим Павлович Маҥаас сириттэн төрүттээх. Дьэ кини геолог тиэччилэр ол хаҕана үчүгдүк ким да интервью үчүгдүк ылбакка хаалбыппыла бу эдэр көлүөнэ биһиги холобура арыы орто көлүөнэ. Билигин кинилэр кыргыттара кэлэн олороллор, баһаалыста дьэ тылы биэриэххиҥ эрэ. Үтүө күнүнэн манна баар бары биир дойдулаахтарым бүгүн була биһиги семьяҕа сүрдээх үөрүүлээх, долгутуулаах күн буолла. Бу кинигэ тахсыбытын туһунан миэхэ звоннаан эппиттэригэр бэҕэһээ кэлэммин көрдүм, туттум-хаптым, 113 страницаҕа мин папам туһунан Василий Максим Павлович туһунан ыстатыйа баар. Ол ол ахтыы суругу суруйбут Георгий Алексеевичка барҕа махтал. Наһаа үчүгэйдик суруйбут. Мин ону ааҕан бараммын олох бэҕэһээ ой долгуйан эрэ оҕо хааспын бартын ханаатым. Тоойдаххына били папа хас сылга ханна үлэлээбитэ. Ол онно мин тэбистэҥ оттон бар буллаам дии. А так геолог тыһыдьарыгар былаана олох эдэр ыдьааран. Эдэр уол оҕо баран геологтаабыт. Ол хаҕына били палатканнан бар олороллор эбит. Ол үлэлии дьааран Айхалга. Өссө мин ол туһунан билбэппин ээ, папа кэпсээччитэ хо. Ону бу үчүгэй баайдык ахтыыга суруллубут. Айхалга буоллаҕына папа ыҥырыы таһаарбыт. Палаткаттан мас дьиэҕэ диэн. Уонна бастакы мас дьиэни тутан, бэйэтэ тутан, киллэрэн, ол Айхал бастакы дьиэтэ мин папам туппут. Ону ааҕаммын бэҕэһээ олох дьэ гордость буоллум. Өссө төгүл а так папа хандах хайдах ханна үлэлээбитин бары билэҕит. Оны мин ону хатылаабаппын. А так сүрдээҕин үөрдүм, долгуйдум. Уонна бу кинигэҕэ мин папам баар буолбутуттан олох киэн туттабын. Онон бу кинигэни уруйбут Агния Свидетельевна улахан махтал. Георгий Алексеевичка улахан махтал уонна бары кыттыспыт дьоҥҥо барыгытыгар дьолу, соргуну, бары этэҥҥэ буолуҥ. Дьэ, махтал, четко, кратко, ясно диэн этиллэр итинник выступление. Дьэ, билигин эмиэ салгыы баран иһэбит. Бу манна билигин Тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Ити баарыын эппитим курдук эмиэ бу дьыалаҕа улахан кылаатын киллэрэн, бэйэтэ бу дьиэ кэргэнтэн бүтэһигэр эмиэ баахтаннан баран Накыыҥҥа үлэлээһи дьыбыт. Саха Республикатын үөрэҕин педагогическай үлэтин ветераныгар уонна СССР географическай обществотын дьиҥнээх чилиэнигэр Аскала Михайлович Александровка. Баар орохтор диэктиргиэхэ бу хайдах учуутал киһи промышленность кэлэн туохтаах дьэридин дьиҥэйинэн буоллаҕына били 1992 сыллар диэн бу Үөһээ Бүлүүлэр Үөһээ Бүлүүгэ улахан хамсаныы барбыт хорсун хамсаныы диэн. Холобура, 92 сыллаахха ити промышленноска вахтовай методынан дьоннору илдьэллэр. Аны манна баар тэрилтэлэр, сорохтор истэллэр, онтон баар тэрилтэлэртэн холобура СПТУ Соргоев директордаах СПТУ буоллаҕына Бу уруубуну быһаҕаны булунна туохтары билимниир. Хайа подборщиктары горных пород, подборщик горных пород. Онон буллаҕына манна оннук тэриллэн ааспыт уонна дьэ туохтааны хуох курдук хорохтор ханыыллар. Дьиҥ иһигэр буоллаҕына онно үөрэммит угулаттартан ити промышленноска то Алроса компания диэн ардьакада улахан компания хас да куораттаах онно ити ханна үлэлиир дьыллар биллибэт мин Накыҥҥа үлэлиир икки уол билэбин онно Харытыынап Уйбаан Уйбанович диэн уонна Семенов Павел Иванович диэн Бу буоллаҕына эмиэ уол СПТУ-га үөрэммиттэрэ. Онтон кэнники үрдүк үөрэҕи бүтэрэн билигин туох сыах технического контроля диэҥҥэ иккиэн маастардыы сылдьаллар. Бу эйэ били туох этэр буоллаха кинилэртэн тутулуктаах бу фабрика дьоно төһө хамнаһылаллара диэн. Тоҕо кинилэр бу боруода састаабын төһө алмаастаан быһаарар дьоннор буола сылдьаллар. Онон дьэ итини улахан икки ити накын мин холобура накын эрэ тугун билэбин. Хайа байытар тугун. Онтон биһи би туоһун икки сыллаахха уонна ким бу Георгий Алексеевич уонна Августина Федотовна туохтаах геологическай лааҕыр тэрийбиппит. Онно начальнигынан миин кыммыттара, үс сылы быһа туохтаахпыт, онно оҕоҕо сылдьыбыта. Олор билигин ханна баалларын билбэппин гынан эмиэ Накыҥҥа икки уол онно ити Александр Осколунович холобура туо энергетик тыһыйдыр онно биир Винокуров Василий Васильевич диэн эмиэ мастер эмиэ туо үлэһит производствоны халайар киһи буоллаҕа. Онну ону билэбин. Уонна быллана мин этиэм этэ бу үөһээ бүлүүлэр ол кэмҥэ туохтар дьахадаан туохтары түргэнник били уларыйан биэрэллэр эбит. Онон ити учебнай комбинаты ол хаҕынааҕыны билиэтим этэ. Онно быллана ким Никитина Елена Алексеевна үлэлээбитэ. Ити комбинат было сразу улахан техникаҕа үлэлиир курдук били исписэлиистэри бэлэмнээн барда. Онон холобура мантан барар дьоннор уже бэлэмнээх барар буоллахтар. Аны туран, аны туран онно наадалаах исписэлиистэри барытын бэлэмнииллэр этэ. Холобура оператор тэбиһи былыргылыы эттэххэ хачыгаардар диэн били тугу таас чоҕу ол ол оннук буолбатах эбит кинилэргэ тиийдэххинэ буоллану оператор жидкого топлива диэн эбит жидкай туохтар эбит онон былаана холобура уһуннук эрэ исписээлинэстээх буоллаххына онно эмиэ үлэлиир эбиккин осонон дьэ бу үөһээ бүлүүлэр ол кэмҥэ бары биир сыалы ылынаннар итинник үлэлээбиттэр эбит. Аны туран быллана ол хааны быллана оскуолалар бары тыа оскуолата буоллун бу үөһээ оскуолата трактор праватын биэрэллэр эбит оҕолорго. Онон быллана оскуоланы бүтэрэн таҕыстаҕына илии тутурдаах туох эмит дьэ кыһалынна тугу эрэ үлэлиир киһи таххар эбит. Онтон бүгүҥҥэ була бүгүн көрдөхө буланы биир ити ким Барахов школата оннутаары уонна тыа оскуолалара биир да школа тракторист машинистini таһаарбат. Онон булана биһи оҕолорбут билин кубус кыраана таххаллар. Биир аттестаттаах. Эге туттарбыттарын туһунан. Онон дьэ билигин оҕону били бэйэтин көмүскэнэрэ исписээлинэһэ уох таһаарар олоробут. Онон дьити олох онно было билигин холобура ити первой школаҕа трактороведение наһаа үчүгэй биэрэллэр этэ билигин уолаттары көрдөххө бары первой школаҕа үөрэммит иһин уолаттар бааллар онно. Туох подавляющее большинство диэби курдук. Холобура, Антуеваны хайданнар-хайданнар, холобура, экскаваторга иин үлэлииллэр. Улахан тиэхиньик туох бульдозердарга сылдьаллар. Ити курдук. Уонна буолана мин туох уонна бу кинигэ буоллаҕына туга диэн үчүгэйэ кэрэтэ диэн туох Исписээлинэй исписээлинэстэр киһи ааҕар буотах. Киһи барыта ааҕыан сөп эбит. Онон буллана бу кинигэттэн киһи элбэҕи ылынар эбит. Холобура бу кинигэни булна туттуохха сөп дии санаатым мин бэйэм били учуутал киһи быһыытынан профессиональный били туохха подготовкаҕа холобура киһи били оҕону проф образование диэн барбыт онно онно холобура бу кинигини запросто туттуохха биһи былааны өйдүүрбүтүнэн былааны тракторист уонна хуопар эрэ наада курдук ол комбинакка дьиҥ иһир былааны туох да дьахардар специальность бар олор бу кинигэттэн ыллахха хороҕон уже киһи билэр Уонна буоллаҕына иккиһэ буоллаҕына наһаа үчүгэйдик алмаас хостооһунун историятыгар тоһоруллуу манна. Ону биһи билбэт даҕаны өрүппүт баар хороҕор. Уонна ити конечно үчүгэй баардык маннык глак оһоруллубуккунан баран ааҕар киһи өйдүүр хайдахтаах уостары маннык киирсиилэр буола сылдьыбыттарын. Холобура урут. 92 сыл иннинэ хахалары бу промышленноска хата үлэлээбит дьоннор диэн түмүктээхтэр эбит ити ынараҥалар ол иһин ол хааны туохха ылбаттар эбит үлэҕэ онтон ити бу 92 сыллаахха баахтаа барыылара улахан курсун Аны туран була манна холобура эдэр ыччатаахтааны бэйэтэ өйүн сааһыланырар наада эбит. Холобура билиҥ тыа оҕотун ыллыҥ даҕаны ол диэки накын баар барар онно үлэлээ диэтэххинэ куттанан да барыһыа тоҕо диэххэ билбэт буоллаа билбэтигэр киирэн биэрбэт. Онон буллана оҕо эрдэттэн манныгы ааҕан билсэн баран дьэ кырдьык хыаналанан ба мин манна хөп буолуһубун диэн идэбин талыыһыбын дииригэр наадалаах кинигэ. Уонна балана бу биһи холобура нэһилиэнньэбитигэр бу туох кинигэ буолуон сөп. Аттыбытыгар, оказывается, улахан баай тэрилтэ баар эбит. Алроса диэн. Онно Ньурба ГОК диэн баар эбит. Үрдүк баа хамнастаах эбит. Иннэ диэн холобура өй-санаа киирэн иһин дьэ бу билигин үлүтэ суох ыччаттарга иһин уже туох буолар бу төрүөт буолар холобура итиннэ баран туохтууллар. Туох Оттон бу дьэ кинигини таһаарар таһаарбыт туохтарга проегын кинигэ проегын оҥорбут ким Тумусов Платон Терентьевичка, Степан Георгиевичка уонна кинигэ ааптарыгар таҥан таһаарбыт Агния Спиридоновна Эй, Агния Дмитриевна Игнатьеваҕа улахан махтал буоллун. Бу холобура бу улахан туох кинигэ диэххэ скрупулезная кинигэ. Манна бу кинигэни үчүгэйдик внимательно аахпыт киһи элбэҕи ылынар кинигэтэ. Онон дьэ бу кинигэ тахсыбыттарынан кинилэри эҕэрдэлиибин уонна эҕэрдэни этиэххэ баар этэ бу кинигэни үбүлээбит биһиги администрациябытыгар. Чэ ол хуроҕа да буоллун. Хуроҕа да буоллун, хуроҕор да баһыыбакка буолла. Аты киһим баһыыбаны иһиттэҕин өссө үөрүү дии. Уонна буолла ким Айсен Сергеевичка баһыыба. Онон дьэ доруобай буолуҥ. Туох бу кинигээтин элбэх киһи аахтын диэх. Аскылы, Аскылы, Аскылы Михайловичка махтал. Тэ билигин ити бу кинигэбит алтыс главатыгар помним диэн глава баар ити кутурҕан аргыстаах хара уулаах ити чааһы буолар. Ону булаана манна ити Льва Ивановна Үрдээвчиэ Баатык Вася Жендринская туһунан истиҥник иһирэхтик ахтыбыта. Ону билигин кини дьээдьэтэ биһи улууска эмиэ биллэр убаастанар киһибит Юрий Васильевич Кынатов кэлэн олорор. Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх оскуола дириэктэрэ баас да кинини истиэҥ Юрий Васильевич. Күндү кыттыылаахтар туманна үчүгэй мунньах буолбакка презентация буола турар кэлбиппиттэн үөрдүм. Бастатан туран ити учууталым Испирдиэнэп туһунан Дмитрий Испирдиэнэбис туһунан үчүгэй аҕанна Никита Диевич манна Михалев ким Эмин Анатольевич кини Эмин Семен Анатольевич не диэтим маттым ботахта Аны буллаҕына мен уруккаттан этэбин ити физмат движение биир киһи туга бодах буллай туга диэххэ заслугата диэххэ ду Иннэ тэрийээччи эмиэ улахан урууллаах, улахан улуу хүҥкэн урууллаах киһи буоллай. Ону кинини биир ити хаддар утары туруораспыттара куһаҕан диэһинибин оонньоттору. Ити спектакль эмиэ ахтан ааста эмиэ ити эмиэ сыыһа политика барбыт быһалаахха даары. Ол иһин буолла ити политиканы эмиэ уларытыахха наада, тем более эһиил Испирдиэнэп үс сааһа буолар ровно. Юбилей. Ону ити юбилейга көрсө туора статьялары таһааран, атыннык кырдатан биһиэхэ оскуолабытыгар кини туһунан музей баар үчүгэй баҕайы. Уонна улахан сквер оҥоруохпутун баҕарабыт кини тугар чиэһигэр. Уонна ити учуутал аатынан оскуола ааттаммыта эмиэ үчүгэй буоллай. Оскуола Испирдиэнэп аатынан оскуола баара эмиэ үчүгэй. Уонна оттон бу оҕолоро уонна кыргыттара бааллара эмиэ үчүгэй баайы. Постоянно биһини кытта үлэлэһэллэр, поддержкалаһаллар. Оскуола аатын биһи куруук оннук үлэлэһэбит. Үчүгэй. Онтон билигин ким Валерий эмиэ аймахпыт буолла. Онон өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн хаахмаккайын. Онон буллаанаттан ити биирэ киһи буллаана. Тан ити Раза Агния Дмитриевна махталбын кинигэ таһаарбыккар. Онон ити биһиги промышленноска ити үчүгэй бааты кэпсээтилэр барытын. Үчүгэй идеялар бааллар эбит. Ити туохтар оскуоланы үчүгэй үчүгэй бааты кэтте ди. Итини эмиэ кэнники токуйдуохха наада. Ханна эрэ рекламалаан, хайаан иһин оҕолорго тиэрдэн. Ону урут да били баахтаһаҕына туох ата били бу оруобуна эн хонтуораҥ үлэтэ суох дьоннору иһин ыытааһын диэн бу. Ол аата били мөлтөх оҕо дьоннору ыытааһын. Дьиҥэр оннук буолуохтаах. Дьиҥэр промышленноска үчүгэй дьоннору ыытыахха наада. Отой үчүгэй чаҕылхай увереннай бэйэлэригэр күүстээх дьонноро. Оччоҕуна онно закрепляйся гынан плацдарм оҥороннор уже подтягивать дииллэр буолла. Бэйэлэрин дьоннорун. Вот, онтон ол аҕана билэр бахпаа киһи бараман төннө кэлээччи. Ол иһин оччутугу хадда эрэ маннык туох баар этэ. Вахтаҕа хайдах вахтаҕа бараллар, кэлэн баран үс ыйы быһа дьахайыыллар. Бу миэнэ. Туох ыарахан соҕус ситуациялар буолааччылар манна үөһэ бүлүүгэ эмиэ. Вахталар кэлэн күлэдии дьыллар диэн. Хаччылара диэн туох түбүрдээх буолунай. Маҕаһыыны үгэн тааххан илдьэ бараалаллар онно дьэ. Биһи күлэдии дьэбит диэн буолар. Оттон курдук баар этэ эмиэ. Онтон өйдөөх оҕустара, конечно, хаччыларын мунньаллар, хайыыллар, аһаабаттар, иһэбэттэр. Тоннук аҕыйах киһи да кунум. Үксүлэрэ кэлэн манна сынньанааччылар. Онно дальше бараллар эмиэ. Онтон хайааччылар эчи арааһынай барыта бар. Ол иһитти билигин эмиэ ити оҕолору эмиинник хайыха наада диэһэниун ориентация түөрдүтүк курдуха наада. Хамнастаах үлэҕэ барааһын диэн. Онно да Алрусаҕа Алруса араас үрүттэрдээх буо. Алмаас курдук эми. Үчүгэйдээх да куһаҕаннаах даҕаны. Куһаҕанын биһи бары билэбит Никитич үйэтин тухары хэриилэспит. Куһаҕанын кытта хэриилэспит киһи. Аҕыйах ыллааты бэйэбит көрбүппүт, өрүспүт өҥө хайдах буолбутун. Итини оттон кистэл буотах ылайыыта саталлар быһалаах. Муус аннынан. Ону биһи таан таҕыста дии күһүн аайы көрөбүт да. Апараҥа суу кэлэн ааһар дии. Иччэ элбэх ууну ханна гыныахтар төрүскэ ыыталлар быһын бир. Ол иһин ити кыдьаҕаһап эмиэ үчүгэй баа үлэни үлэлии сылдьар дии очистительнай үлэ бардаҕа биирдэ ыраас ууну истэхпитинэ биирдэ киһи буолар буоллахпыт дии биһиги. Ол онно улахан вложение наада элбэх итиннэ үлэ бөҕөтө итиннэ технология үлэтэ буолла. То есть техническэй үөрэх биир наада уолаттарга. Вот. Уонна оттон ол быраатым туһунан эттэххэ чаҕылхай киһи улаатан испитэ туох да сүрдээх. Бары өттүнэн үчүгэй. Ардаар кырдьык интэриэһинэй биир эмит куһаҕаннаабыт ордук буолуо эбит сороҕор дии саныыбын. Куһаҕан киһи өлөн охтон биэрбэт кыратык куһаҕаннаах киһи. Ол, ол эрэн өттүк ким кырадахпыттан билэр эдьиийбэр махтанабын. Васяны ылан үлэлэтэн туох батталаһан толору арыллан муннуттан махталбын биллэрэбин. Дядинник баһыы боларым. Махтал буолун. Да, билигин эмиэ били Платон Тумусовтааҕын көрүөхэҥ эрэ дьэ эмиэ салалта бара сылдьаһына дуу ити архыыпка бар. Көрүөхэҥ эрэ. Платон Терентьевич кыайан холбоммоппун диэн тохтообут этэ. Куоракка презентация эмиэ буолуохтаах быһыылаах Дьокуускайга. Туох өр уһуннук манна улахан улахан техника үлэлиир дьону уһуннук үлэлээбэттахтарына квалификация мөлтүүр ба. Ону холобура биһиги это было еще кредитке баар Сибирская язвалан суох болар. Оны кутуя олох битте олох. Ити тижикти жыла болар. Быйыл айымын кутуя көрбөт. Кутуя кысасара бар. Кутуя кытая бит. Дьэ билигин биһиги эмиэ халгыы айаннаан иһэбит. Ким Петр Петрович баар да Николаев? Вот ким Андрейбит баар да Андрей Андреевич Андрей Андреевич көчөбире оҥкойтон анааминаан киирэ дерки. Андрей бар. Не баһаалыста. Акционерная компания ветерана. Ол бар. Быралар. Агни Дмитриевна манна манна бар чөсөлөр аспыт бырааникынан аҕардалыбыт. Уонна манна бар ыалдьыттары, ветераннары, коллегаларбын эмиэ аҕардалыбын. Мин дьылҕабар Агни Дмитриевна улахан суолталаах кини баар буолан үлэ ыллаттаран тоҕун етталлаахха үлэлээбитим удачнайга. Уонна күн бүгүнэ дылына күҥҥэ үлэлии дьэбин пока этэҥҥэ. Уонна тугу этиэмий? Үлэ үчүгэй, условия үчүгэй. Аха массыына, катерпиллар да массыына. Катерпиллар. Бу билигин отпускабар кэлэ сылдьабын апрельгэ дылы. Бэйэм үс уоллаахпын, кэргэннээхпин. Дмитриевна үлэ ылаттаран оҥхойго баарбын. Агни Дмитриевна ол муҥура махтанабын. Дьон аһалгы өссө да үлэлии түһүөм, алтыма дылы. Доруобуйа бар буолана. Бронха мэһэйдиир. Билин биэһим биэһим. Ипотека маннык бүтэр, түөрт сылынан бүтэр ипотека. Онон оноҥолуу үлэлиибин иһин би. Уонна үс уолтан биир уолбун онно үлэҕэ киллэрэ сатыам. Онтон тугуруйа. Накыҥҥа. Этэҥҥэ үөрэнэн бүтэр даҕаны. Ыарахан ответственнайдаах уонна туох эппиэннэһэ улахан. Внимательный буолуоххун наада хайаан А так үлэтэ уруула эҥинэ массыына массыына курдук иномарка курдук. Толуйуохха наада уонна биэрбит задачаларын толоруохха наада вовремя. Үс тонналаах. 12 чаас үлэлиибит, 12 чаас сынньанабыт, общагабыт условията үчүгэй, благоустроенный. Билигин бу кэлиэминэ хаҥа массыына биэрбиттэр, биһиэхэ экипажка. Алсан катер билет. Сөп, тэҥҥэ Баһыыбалар. Спасибо. Чэ билигин балаана биһиги манна кэлэн олороллор. Итеми Шебатык ахтан аһарбыта Агния Дмитриевна. Анатолий Семенович Васильев диэн үрдэ дьоһуннаах киһи баар этэ хомуйуох иһин ити олохтон эмиэ хоһуччу баҕайы баран албыта. Биһи кинини ытыктаан, таптаан ньуучча туола диэн ааттыыр этибит. Ол кини манна дьонноро кэлэн олороллор дьэ хайаҕа тэтэрий баһалыс. Александр баһалыста. Үтүө күнүнэн Мин нуучча тооло кыыһа буолабын, Вера диэн ааттаахпын. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр биэспит. Билигин быраатым Айдар удачнайга үлэлии сылдьар. Эбэт таһаарылаахтык үлэлиир, оттон эмиэ үчүгэй үлэһит аатын ылан этэҥҥэ үчүгэй баайтык үлэлии сылдьар. Биһиги оттон бүгүн эҕэрдэлиэ этибит. Агния Дмитриевна эйигин эҕэрдэлиибит. Маннык дьоһуннаах кинигэ тахсыбытыттан, бу кинигэ оттон инникитин бу дьон эппитигэр барытыгар кытта кыттыһан туран эттэххэ, бу кинигэ история, бу кинигэ профориентационный учебник, бу пособие аны хаҥа улаатан эрэр бу үлэҕэ тардыһар, промышленноска тардыһар оҕолорго Уонна тан уонна таһаамай кинигэ бу таһаамай хаалар бүтэһикки хаалар да бу это история диэнтэн ат арыйатыннык этиллиэхтээх эбитэ буолуо. Онон эйигин эҕэрдэлиибит бу үчүгэй дьоһуннаах кинигэ тахсыбытынан уонна махтанабыт. Васильев Анатолий Симонович ити үрбаайтык үлэлээтэ. Үчүгэйдик үлэлээтэ. Өссө да үлэлээн олох алтан хаһыгар үлэлээбитэ. 60 сэттэтигэр үлэлээтэ дии. Ити былырыын операция баран хаҥа пенсия таххан дьүчүйдүк олорон иһэн ити операция баран онно ыалдьан өлөн хаалла. Бу кинигэ таххарыгар тиийэхтээбэтэ. Агния Дмитриевна биһи дьэ ити убайбытын история киллэрбиккэр, ону маннык улахан үлэ оҥорбуккар махтанабыт баһылайбыттар ааттарыттан. Биһи бары аҕыс бииргэ төрөөбүт этибит. Уонна бэйэтэ буоллаҕына хас бис биэс оҕолоох. Сиэн сиэн уонна хос сиэннээх өссө икки хос үс үс хос сиэн буолла быйыл. Икки икки хос сиэнин көрбүтэ. Онтон ити биир быйыл успейдаабата кыра сиэнин көрөн. Улахан махтал. Бары здоровай бол, өссө да хуруйа тур. Биһи Агния Дмитриевна Агния Барто дечик курдук уруйаан де. Эти Анатолий туһунан хуруйбут интервью бу кыыс бу биһиэ кэлэн олор Валентина Дмитриевна бааса бу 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 кыыс интервью ылбыта. Валя. Уонна тоол ону көрөн кэбиһиҥ уонна ити кэлин эмиэ послесловие курдук уруйбута. Оттон мин буоллаҕына буолан талан аҕалааччы киһи диэн буолабын ошоҕону. Ол дьону да көрдүүр үлэлээх. Уонна билим Аа билигин Мишабыт кэллэ да ити. Ээ дьэ баар эбитти. Оччоҕуна дьэ билим ылан ити зумҥа эмиэ киириэххэйиҥ бу Мишаҕа тыл биэрэҥ ити бастакы туохха эмиэ наборга бара сылдьыбыта. Зубуккун холбоор Миш. Истэҕин да билигин? Бэрэ туох холбооҥ Звукун холбоо оны туоххар телефоҥҥар. Бэйэтигэр телефонна кириэн. Оттон ол биһиэнэ кини нүөмэрэ баар да. А билигин этиэхтэрэ. Өссө ким тыл этэрбит баар этэй? Кэлиэ дуу, кэлиэ дуу. Узуҥҥа да. Кэлиэ дуу ким? Оччо бэри билигин була дальше баран иһиэххэйиҥ оччоҕуна Николай Константинович баар да. Дьэ, баһаалыста, манна билигин дьэ ити туохпут үлэлээх буолуу киинин салайааччыта, дьэ инникитигэр туох былааннаах ону кэпсиэҕэ. туоһута буолар. Төрөөбүт улууһун үлэһит дьоннорун ахтыыларынан толору кинигэн күн сирин көрбүт аналын анабыл көрсүһүү ахтыһыы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Үөһээ Бүлүү дьарыктаах буолуу киинин салайааччытынан үлэ-хамнас сатарыйбыт кэмигэр ананан ананан баран тыа сирин дьоно дьарыктаах буолууларын хааччыйар туһугар промышленность эйгэтигэр баран үлэлииллэригэр киэҥ хабааһыннаах хардыыны оҥорон сибээһи олохтоон оройуоммут үлэтэ суох хаалбыт эрчимнээх дьоно улахан хампаанньаларга баран үлэлииллэригэр олук охсубутун Ол үтүө түмүгэ саха дьоно ыарахан уйуктаах техникаларга хайаттан, сиртэн, сир баайын хостуурга аналлаах аарыма көлөлөргө үлэлиир кыахтаахтарын толору туоһулаабыта уонна кэлиҥҥи кэмҥэ эдэр ыччат эрэллээхтик салҕаабыта. Оччолортон баччаҕа диэри промышленноска үлэлээн кэлбит улууспут олохтоохторун ахтыыларынан тиһиллибит дьаныһан туран үлэлээбит үлэҥ дьоһуннаах кинигэҥ үйэлэргэ барыбытыгар кэнчээри ыччаппытыгар көрө-ааҕа сылдьалларыгар сүдү бэлэх буолла. Агния Дмитриевна өрүү маннык сэргэх туруоруммуккун ситиһэр дьулуурдаах, дьаныардаах буол, чэгиэн доруобуйаны оҕолоргор, чугас дьоҥҥор этэҥҥэ буолууну ситиһиилэри баҕарабыт. Үөһээ Бүлүү дьарыктаах буолуу киинин үлэһиттэрэ уонна бииргэ үлэлээбит коллегаларыҥ. Ага, ити туһунан бу приветствие хурукпут. Онтон ити кыдьык Үөһээ Бүлүү оройуона буоллаҕына бастаан промышленноска киирбит эти 92 сыллаахтан эбит Хэбиэскэ хойуу сыһыллыбытын кэнниттэн хаҕаламмыт эбит күүскэ. Ону хаха эрин үрдүттэн үрдүнэн хаамай бастакынан хаҕалаабыттар биһиги үөһээ бүлүүлэр буолар эбиппит. Мин онтон киэн туттабын холобура билигин мин хүрбэ иккитинчи хүрбэ сылтан бу дьарыктаах буол киинин гэр халайааччынан ананан үлэлии сылдьабын. Атаак дьарыктаах буол киинин иккитинчи сэттэ сылтан үлэлээбитим. Ону холобура ити үлэбитинэн туһунан кэпсээтэххинэ туох сыл аайы холобура промышленноска биһи үлэтэ суох ыччаппытын үөрэтэбит уонна үлэҕэ киллэрэбит. Онно холобура местные кадры в промышленности республиканскай биир хайысхалаахпыт улахан. Ити ити хайысхабыт холобура хим туга хилиһэ туга хим бу үөһээ бүлүүттэн хагаланар эбит диэн өйдөбүлгэ кэллим. Ону хомойуох иһин була билиҥҥи руководствобут хороҕор эппэттэр даҕаны онто программа баар да баар дииллэр оннук хайыл онто мин биһиттэн үөһээ бүлүүлэр маннык хагалаабыттарыттан киэн туттабын. Холобура аахтаҕым көрдөҕүм аайы эбиллэн иһэр буоллаҕа дии тахсан иһэр ис-иһиттэн. Онтон холобура промышленноска үлэлиир ыччаттарбыт холобура сылтан сыл аайы иһин элбиир холобура. Биһиэхэ былаан биэрэллэр, ол былааммытын холобура куоһарабыт уонна толоробут уонна таһынан да барабыт сыл аайы. Ол курдук үксүн буоллаҕына бу иккитинчи уонча сылтан соҕуруу Южная Якутияҕа чох уонна көмүс киэнигэр ыччаты элбэҕи ыытабыт. Аха, ол на онтон холобура үлэтэ суох киһини биһи учуоккаламмыт үөрэттэрэбит, онтон дөссө материальнай көмө үлэлиир иһигэр дылы тиийэригэр проеһын уйунабыт государствоттан уонна туох проеһын уйунабыт, материальнай көмө оҥоробут уонна бастакы бириэмэ олорор тугун эмиэ төлүүбүт. Били дьиэ буларыгар игин ити программаҕа олоҕуран. Итинник сылтан сыл аайы араас идэлэргэ иһин рабочий үксүн рабочий идэлэргэ үөрэттэрэр буоллахпыт дии. Горнорабочийдарга, ити хуоппар беластарга, ол бульдозерист, ити проходчик, ити горнорабочий ити идэлэргэ бартыгар итиннэ ынырык элбэх барыта корочка ирдэнэр эбит. Били проходчигыттан хагалаан фильтровальщик ити сепараторщик иин барыта ити химин горнорабочий идэлэҕэ хапсаллар. Итинник. Ону сылтан сыл аайы иһин былааммыт элбээн иһэр. Холобура, сүүрбэ сылгаттан местный кадр промышленность 2017 сылтан күүскэ хаҕаламмыта. Онтон ыла уже дьоннору ыытан киирбиппит, ону аадьа киирэн барбыта биһиэхэ 19 сылтан, сүүрбэ сылтан ча күүскэ ыыталаабыппыт биһи дьоннору. Бу туохха Чайндинское нефтегазовое месторождение диэҥҥэ. Онно сүүрбэччэ уолум баран үлэлээн кэлбиттэрэ. Уонна тон хаамай куһаҕана диэн ол ыарахаттары көрсүүппүт диэн буоллаҕына пандемия буолан хаалбыта. Онно дьэ баралларыгар ол медосмотрдарыгар туохтарыгар ыарахаттары көрсүбүппүт. Холобура биһи анаан тэрийэн ыытар дьоннор холобура киллэрэрбитигэр эбэһээт туох бар справкаларын барытын ирдээн. ыытар этибит уонна били хаатыр куһааммат икки неделя хайыыллар этэ дии обсерватордыылар карантинныыллар этэ онтуктара олохо мэһэй буолан ылбыта кынан барыча этэҥҥэ барытын ааспыппыт онтон былырыын холобур бэйэм эмиэ маннык хибээстэрбинэн таҕыстаҕым аайы билсэн испитим дьоннору кытта уонна удачнинский гок Былаана СМУ Саха э СМУ диэн тэрилтэ баар, строительно-монтажное управление диэн. Онно 11 уолу ыыппытым, ыыппыппыт. Олор бары баран баран ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Уонна аҥаардара буоллаҕына уже үлэлии хаалбыттара онно. Онно олохсуйан то хааланнар икки уол дьиэ ыллыбыт диэн кэпсээбиттэрэ бу ааспыкка, бу хаҥа дьыл кэннэ. Уонна үчүгэй эбит дииллэр, хамнаспыт үчүгэй дииллэр. Онтон олтон хаалбыт уолаттарбыт буоллаҕына өссө бээлэрэ буоллаҕына Центр подготовки кадров АК-АЛРОСА тэрилтэҕэ холобура үлэлии сылдьаннар бэйэлэрэ үөрэнэннэр ити монтажных железобетонных конструкций диэн идэни ыланнар билигин холобура ол идэлэринэн уже үлэлии сылдьаллар. Мин постоянно хибээстэрин туталлар, кэпсииллэр, хамнаспыт бачча буолла дииллэр. Холобура урут бастаан киирбиттэрэ аҕыс тыһыынча сэттэ тыһыынча аһа буоллахта билигин уже 120-ни 130 ылабыт дииллэр ол үөрэнэннэр оннук. Ону ки туох ону маннык көрдөхпүтүнэ туох баар барыта киһиттэн бээ ыччаттан бээтиттэн тутулуктаах эбит. Тиийэн үчүгэйдик адаптацияны барда киирэр таххар булла даҕаны, үүтү хайаҕа булла даҕаны иһин туох били үчүгэй иһиригэр көһөн иһэр буоллаа хамнастаах өттүтүгэр. Ааха, оннук. Онтон химмир кистэл буотах төннүүлэр эмиэ бааллар холобура тиийэн баран закрепляемость суох буол. Киһи барыта химмир кыайан тулуйан үлэлээбэт ити промышленность. Онтон барыта туох бile хорохтор темпатын тулуйбаттар быһыылаах. Отон хорохтор армия олоҕун курдук дииллэр. Көҥүл сылдьыахтарын хорохтор хайдаар графигын хөбүлээбэппит дииллэр. Бе алтылыы чаас хороҕор түүн үлэлииллэр эбит. Түөрт сменанан сукка үлэлииллэр. Онон бile чередуйдаһаллар эбит биирдии буола-буолалар. Оннук. Онто бу соторутааҕыта былырыын барбыт туох О УК Колмар диэн били чох тэрилтэтэ бар. Нерюнгрига ол онно эмиэ былырыын эмиэ уонча уол баран үлэлээбитэ. Бу кэл бу февралига кэлбиттэр, март ыйга эмиэ выпускалаан барана барыахтаахтар. Ону хамнаспыт бастаан кыра этэ диэбиттэр, онтон быйыл эмиэ хаҥа дьыл кэннэ үрдээтэ диэн кэпсииллэр. То промышленность барыта быраабыла дииллэр, барыта чаас дииллэр уонна техника безопасный ол тутуһуохха наада дииллэр. Химмир кырдьык ити киһи өлүүтэ химмир баар үһү. Баста ыйга химмир тахха турар үһү. Ол иһин буоллаан химиһэринэн үлэлиэхтэрин наада. Ол иһин буоллааны бээҕин харыстаныаххын наада. Эмиэ барыта бээҕиттэн тутулуктаах дииллэр барыта. Оннук. Итинник биһи сылтан сыл аайы ити үлэбитинэн холобура дьоннору ыччаты баҕалаах киһини ыытабыт. Та баҕалаах киһиэхэ үчүгэй. Билигин аан барыта аһаҕас. Ылбаттар буотах ылаллар. 402 миллион пенсионердар баарбыт. 345 миллион киһиэхэ. Ага, онтон Ага. Уонна бу кинигэни мин тиксэр энимин диэн эрэ кэпсиэххэ хаата тэрилтэбитигэр биир дьонно көрүөхпүт. Сөп, да хорошо. Ага. Николай Константиновичка махтал. Билигин балаана Мишабытын истиэххэйиҥ. Отец Мишаны. Дьэ холбоно сатыырдааны кыайан иһиллибэт буол. А? Оччоҕо ону үрдэҕин оттон туохтуом диэбитэ, этэрдээхпин иҥиннээхпин наһаа баҕарабын диир этэ. Дьэ билигин кимиэ истиэҥ, Галина Николаевна ыалдьыппытын манна оттон Хомустаахтан киирэн олорор анаан-минээн баһаалыста. Э? Агния Дмитриевна эдьиийэ. Дорооболорум, мин бэйэм аҕам улахан. Микрофоҥҥа наадыйбаппын. Бүгүн улахан мин үөрүүм күнэ буолла. Тоҕо диэтэххитинэ бу Саха сиригэр бу билигин сахалар промышленноска таххаллар диэн улахан ити тема улаханнык көтөҕүлүннэ. Онно бу Агния Дмитриевна бу үлэтэ сүрдээх уһуннук уонна өссө бастакынан кини бу центр занятости үлэлии сылдьан проект оҥорбут эбит. Ити именно ити промышленность туһугар бу ыччаты сыһыарыыга. Онтугатын түөрт сылы быһа бу кинигэ үлэтигэр үлэлээн бүгүн ити эһиги иннигитигэр сүүстэн тахха киһи ахтыытын хомуйан. Хүрдээх үлэни оҥорбут. Ити биһиги, например, эмиэ ити ону-маны толкуйдуур курдук буолбуппут кэнники бу дьэ оҕолорбут именно сир хостонор баайыгар булгуччу да кыттыһыахтаахтар уонна элбэхтик кыттыһыахтаахтар диэн. Тоҕо эрэ кэнники бириэмэҕэ үлэлиир дьоммут аҕыйаан хааллылар диэн. Аан бастаан иһиллэр этэ чахчы ити Чөмчөөп Анатолий Игнатьевич тугуттан сылтаан ол кэннэ тоҕуону сыллартан кэнниттэн иһиллэр этэ. Ол оҕолорбут отто билигин улаатан вообще сорохторо уже эһэ буолан игирдээн бу бачча сылга дылы өссө сорохторо үлэлииллэр эбит. Бу хайдахтаах тулуур буолуоҕай? Промышленность диэн вообще ити сир хостонор баай промышленноһа ыччат биһиги эдэр ыччаттарбыт тулуйбакка баран хаалаллара элбэх иһиллэр. Ол тоҕо? Ол онтугабыт буоллаҕына биһиги бэйэбит кыайан кинилэри ону ииппэппит. Оҕо тулуурун, оҕо дьулуурун бэйэтин бэйэтигэр сыһыаннаах тугу бүтүннүүтүн ылынан үлэлиирэ наада уонна дьону кытары кэпсэтэрэ наада. Ол эн ньуучча буол, ол эн араап буол. Кинилэри кытары тэбис-тэҥҥэ кэпсэтиэн наада. Ол иһин биһи оҕолорбутун ити ааспыкка даҕаны Иван Петрович Лебедкин туһунан бу биһиги манна таһаарбыппыт. Үөһээ Бүлүүлэр промышленность туһунан бу республикаҕа дорҕоонноохтук саҥардыбыт. Олох үчүгэй. Ол аата биһиги эмиэ төрүтүн оҥордубут. Ким даҕаны хантан да толлубакка үлэлиэх үлэлиэн наада. Сахабыт ыччаттара булгуччу бу биһиги сүртэн хостонор баайбытыгар өссө баһылыахтарын наада. Вообще баһылык буолуохтарын наада. Инньэ диэн ити ис санааттан. Бүгүн балтыбын отой итиччэлээх үлэни таһаарбытын олох эҕэрдэлиибин уонна ити үлэн тохтообокко өссө үлэлииргэ баҕарабын. Ити бу маннык кинигэни ыччаппыт ааҕыан наада. Бу үлэлээбит дьоннор ахтыылара барыта ити үөрэтэр. Хайаан даҕаны ыччаты үөрэтэр бу үлэҕэ. Онон итини бу кинигэни олох үчүгэйдик ыччаттарга аахтарыахха наада. Балтыбын эҕэрдэлээн туран бу Өптөөрө Мишабыты холбоон көрүөххүн эрэ, холбонор да. Истэҕин да, Миша? Биһигини истибэт быһыылаах. Ити кини хаҥырар да? Кэллэ да? Кыратык мин справкалыһым бириэмэни үйэтэр да. Кэллэ да туга? Мин ити куруук хүрбэччэ лекция аахпытым Миннэйгэ. Онно миэнэ барыта туһунан буолар. Уонна өйдөөтүм ээ. Өйдөөтүм. Онно ол мин бу хахалар биһиги бэйэбит историческай дойдубутугар муҥур баһылыктар биһи булуохтаахпыт диэн ону Биирдэ да ФСБ-лар ыҥыран иһин кэпсэппэтэхтэрэ дии. Онно лекция «Русско-якутская война 1642 года» диэн лекция бар. Русско-чукотская война 18 века. Кэлбит эбит ээ, Миша. Өссө биир этэбин. Билигин сүүһүнэн тыһыынча хаха миһаниах промышленностка үлэлиир. Туохта дьахай хамсаһам 32 промышленнай тэрилтэни кытта Ил Дархан администрацията дуогар түһэсибитэ. Билигин дьэ хамсааһын ити туоҕа хитиһиитэ диэххэ хаалынта буотах хитиһиитэ билигин. Эп, дьэ, спасибо. Дьэрэ, Миша бириэҥэр истиэҥ эрэ. Дьэрэ, баһаалыста. Бастакы Үтүнүнэн конференция кытыллара Сотовайгын, сотовайгын үөһэ тут, Миша. Миша, сотовайгын үөһэ тут. Сырыын кыйан көстүбэт. Кэллэ да? Дьэ кэл. Иван Егорович. Иһиллэр да? Иһиллэр. Ото мин ити тугу этиэм барабын. Текучесть кадров. Биһи бастаан барарбытыгар түөртүн барбыппыт. Георгий Алексеевич барбыта. Оҥолоҕуна биир ыйынан түөртүн иккиттэн бэтэххэ хаалбыта. Ону буоллаҕына ити Үөһээ Бүлүү салалтата наһаа үчүгэйдик ити момены тутуста. Представителин анаабыт Уонна ол представитель ана уурайбыт дьоннор оннуларыгар билээтин дьоннор испитэ. Онон ола бу биһиги баахталар ахсааммыт буоллаҕына средняя маҕайабатаҕа. Онон ити буоллаҕына биһиги эрэ ыарыыбыт Онтон кэлин уола Вячеслав Анатольевич аахпытым. Онон уола кини этиитин истибитим биир ыйынан онтон 50 эрэ киһи хаалар диэн бастакы тиийбиттэн. Уонна ол ол кэнниттэн Сүүрбэ холобура сыл аҥаарынан биирдэ коллектив баар буолар диэн кини этэр этэ. Ииллэр да? Иллэр. Кэпсэ, кэпсэ. Арааран кэбиспиккин. Өссө баттар бидде. Иһиллэр да, истааны бигини. Истэбин. Аха, саҥар кэллэ. Кэпсэ. Аха. Ону текучий чаагар была постоянно кинне представитель бааралара биһиэхэ туһалаабыта. Пополнение постоянно кэлэ турар этэ үөһэ Бүлүүттэн. Онон ити олус туһалаах этэ. Онтон билигин буоллаҕына Онтон билигин билбэтим балаһыанньа хайдаҕын, билигин үлэлээп буоллаҕым дии. Ити пополнение чааһыгар дьоннор хайдах кэлэллэрин, ити билигин сосед даҕаны улаханнык тэнийбит буолан, уонна буоллаҕына ити араас хамсааһыннар бааллар. Мы, я инженер уонна буоллаҕына на вахту диэн. Онон көрөннөр мин көрдөхпүнэ иһин биир дьоннор тиийэллэр. Окунан баран була итини хайдах эрэ тон бу былаастар өттүлэриттэн эппиэтинэстээх киһи баар буолан итини хонтуруоллаан киһи барыытын эбэ турара олус үчүгэй этэ. Иһиллэр да? Иһиллэр иһиллэр этэ этэн ис Миша этэн ис. А, это урукку иһи опытыттан кем глаз представителя баара пополнение контроль Билигин сосед курдук мой инженер эбии дьону Итини көрөр истэр бу Бастаан представитель ким эмиэ көрө сылдьан үлэ барбыт Сөп, чэ, спасибо, спасибо, дьэ тиэхиньикэбэр биһиэнэ. Чэ, этэҥҥэ буолун барыта, уонна оттон махтал биһиэхэ оттон бу таххан техника ата техника хатанардаах хатамматтаах ону хайданыахпытый. Тэ билигин дьэ эмиэ зумунан киирэ сатыылар оллор, ону истэн кэбиһиэҕиҥ Егоров Алексей Иванович кэргэнэ. Сардаана манна киирэн олорор. Ону ити Сардаана дьэ истэҕин да биһигини? Иһиллэр аһа. Ате эт эн эмиэ наһаа үчүгэй иһиллэҕин аҥарчы. Дорооболору. Дорообо. Биһиги аҕабыт Егоров Алексей Иванович 1999 Агния Дмитриевна көмөтүнэн Удачнайга Катапиллер массыынаҕа үөрэнэ барбыта. Ол быыһыгар слесарьдыыр этэ Удачнайга үөрэнэ сылдьар. Онтон хамнас ыыттаҕына үөрэн баҕа буолартан ону манна атыылаһаллаасты диван иин диэн. Манна сокращение түбэһэн үлэтэ суохтарга турбута. Аны Агния Дмитриевна испиэһэккэ киллэрэн ыыппыта. Ону улахан махталлаах буолааччы. Ол үлэлии онтон икки тыһыынчалаахха тууна түөрт буоланнар катепиллары Удачнайтан Накыыҥҥа перегоннаан аҕаланнар онтон күн бу 2021 сылга дылы үлэлээбитэ. Ол баран Үчүгэйдик иһиллэр хаҥар-хаҥар. Дьэ буолбут быһаарыаҕа туох барбытын. Сибээспэ барбыт да. Дьэ хоро киэнэ хайда эрэ. Манна чону ити туохха эриэри билигин тыл биэрэ олоруохпут. Өп, билигин ким эмиэ Доктору кэтэһэн көрүөххэ кыратык. Аа, сөп сөп өйдөөтүм ээ. Ааха. Э? Ээ, оччо буллаана билигин оттон Галина Васильевна истэҕин да биһигини? Истэн олоробун. Аа, дьэ баһаалыста чоҕуна эн этэр эти ыныраах хоролорбут уоттар барааллыбын. Дорооболор. Дорообо. Иһиллэр иһиллэр. Ол иһин мин булаланы ити итиннэ Пантелеймон Николаевич Андрей Дмитриевич баран Пантелеймон Николаевич барахсан улахан массыына үлэлиир көлүөһэлээх Билигин мин уолум Ардааны кэтэһэ түс холбуохпут. Онон туох саха киирбитэ кини. Биир кыраһыйдан ийэбит киирэн куттана киирэллэр. Колияҕа оҕобун санаатахпына дьэ кини балтараа километрдаах алмазнай трубка тула шахта туутугар спиральнай шахта аамай олох барытын Туох даҕаны Эдьиийэ Агния Дмитриевна көмөтүнэн ытаһаҕалаабыта. Онтон кэлин бэйэтин бэйэтэ онтон кэлин бэйэтэ Иһиллибэт буолла. Ээ, дьэ иһиллэн эрэ. Иһиллэн. Харахтара да үчүгэй. Уонна ол Тойон тойон табаарыстарын кытта элбэх туттар Онон буолан оттон үрдээх хаһаны кини били мир угарарыгар бу оҕолор хайдах этэҥҥэ долгуйаҕын аҕай ол ураҕас баттахман хайбыдааны Оттон оруна кини кытта ол үөһэ тахсан дьиэтигэр кэлэн адьахайбыт этэ. Арыаннаах табаар буолбут. Көмөлөсүөн олох Билигинэн араас омуктар үлэлииллэр. Наһаа үчүгэйдик иллээх бэйэтэ дьиэлээх-уоттаах, бэйэтэ тутар түөрт оҕолоох билигин медбаччыга. Онон ити лидер оҕолор оҕолорбут эниҥ үлэлээтиннэр санаабакка через через космос манан Коллега, Саша однокласснигара. Махтал, махтал. Микрофоҥун арааран кэбисэрэ Галина. Билигин дьэ Сардаана. Сардаана дьэ туохта эрэ баһалыста. Истэбит эйигин. Микрофонуҥ арахсан турар үһү. Иһиллибэт буолаанан туката. Истер буолуох микрофоҥун арара тохолбары. Аа кэллэ. Аха. Биһи папабыт аҕабыт үлэтигэр элбэх почетный грамоталардаах ыйым буолааччы. Үлэтигэр эҥкилэ суох отой үчүгэй үлэһиттин куруук туох эрээччи уонна бу маннык бриллиант таастаах түөскэ кэтиллэр значогунан наҕараадаламмыта. Онтон ити этэҥҥэ үлэлии сылдьан ити ыалдьан баран халахтаабыта. Онон а так постоянно Агния Дмитриевна миигин үлэҕэ туһахха ыытан куруук махталлаах буолааччы. Онон барытыгар этэҥҥэ буолуҥ, Эптэ махтал Сардаана. Кэлэн кыттыбыккар эйэ махтал. Дьэрэ билигин былаана туох ити Алексей Иванович Егоров былаана биһиги туохпутугар бу Бахта Викторбытыгар хаамый улахан стажтаах киһи батта 26 сыл диэн ити ол ити кэргэнэ этэн аһарда. Онно ол уонна билигин дьэ түмүктээн эрэбит манна Иван Егоровичпыт улахан чалҕа этиитинэн түмүктүөҕэ. Ол иннинэ буоллаҕына манна ким Туяра Захаровна баар. Ол кини аҕыйах тылы этиэн баҕарар. Баһаалыста дьэ. Мен 95 сылтан Центр занятости үлэлээбитим. Агния Дмитриевна онно уже били Тамара Харлампьевна. бартын кэннэ үлэлээбитин саҕалаабыт этэ. Биһиттэн бастакы хонтуорабыт бу дьаһалта, мас дьаһалта инники хостоох этибит. Онно вахтовиктар барахсаттар кэлэннэр суруттараннар сүүрэн көтөн бу, бу тиэргэнтэн саҕалаабыппыт үлэбитин. Онтон ити 96-ҕа туохха барбыппыт ити билиҥҥи хонтуораларыгар 56 квадратнай метрлээх Адама Василий Васильевич атыылаабыта. Оннуттан Михаил Самсонович дьэ бу фондалар иһибээҕит туһунан таххыҥ диэн эппит эппит буолан хата онно бу Бүлүү бөлөххө бастакы бу Агния Дмитриевна үрдээн сүүрэн көтөн Бүлүү бөлөххө бастакы туһунан балаансаҕа таххыбыт хонтуоралаах биэдэ. Ону Ньурба да Бүлүү да куруук ордургааччы дьэ бу эһи эһи хонтуораланныгыт диэн. Ол курдук эмиэ ити промышленноска барарга эмиэ сүүрэн көтөн ити Твердонус постановлениенан үрдээҕин Агния Дмитриевна бу баһылыктар кытта үлэлэһэн сүүрэн-көтөн Үчүгэй диэн мантан быһа мирнэй рейстэ баар буолааччы. Онон нэдиэлэ иккитэ бэйэлэрэ илдьэн туруорсан үлэлээбиттэр. Ону куруук айаннаан бөҕө буолааччы. Сүрдээҕин нууччалыы үчүгэй баайтык били история буолан туруорсара, суруйара ырааһа үчүгэйэ дьэ киһини итэҕэтэр дьэ бары дьон тылын үрдээн ылыннарар үтүөһэ. Бардаана барыта кинини ситиһиилээх буолааччы. Оннук сылдьан ити аҕас квартираны ылан Бүлүүлэр ийин куруук Үөһээ Бүлүүлэр хайдах иһэр квартиралааххытый диэн үрдээн ордургааччылар. Бу да кинигэ таххарыгар үөһээ это Бүлүүлэр даҕаны ааҕан баран хайдах бу Үөһээ Бүлүүлэр эрэ уһуруллаллар биһи туох тоҕо уһуруллубаппытый диэн эмиэ турарсаллар. Но бу Агния Дмитриевна барытын сүүрэн көтөн ото кинилэр даҕаны эмиэ ордук ылыстыннар Бүлүү аатыттан таардыннар э ону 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 өйдөөбөттөр чахайда эрэ барыта үөһэ Бүлүү туга курдук хаҥыллар гынан баран бу идеятын ол биһи Дмитриевна бэйэтэ сүүрэн-көтөн ол биһи вахтовиктар бу барахсаттар ол батсаабына маннык аҕыйах бачча сылга үлэлээбиппит иин диэн аҕыйах тыл суруйаллар ону ыытан кээһэллэр ону то бу бэйэтэ эбэн-сабан справкалаһан сүрдээх үлэни үллээтэ онон махтаныахпын баҕарабын бу кинигэ таххыбытыгар Оннуттан кини үлэлиир үлэтэ качестволаах уонна сүрдээх чиэһинэй, туруорсуулаах эппит тылын толорон дьэ бэйэтин кыаҕын таһынан үлэлиир этэ. Ону то кыыһа даҕаны этээччим мин маамам командировка куоракка барбыта диир. Курайдын кини куруук барда бар буолан ону куорат баар дии саныыр буоллаҕа дии. Анютка барахсан куорат диэн кэпсиирин бу олорон санаатым. Уонна ол бэйэлэрэ самостоятельнай балааччылар. Маамача маһаҥар ыта бүппүтэ диэн чэкини дьаһайан хайан чөбөтүк олорбуттар. Оннуттан Иннокентий Дмитриевич дебактаны оҕолору уолаттары таларыгар үрдээҕин ким характера бассарыын иһин бу кэлтэгэйдэрин диэн арааран дьэ били хороҕор тыл тыллары киирсибэт уолаттары атын атыннык туохтаан уонна уолаттар барахсатта бардахтарына били хамнастанан иин үрдээн уларыйан үөрэн кэлэллэр үчүгэй баабылааччы телевизор иин ылыммыт буолааччылар иин онон дьэ форка киирэллэригэр атааран дьэ этэн үөрэн-көтөн барааччылар бу манна ол Максимов Спиралааҕын көрөн аһардыбыт үчүгэй баайы уонна ол Иннокентий Спирденович үрдээҕин эмиэ уолаттары тутан, өйөөн, өйдөһөн үчүгэйбаайдык үлэлэтэн кэлбитэ. Оннуттан ол барытыгар бу биһи директорбыт, ото мин учууталым маннык үчүгэй үлэтин түһэҕэр тиэрдэн бу кинигэ таһааттарбыта наһаа үчүгэй. Кини үлэлээбит, аҕалаабыт туга бу кинигэҕэ тиһиллэн билигин бары үөрэн-көтөн сылдьабыт. Онон чэ, ону этэн тураммын Дьэ бары доруобай буолуохха, үөрэххэ көтүөххэ, үлэлиэххэ диэн этэн түмүктүүбүн. Спасибо. Туяра Захаровна оттон маннык дьоһуннаахтык уһуннук тыл этэрин өссө истэ иликпин. Улаханы үөрэн-көтөн туран эттэ быһыылаах аҕата тон Окушкин Захар диэн ааттаах араатар киһи баар этэ. Ото ол үрдээх үчүгэй куолуһук киһи этэ бэйэ. Уонна үлэһит киһи этэ. Ону ол Билим ыла бу биһиги туйаарыбыт ол Агния Дмитриевна оскуолатын ааһан үрдээх үчүгэйдик билигин улууспут үбүн управлениетыгар главный специалист быһыытынан халайа үлэлии олорор. Онон чэ ким туохха наадыйдаххытына обращаться гыныахха сөп. Үпкэ наадыйдаххытына. Чэ билигин ким тыл эппэккэ хаалла диэн ыйытабын. Ким тыл этиэн баҕалаах киһи баарый? Арааһа, э? Баһаалыста. Ити биһиги манна испиэктээппит, онто сорохто суруттарба кэлбиттэр бааллар. Так. Zoom конференция биллэн турар бэйэтэ бириэмэтинэн хааччахтаах. Ол иһин хас биирдии киһи төһөтө элбээтиэн баҕарбытын иһин иһин бир кылгастык, тоҕоостоохтук эппэккэ мало слов, но больше дела этэҕин дии. Ото барын Семен Анатольевич эппитин курдук суруллубут суруллубат, нууччалыы эттэххинэ рукописи не горят, что написано топором никогда не вырубишь. Ол курдук бүгүҥҥү бу чахчы кэскиллээх үчүгэй кинигэ тахсан биһиги бу бары үөһэ бүлүүлэр Бүлүү бу Бүлүү бөлөх оройуоннара ону ааһан чахчы даҕаны республика дьонноро ону ааһан өссө республика таһынан Россия даҕаны бу кинигэ киэҥник биллиэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ бу кинигэ суруллуута сүрдээх ис хоһоонноох этэ. Оттон мин балтым буоларын быһыытынан биһи бары билэҕит, эдьиийэ буоллаҕым дии. Онон барытын кырдьык төһөлөөх түүннэри-күннэри бу элбэх сыраттан, элбэх толкуйтан, киэҥ хабаантан оройуон үлэһиттэрин Георгий Алексеевич Кытүүлэ ити бу администрация үлэһиттэрин кытта үлэ хабааннаахтык баран бу кинигэ чахчы даҕаны күн сирин көрдө бу сыл бүтэһигэр мин балтым оҕо дэҕиттэн оннук этэ толкуйдаабыта булгуччу туолар папа этээччи уу аага агушка тутта бүттэ торуоска булгуччу кини иһитэрэ аага тыла туох диэн этэ мантан иҥнэн туруом дуо диэн да ол курдук кини хантан иҥнибэт туохтан да дьулайбат уонна это хорошее качество в том плане что хим бир толоро хитиһэр былаанныыр сыаллыыр Онон бу кинигэ тахсыбыта биллэн турар бүгүн бу бүтүн Үөһээ Бүлүүгэ биһиэхэ улахан үөрүү-көтүү бырааһынньык именно өрөгөй диэххэ сөп. Вот, ону туран этэбин сыал-сорук туруоруллан ол бириэмэҕэ кинигэ тахсара эмиэ уустук бириэмэ биллэн турар дии. Ону ол чахчы Манчаары сылыгар таххабакка хаалбыт кинигэ билигин бу Олоҥхо сылыгар үөһэ биллэримэ иккис өрөгөйдөөх сылбытыгар кинигэ тахсара сүрдээх суолталаах. Билэн билигин ордук бу ыарахан билэбит бу Россия ыарахан кэмнэргэ. Кырдьык даҕаны войны войнами, но нравственная, духовная жизнь идет своим чередом. Правильно? Война войной, обед вовремя. Ол иһин химмир билигин биһиги оҕолорбутун өссө ордук чиҥэтэн, бу промышленнокка сыһыаран, атын дүлэҕэ, атын үөрэххэ үчүгэй бай передача бардын ВК-ҕа саха сатаабатаҕа суох диэн. Ол курдук ыччат сатаабатаҕа суох, ыччат үөрэҕэ да мөлтөх буоллаҕына атын атын тугунан дьайыынан булгуччу булгуччу үрдүк үөрэхтээх учуонай буолан барбаккабыт именно производство билигин тем более билин производство кыччаабыт аайаабыт бириэмэтигэр бу кинигэ баарын бу эппиттэрин курдук бастакыннан промышленностька хайдах умнуллан хаалбыт историялар бу страницалар арыллан сахалар ордук бу үөрэх уох буолбатах оттон ыарахан кэмҥэ бириэмэҕэ хахаччыта промышленностька хайдах курдук киирэн дьаныһан үлэлээн бэйэтин көрдөрөн үөһэ таҕыста уонна туругура турар иккиһинэн бу кинигэ кижик пособие булбат да литература Манаахпыт киһи булгуччу иһин өй-санаа киирэр, бу биһиги бу чахчы хас биирдии киһи барыта эппит тыллара. Ханан даҕаны туох эбии да сабыы да кыччатыы суох бу кинигэҕэ. Түүннэри-күннэри дьонтон ыйытан чахчы маннык этэ дуо, бу хаартысканы киллэрэбин дуо, бу маннык буолар дуо диэн ол үлэттэн тахсыбыт хас биирдии хаппытуойа, хас биирдии туочуката барыта дьиҥнээх кинигэ буолан таҕыста. Ону таһынан биллэн турар бу кинигэни биһиги ааҕыахпыт бары ааҕабыт. Кыра доҕо ааҕын сөп буолбат да литературнай курдук тыллаах, наһаа уустук тыла суох, официальнай тыла аҕыйах диэххэ сөп инникитин кэнникитин иннигэр инни гынан это универсальный популярный кинигэ дии. Оннук эмиэ өйдүөхпүтүн сөп. Бастакы вахта Виктор олох чахчы эпика для они первооткрыватели, Сусанины да бу биһиги үөһээ Бүлүүгэ бастакы вахта Викторбыт үрдэ улахан үлэни оҥорбуттар. Ол таһынан ону үлэ дьиҥинэн бүтэн хаалан эмиэ сөп. Это долгоиграющий был проект. Ол хаҕана где да этэр этэ. Бу проект хастаһыларга хүббэтэн тахсыга барыаҕа диэн. Мин боллан хайдас оо дии санаабытым. Эдэр да сыдьааран сөп. Хүрдээҕин өрө көтөр өрө көрөр диэн эмиэ баар. Сөп. Ону таһынан ол проегы хаҕалаан бу эдэр ыччаттар үлэлээн билигин бары маннык баран иһэллэрэ чахчы даҕаны инникитин маннык үлэ баран иһэр дии биллэн турар дии. Вот. Ону эмиэ кэрэһэлиир кинигэбит. Ону таһынан туох диэхпиний? Бу кинигэ биллэн турар билигин үчүгэйдик презентацияланан уонна 500 эрэ да экземпляр. Ол аҕыйах дии. Экземпляр 500 дьиҥинэн бу кинигэ киирбиттэр сүүстэн таххалар мен өйдүүрбүнэн өссө элбэхтэр үһү. Олор оҕолоро, сиэннэрэ бары аҕыахтарын баҕараллар буолбат да. Бары илии тутан хаалан уураһ дьаарын аҕыахпытын баҕарабыт. Инньэ гынан мин баҕа санаам диэн Ити фонд будущих поколений биэрбит хаччыта биллэн турар үчүгэй. Ол сыл бүтүүтэ хата үрдээн көрөннөр статьяны хабаннар хаччы биэрдилэр. Ону таһынан мин эрэнэ саныыбын бу Үөһээ Бүлүү администрацията олохтоохтор даҕаны өйдөөннөр олоҥхо да ыһыаҕар бу кинигэни өссө эбии таһаарыахха баар ди экземплярын тахсыан сөп. Сөп. Тохтоону кинетон син бир үчүгэйгэ киһи хаһан баҕара түмсэр, үчүгэйгэ харчыны бэрсэҕин буолбат да. Онон хим бир с миру по нитке да хаччы хомуйуохха сөп. Но это такое дело. Но это билигин баһарыллыбат. Ити буола мин бэйэм баҕаһынаам кинигэ экземпляры билиэхтээх. Агния бэйтин урут эмиэ биһиги аҕабыт туһунан наһаа үчүгэй кинигэ эми халайан таһаарбыта улахан үчүгэй кинигэ «По зову сердца и души» диэн биһиги ону эмиэ быйыл халҕааммыт ийэбит Ксения Ларионовна эмиэ олоҕун сырдатан иккиэннэрин холбоон кинигэ таһаара сылдьабыт. Ол биллэн турар биһиги биһигини барытын халайар Агния Дмитриевна. Онон биһиги Бүгүн кэлбит эһиэхэ презентация кыттыылаахтарыгар Георгий Алексеевичка, Агния Дмитриевнаҕа бу бары кэлбиккитигэр, алаяччыларга, библиотека эһэбидисэги Наталья Кирилловнаҕа дии, аха, бачараахтан кэлбит Любовь Ивановна барыгытыгар бу Туйаараҕа, Шураҕа дии, үрдээҕин махтанабын. Ол аата биһиги киэҥ эйгэҕэ тахсыбыт буоллахпытына, бу кинигэбит үйэлээх буолуо. Уһун үйэлээх, өссө салгыы барыаҕа уонна туолан иһиэҕэ. Дии? Оннук баҕарабын. Дьэ махтал билим баарын эпиппи курдук Иван Егоровичка биһиги оройуоммут бочуоттаах олохтооҕор Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Үөһээ Бүлүү бэтэрээннэрин сэбиэтин председателигэр уонна Тобуруокап аатынан музей дириэктэригэр дьон элбэх-элбэх тугун ааттаах хороҕон кэлин этиллиэ. Бу Үөһээ Бүлүүлэр чэбэйэбит да хайдах эрэ инники оһоҕос сылдьар дьоммут. Бу кинигэҕэ отуопсайынан баахтаҕа ити бастакы барыылар кэннилэриттэн Саха сирин улуустара барылара кыттан барбыттара. Ол иһигэр Илин эҥээр улуустарыттан элбэх киһи билигин үлэлии сылдьар дииллэр. Ол баран бу Аламааска саха омуга сыстыытын туһунан бастакы кинигэни биһиги Үөһээ Бүлүүлэр таһаардыбыт. Үрдээх дьоммут. Дьэ мин икки киһини билэбин бу Агушка киэнэ уонна Мария Данилова Даниловна эти били ким этэй Верхнеульские славянки. Ол кинигэ тахсыбыта сүүрбэттэн тахса сыл буолла да биир да улуус таһаара илик. Ну бу Агушка киэнин дьэ биир эмит улуус баҕаран эмиэ бүтүгүннэрэн бэйэлэрин дьоннорун туһунан суруйуохтарын сөп буолуо тоҕо диэтэххэ сахаччата билигин промышленноска аһара сыстар буолла. Ити итини мин бу көлүөнэлэр менталитеттары уларыйыытынан сыаналыыбын. Мин оттон биэһэн сыллаахха төрөөбүт, 1905 сыллаахха төрөөбүт киһи биһи саҕана учуутал, быраас, техника инженерэ, хаамай мөлтөҕө буоллаҕына хаатыаханньык ветеринар. Онтон отун үөрэх уоҕан курдук буолар этэ. Уонна оттон билигин даҕаны мин холобура ол дьэ шахтаҕа киирэммин онно уһун күнү быһа үлэ чааһын аһарыахпын сүрэҕим өйүм санаам буолуммат. 18 акаары уолу ити подводнай флоткаланнар үс сыл үс ый подводнай лодкаларга сулууспалаабытым уонна тоҕус муора түгэҕинэн барытынан сылдьыбытым угунан баран билигин эбитим буоллар олох барыа суоҕа эбиппин. Онно били армия буолан уонна күүс аҥаардаах буолан илдьэннэр онон угурдук кыраҕас баҕайыгаттан тимиргэ сырыттаҕым дии. Уон баһылдааска үрдүк дуоһунаска армейский туох флотский үрдүк дуоһунастарга бараларыгар сулууспалыам курдук. Билигин буллаҕына. Мин оҕолорум буоллаҕына бары юристар уонна историктар. Ити возможно баҕар ол мин мин эҥин такайыым буолуо. Отто иһиэннэрим буоллаҕына олох миигиттэн да ыйыппаккалара иккиһиним Горнайга үөрэнэллэр биир туохха Хотугулуу федеральный институтка биир буолла Мирнэйгэ биир сиэним. Вот уонна буоллаҕына биир сиэн быраатым эмиэ ити ол ХИФУга эмиэ Горнайга үөрэнэр. Онуттан ол баҕа санаалара промышленноска кыттыһан тотуун кистэниллиэ үчүгэй үпкэ-харчыга үлэлиэхтэрин баҕарар өйдөөх санаалаах ити көлүөнэлэр быһыылаах үһүс иҥин куурустар. Онуттан мин сөбүлэһэбин иһин халлаарыйаһан ыыбын да буоллар сиэннэр талбыттара уонна бу олохпутун ону кытта сибээстиэхпит диэн толкуйдууллара үчүгэй дии саныыбын уонна ол сиэн сиэннэр туох дьоннор крепкэй дьоннор мин холобура үөрэхпин игин уларытыахпын игин сөп эбитэ буолуо оттон ол сиэннэр бэйэлэрэ ытаһа дьоннор онон арааһа үйэлэрин тухары итиирдик промышленноска кыттыһаары сылдьар дьоннор быһыылаах. Биһиги холобура Үөһээ Бүлүүбүтүттэн да элбэх киһи баар этэ кинигэни мин тугун көрдүм уонна ити маҥнай бу Анатолий Алексеевич даҕаны бу аага даҕаны хаҕалыырыгар мин эмиэ бу Үөһээ Бүлүүгэ Россия бэрэстээтинэн Үөһээ Бүлүү улууһун бастакы холбуйааччыннан үлэлээбитим. Угунан баран миэнэ тыа хаһаайыстыбата промышленность иҥин халаалар этилэр онон Хоччо итиннэ улаханнык кыттыспатаҕым олохтоох промышленность буолан. Вот оннуттан бу кинигэ тахсыбыта хаамай хуолтата диэн билигин оттон бары билэллэр. Туохха промышленностька үлэлиир элбэх хамнастаахтар. Вот онон бэйэлэрэ билиҥҥи бу үп-харчы ыарахан кэмигэр олох независимай дьоннор Оконосов Каин уола сылдьар дии. Ол аҕатыгар таптаатаҕын аайы үчүгэй массыынаны бэлэхтиир. Эптэ ол урдук хамнастаах буоламмын. Мин оҕолорум ол учууталлар туохта юристар тоҕо эрэ миэхэ массыына бэлэхтиир кыахтара суох дьон быһыылаах быһыыта. Холобура ол иһиэннэрин бэлэхтиэхтэрэ буолуо да буоллара кинилэр үлэһит буолан үрдүк хамнастаныахтара да мин отто улахпын да түмүктүөм буоллаҕа дии борто дойдуга. Онон бу туох үчүгэй олох нагляднай ааҕыллымтыга баҕайы кинигэ эбит. Онон олох нагляднай пособие маны аахтахтарына хайаатахтарына хаха олоро промышленностка өссө барыахтара. Вот мин төрөөбүт үөскээбит уонна үлэлиир наммар от ити бастакы олох бастакы геолог Болтуокап бу Үөһээ Бүлүүлэртэн олох бастакы геолог. Онуттан эмиэ ити өлүүтүн туһунан эмиэ араас үһүйээннэр бааллар. Ол бэрт былдьаһаннар хайаттан аспыттара дииллэр. Оту биһи ол дьоҥҥо инньэ диэхпит дуо, хайаттан алҕаска мүччү туттан ууллан хуорума уһулламмыта диибит. Вот уонна кэнники ити Оконосовтор уонна кимнэр диэн Харытыанаптар диэн ити арыый аҕай дуоһунастаах оҕус үлэҕэ сылдьар уолаттарданныбыт. Уонна оттон көннөрү даҕаны баахтаах сылдьар оҕолордоохпут. Барыҥ дии сатыыбыт. Манна эһиги ол араас ол болуотун иҥиҥин буолан манна үрбэҕэ-таарбаҕа сылдьыаххыт оннугар бу нагляднай көрө сылдьаҕыт дии буолаттар хайдах үлэлииллэрин иҥин диэн барыҥ дии сатыыбыт. Онон возможно баҕар бу кинигэлэртэн иҥин сирдэннэннэр эдэр уолаттар ол барыахтара. Арай үөрэхтээх эрэ киһи буолбатах оттон үчүгэй аныгылыы техниканы үөрэтэн ону кыайа-хото тутар уолаттар өссө ол үөрэнэн инженерингин буолбут уолаттардааҕар улахан хамнастаах буолуохтара буоллаҕа дии. Онон дьэ бу кинигэ уолтата ол уонна оттон бу Үөһээ Бүлүүлэр промышленноска сыстыыларын туһунан бастакы кинигэ. Вот оннуттан өссө өр сылларга дылы маннык иккис кинигэ таххабата буолуо биһиэхэ. Вот бэйэтин сыалын хоругун бу чахчы иһиппит кинигэ. Онон бу Дмитрий Иванович улахан махтал. Уоннаттан балтым балтым курдук киһи бу аҕатыгар историяҕа үөрэммитим, ийэтигэр географияҕа үөрэммитим. Ийэтигэр дьаһымнатан эттэххэ оччотооҕу улахан уот иһин мэник тэнигэйпит олох туохтааччыбыт суоҕа аҕата үрэтэ киирдэҕинэ биримээнэ кумаар да көтөрө иһиллэр буолааччы ону кэлин маамаларын көрсөммүн бырастыыгын диэн көрдөспүтүм дьол улахан улахан уолаттар үөрэннэхпит уҥа уон аҕыстаах уолаттар онно мен иктии дьабыт дьэ махтал Талбааҕар. Тэ билигин маннык ыныаххайыҥ, аты эбиэтэр киһи буоллаҕына Агния Дмитриевнаҕа кинигэбит ааптарыгар тылы биэрэбит. Онтон түмүктүөхпүт. Онтон бэйэ тохто түһүөхпүт. Өссө төгүл Мин олох бэйэм наһаа сүрэхпиттэн бу бэйэм дьоммор дьиҥэр ол мин үлэм буолбатах. Биһиги үөһэ бүлүүлэр бэйэбит чахчы ыарахан кэмҥэ түмсүүлээхпитин бу кинигэ көрдөрдө. Уонна биһиги инники өттүтүгэр олох киэҥ өйдөөх санаалаах дьоммут эбит диэн эмиэ бу кинигэ көрдөрөр. Уонна манна ти баарын эмиэ хайдары долгуйан эппэтэҕим Гурьев Слава Гурьев Слава Вячеслав Михайлович наһаа да үчүгэй эмиэ бу бастакы вахтовиктартан барбыт биһиги землякпыт эмиэ эдэр бас аһыгар ыалдьан олохтон барбыта. Кини балтыта Галя олорор школа бииргэ үөрэммиппит. Галя тыл эппэппин диэбитиҥ дии Галя. Вот ону Славаны эмиэ ахтан санаан аһарбыттара олох. Мин Славаны бэйэм кэргэнэ оҕолоноору өлөн оҕото тыын хаалан бу аҥардас хаалбыт киһи оҕотун бүбэйдээн сана уонна улаатыннаран ыарахан кэмҥэ өссө бэрт удачныйга баран олохсуйара наһаа тихий, наһаа скромный гынан бар, наһаа күүстээх киһи торо куруук тастан оннук санаан интеллигентный баҕайы. Уонна ти пенсияҕа тахсыам диэн үөрэн-көтөн сылдьарын эмискэ ыалдьан хаалан олохтон барбытын наһаа хомолтолоох курдук. Манна буолан бу книгаҕа мин в основном, конечно, олох аһаҕастык этэмин бэйэм дьоном буоллах этим. Идеальный книга диэн, конечно, буолбатах, итэҕэһэ быаҕаһа элбэх буолуо, киирбэтэх да дьоннор бааллара буолуо. Ону мин буолана биир саамай суолта биэрбитим, вот мин этиэм да, Платон Терентьевичтаах, Георгий Алексеевичтаах, уонна самое главное, ким Михаил Ефимович Николаев санаатын биһиги эмиэ хаамай күүстээх миһаныахпар саха сиригэр инник журналист билигин аҕыйах быһыылаах Иванов Виталий Григорьевич Сур ити бэйэтин тылыгар эппитин бэйэм олох чахчы кулга этим хамсыыр дылы хадара близко ылыммытым маннык диэн бу промышленностька саха норуота биир арабскай арабтар иһин курдук ханнар көһөн баран хаалбакка бэйэлэрин основной укладтарын основной үлэлэрин, тылларын, өстөрүн, культураларын, духовностарын барытын сохрани гынан баран, промышленностька баран үлэлээн, онно хыстан, кэлэн төттөрү дьонноругар, дойдуларыгар төннөллөрө, значит, бу саха норуотун бэйэтин этнический националь нация быһыытынан сохрани гынарбытыгар көмөлөс, көмөлөһөр диэн. Онон буоллаҕына били бастакы сылларга биһиэхэ туох кистэлэ элбэхтик тааһынан бырахпыттара эһиги бу ыччаты промышленноска ылан кэһээҕит үөһээ бүлүүттэн бары баран хаалаллар тоҕо Ону мин эмиэ наар баһаарар этим хуоҕаннык буолбатах вахтаннан бараллар наоборот бараннар рабочий класс быһыытынан формируйся буолаллар уонна оннук же үрдүк өйдөөх санаалаах опыттаах буолан дойдуларыгар төннөн кэлэллэр оннук били ол иһин этэллэр били доброе взаимосотрудничество с такой мощной компанией диэн ол идеятын буоллаҕына Анатолий Игнатьевич Чомчоев чахчы бырахпыт эбит бу ыарахан кэмҥэ союз ыһыллыбытын кэннэ маннык улахан компания тахсан эрэр ол көхсүгэр сыстаһыдьыахайыҥ ол киэҥ хармааныттан тиксиэхэйиҥ раз маннык дьыала буолла диэн. Вот онно Үөһэ Бүлүүлэр дьоммут барахсаттар бары иккилииринэн ылынан, өйдөөн, туруулаһан, бу баччааҥҥа 30 сыл быһа маннык илии тутуһан кэлбиппит. Бу биһиги бары бэйэбит күүспүтүн көрдөрөр, сомоҕолоһуубутун көрдөрөр. Уонна кырдьык бу республика 100 сылыгар биһиги улууспут кырдьык ити хаһан эрэ мин по-моему туох истибитим ырыаҕа Үөһээ Бүлүүлэр куруук үөһэ инники сылдьар бытын туһулуур. Онон эһиэхэ өссө төгүл махтанабын. Наһаа бары гытын көстө үөрэн, эдэрдэр өссө хайдан истиннэр. Туох кырдьаҕастар, отон кырдьаҕастар дьэ буолла да, опыттаах дьоннор бочуотка ырыттыннар. Уонна хаамай истиҥ махталбын бу библиотека Наталья Кирилловна Бу кырыһыбай баҕайы ведущай Дария Николаевна маннык ичигэстик, маннык тепло көссүбүттэригэр наһаа истиҥник махтанабын. Маннык буолуо диэн, честно говоря, олох санаабатаҕым, наһаа долгуйдум. Вот, онон руководитель проекта Платон Терентьевич Тумусов, Георгий Алексеевич Степанов, Василий Михайлович Никифоров, Александра Спиридоновна Ульянова бу кини архивтара барыта кыайан киирбэтэ. Уонна Аксееков Вася төһөлөөх сүүрбүтэ буола ити квадрокоптерынан Хотун Бүлүүнү араас ракурстан түһэрэ-түһэрэ сүүс хаартыскаттан ити биир хаартысканы хаамай чуолкайын куруук чуолкай уһук көстөр диэччибит ол иһин олох били извините за выражение бэйэбит мэммэтигэр тиийэ барыта көстөн олох турар Хотун Бүлүү наһаа үчүгэй буолан дьиҥнээх Хотун Бүлүү баар суох матушкабыт матушка Вилюй ону тим Бүлүү туһунан кыра эссе баар ол эмиэ өйбүттүн кытаалан инньэ киирбэтэ бүтүһүккэ оттон ничего в следующий раз вот онон чэ барыбытыгар барыбытыгар доруоб Валя Валя баарын эмиэ ити Валюша Анатолий Алексеевич бу олох мэлдьи эмиэ сылдьан уонна бу ким Чуручанов Николай Иванович эти ырыа дойду туһунан диэн батта киһи уйадыйар мындыгыр это хэп онон бары доруобай арыһдьахайын доруобай ыртаха барта тэҥҥэ буолуо Махтал. Кстати, Иван Егорович биир туора кыраны хуолталаа этиэхтээн хаалбыт диэтэ дьэр. Бэрэ дьэ. Кыра гына мыйааһыннаах диэт. 5-6 сыллааҕыта американецтар туох искусственнай алмааһы оҥордубут. Ол алмаас естественнай алмаастааҕар туох баар тугунан хаачыстыбаларынан муҥутуур үрдүк буолланан бу сир анныттан алмаас хостооһуна мантан инде тохтуур ыгым буолуо диэн үрдээх аан дойду үрдүнэн сугулаан буола сылдьыбыта. Онтон ол ити үһүс курска үөрэнэр уолум аан дойду усуобунда кэрэ аҥаардар потому что ити туох буолар ди бриллиант. Онон искусственнай алмааһы ол киэргэл да быһыытынан уонна Особенно это военная техника туһаналлар эбит, технический алмааһы. Ол онно ылымматылар, онон искусственнай алмаас суолтата бүттэ диэбитэ. Онон билигин дьэ бу алмаас промышленноһа холобура хайдара син биир кэскиллээх эбит. Мин это шахталар хабыллаллар дуу диэн токкуйдуур этим. Холобура. Туох баара быыһа бүлүүлэр уһулуччулаах феноменальнай норуот төрүүрүн этитин эттиги буолан баран ол гражданскай сэриини оҥорботохпут. Чурапчылар, Таатталар, Боотурускайдар хайдах курдук кыргыспыттара хаһан көрбүт үрүҥнэрин диэки буолбуттара, хаһан көрбүт кыһылларын диэки буоланнар сиһиктэспиттэрэ буоллар. Ити уо туох ол Чурапчы холдуската кыра ким Амаччыгыйа кинигэтигэр Сыллай Луха диэн бассабыгы көрдөрөрө. Ол киһи бассабык курдук көстөөрү барыта кыһыл таҥаһы булан таҥныбыт баһыттаатаҕар диэри онно тиийбиттэр. Аны буолла биһиги ити физико-математическай хамсааһын мин элбэх иргэ бэлиэтээтим суруйдум. Ол эмиэ бу Үөһээ Бүлүү феномена. Тоҕо эрэ били баарын эттигит дии, атыыргэтэр бэтэхтэрэ Үөһээ Бүлүүгэ. Ол ол феноменэ билигин ити халайа олорор Ил Дархаммыт биһиги уолбут 18 сыллаахха бүтэрбит физико-математическай школаны кыһыл көмүс медалынан бүтэрбит киһи. Ол эрэ буолуо дуо? Онно ити мин оны эһигини Үрдээх памяттаах дьон буолуо дии санаабытым 5 сыл ыраат түгэр. История Верхневилюйского улуса от верхнего позднего палеолита до наших дней диэн аарыма улахан монографияны суруйбуппун Төөрөһүгү умнан кааспыкка памяти охсон буолаҥҥыт биэс сыл иһигэр. Һин тутан хабан, айдаан бөҕө презентация буолбута. Онон ол саха саха дьоһунун көрдөрөөрүбүн эппиппин умнан кааһар эбиккит хахала хахалар эһиги память памята суох буолан. Оттон мин буоллаҕына алта ааспытта сэттэ ааспыттан хайа ойуун кыырбытын, хайа дьахтар, хайа оҕонньору туойбутун барытын өйдүү сылдьабын уонна онтубун ити Иҥластар диэн кинигэҕэ суруйаары сылдьабын. Онон онтон ити осонно биһиэнэ хаамай ити дьэ билигин ити Ньуучаны геноцидаан дойду оҥордулар. Ньууча үтүөтүн ким да өйдөөбөт диэн. Онно мин, мин ол кинигэни мин нуучча улуу революциятын сүүс сааһыгар анаабытым ээ мин. Ол икки тыһыынча уон сыллаахха история века революция улууса диэн. Ол онно дьэ эмиэ Дьокуускайга бачча кинигэ Ити историческай библиотекаҕа дэлбэх хайгаа хайгаан баранна государственный премия аҥын лауреакка иҥин түһэриэххэ диэн баран эми умнан каастилэр. Ол гын мин ити Четверть века борьбы за природы седого древнего Вилюя диэн кинигэн таһаарбытым эмиэ. Уон сылга. Кырдьаҕас оҕонньор этим ол даһаҕына. Билигин бугатын бүппүт оҕонньор буолуохтаах этим. Мини доруобуйа баар буолан хайдах эрэ көхтөөх оҕус курдукпун. Онон ити Эһиги итинник тугу үөһэ бүлүүлэр эһиги дьоһуҥҥутун көрдөрөөрү гыннаххытына биир кинигэннэ муҥурдаммаккаҕыт ол Агнияны кинигэтин мин мөлтөх диэбэтэҕим диэм да уоҕа. Атын эмиэ историческай чинчийиилэри долоҕойгутугар тохтотор буолуҥ ити. Умнубат буолуҥ эһи биэс сыл буолан баран чугаһа бэттии. Эгэ онон мин ити ол ыйыластары суруйан бараммын Дьэ ити испитир. Дьэ Дмитрий Спиридонов обраһа барбыта хас сыл буолла? Ол кэнниттэн дьэ мөккүөр бөҕөнү мөҥүрэтэн дьэ ити ити спектакль куһаҕан спектакль таххан Испирдиэнэп обраһа билигин сүүнэ бөдөҥ киһи личность эбит диэн дьэ дьэ билэн эрэр хахан интеллигенцията аһабыччаҥ ону биһиги көмүскээммит эмиэ биһиги туохтаан музейбитир эмиэ инньэ дии хоруйдубут аны баарын эппитим дии били эһигиттэн көҥөнөр кинигэбин Саха математиктарын төрүччүтэ диэн эмиэ оо үчүгэй да кинигэ. Агния кинигэтти таҕаһы уа, ол гына размера кыра, ол гынан баран үрдээх качестволаах таһаарбыттар. Дьэ кинигэҥ үчүгэй өттө ти оруйан перо өҥнөөбүккүн иҥин алмаас өҥнөөбүккүн хата мин өйдөөбөтөҕүм ити перобу көрбүтүм эмин. Ол онон эһиги үөһэ бүлүүлэр киэн туттар буоллаххытына туох баар баараҕай интеллектуальнай күүскүтүн уонна эһиги дьоһуҥҥутун былыргыттан туохтаан Ол иҥастарга мин эттим ити, бу саха курдук кыһыл ытыһынан арҕаа буруопатааҕар киэҥ ири. Өссө олох былыргыны ыллахха Энисейтэн Чукоткаҕа дылы, Амуртан Хотугу муораҕа дылы 5 мөлүйүөн квадратный километр ири кыһыл ытыһынан киһи тыына тыыннаабыт норуот орто туруу баран дойду уһуох диэн суруйдум мин. Аны ити ньуучалары этэллэр, первопроходцы диэн. Хайдах хымыйалааһын итинник наглай булуохтааҕый? Первопроходцы диэн оччоҕо көтө сылдьыбыттар да биһи төрүттэрбит нууча землепроходцы диэн эмиэ ити икки термини мин урусхаллаатым ол кинигэбэр. Онон аха аха дьоһунун уруйдум. Эйээ мин уопсайынан бу абааһы дьаҥааһара буоллар ити кулуупка мунньаммын икки үс киһини мунньан лекция ааҕан кугунатан баран оҕоддук элбэх баай хаха дьоһунун туһунан лекция ааҕан бараммын өлөрүм буоллар орто туруу бараан дойдуттан мин адааччабын толорон баран бардым диэбитэ Альберт Эйнштейн курдук баһы боларыҥ махтал Тэрэ доҕоттор түмүктээн кэбийэҥ түмүккэ буолаана маннык этиэххэ наада биһиги Үһээ Бүлүүлэр ити билигин эмиэ Саха ыччата промышленноска диэни бэйэбит уолбут депутаппыт Семенов Павел Валерьевич Ойур Байбал ити ыыта сылдьар. Онон уруул химмир хибилигин даҕаны үһээ Бүлүүлэргэ баар. Онон инникитин даҕаны кинигэ тахха туруоҕа. Уонна өссө этээри гынабын бу присточутуттан иһиттэххэ ааспыт сыллааны кытта ааспыт сыл иннинээҕи сылы кытта тэҥнээтэххэ бу сүүрбэ биир сылга алмааһы хостооһун биэс сыала үс чэһээтэ бырыан улааппыт эбит. Ити улахан ити холобура билиҥҥи уустук кэмҥэ. Уонна таас чоҕу 31 мөлүйүөн тоннаны хостооппут. Ити иннинэ буоллаҕына биһи 11 мөлүйүөн тонна аайын сылдьар этибит. Онтон көмүспүт буоллаҕына биһиэнэ 42 тоннаҕа тиийдэ. Ити холобура Уруппалаби хүлбэ хүлбэкки туонан ыллахпытына хүлдэ үчүгэй диэн хананар этибит. Уонна то холобурдаан эттэххэ мин үлэлээбит Нерданскай рудник диэн ити руднигым урут 900 кило уонна туона кэриҥэ хостуур этэ. Билим балаана 5 тоннаны ылаллар. Өссө 5 тонна тэрийдэхпит дииллэр. Онон чэ ити хайдыы бараҕайдык бара турар. Онно ити хахаччата хорсуннук киирэн итиннэ үлэлэһэн итиннэ балата бары эттигит тоҕо бу баахтабы үлэ уонна ыччаттар үлэлииллэрэ наадан диэн. Мин санаабар буоллаҕына өссө биир баҕа санаа баар. Казахстантан урук кэлэн үлэлииллэр этэ горняктар. Олор бары кэпсииллэр этэ. Казахстаҥҥа учаастак начальниктаах аҕалаан генеральнай дириэктиргэ дылы бар казахтар олороллор. Тоҕо хатыныһыахтаай биһи саха уолаттара, саха специалистара онно олороллоро, ол тойон буолан олордохторуна тулалыыр эйгэлэрин даҕаны үрдээн харыстыахтар этэ буоллаҕа дии. Уонна урут баар этэ ити Евсей Матвеев хөпкө даҕаны Евсей Матвей Николаевич курдук. Уонна кинилэр буолата Десяткин да баар этэ, оттон уонна ити Поповпут да баар. Аны буоллаҕына урут Хебескэ аҕана дьикти идэ баар этэ. Оттон бу кэлин кэлин да баар быһыылаах ол. Үчүгэйдик үлэлээн иһэр хака ыччатын халтырытан кэбиһэллэр этэ. Ол комсомольскай үлэҕэ, партийнай үлэҕэ, профсоюзнай үлэҕэ дьэ ол аата бу киһи үчүгэйдик үлэлээтэ дэлбэх айгыылар урун ыытан кэбиһэллэр инньэ гынан производство халайааччылара итиннэ кыайан тахабаттар этэ. Уонна мин биир киччим санаалаахпын бу ыччат производствоҕа бирине промышленноска кыттыытыгар то диэтэххинэ билигин биһи оройуоммутугар үрдээх ити углеродороднай сырьеҕа экспедициялар үлэлии сылдьаллар сотору ол эмиэ хостонуон сөп уонна то көмүс туһунан былыр-былыргыттан ыраахтаа балаан саҕаттан иһэ билэр биһи көмүһү хостообут дьоммут ол көмүспүт да хостонуон сөп чох да биһиэхэ баар уоннатан арый билигин туттулла сылдьар туус да баар ти хир баайын туһунан мин итиннэ кыракый эмиэ кинигэни суруйан турабын ону бу оҕолорбут промышленноска бараннар үлэлээн баран промышленность үрдүкү культурата үлэлээн баран дойдуларыгар кэлэннэр тэрилтэ алайааччылара производство салайааччылара буолалларын таһа бу хайа промышленность ханнык эрэ кэмҥэ халайаннар дойдубутугар эмиэ туһана аҕалыахтара диэн мин эрэллээхпин уонна оттон инникитигэр оттон хаһан эмит хайа эрэ кэрдиискэ тиийдэхпит оннук буолуор только тулалыыр эйгэни айылҕаны алдьаппакка эрэ оннук технологиялар билигин тахха тураллар ити этэллэр да Японияҕа оннооҕор муора уутуттан көмүһү ылар буолулар диэн оттон биһиэнэ буоллаҕына көстөр сытар көмүһү э Ээ, хөп, дьэ, ити бииргэ үөрэммит киһим миигин хөпкө таан диэн арай имнэнэр быһыылаах. Онон чэ, уонна түмүктүөҥ, оттон түмүккэ түмүккэ биһи махтаныахтаахпыт бу кидик библиотека коллективигэр бу Zoom диэн тэрил хас биирдии мүнүүтэтэ билигин аны долларынан ааҕаллар буолуо дииллэр. Дьэ, оччо буоллаҕына бу Наталья Кирилловна иһибиттэн элбэх доллар барар. Ото тэрилтэтиттэн диэн этэбин ити. Уонна буоллаҕына туох биир махтаныахха наада бу биһиги ыраахтан кэлбит оттон ыалдьыттарбытыгар бу Любовь Ивановнаҕа Александр Асколоновичка онно Санкт-Петербургтан кытта киирэ сырыттылар. Уонна оттон атын да иһиттэн бу төһөн да үлэлээх-хамнастаах буолтарын иһин ону аахсыбакка тураннар бу биһиэхэ кэлэннэр кыттыспыттарыгар то диэтэххинэ бу маны ыарыы сүтүү хаҕана бобуу хаайыы үрдүгэр маннык тэрээһини ыытар эмиэ ыарахаттардаах буолар холобура эпти уонна тан биир өттүнэн этиэххэ наада бүгүн наһаа үчүгэй тыллар этилиннилэр олор барытаттан бу Агния Дмитриевнаҕа сүүс бырыан сөп түбэһэллэр уонна итинник этэр хаамай наадалаах диэн Онон биһиги бу түмүккэ атын ити бу манна кыттыспыт мин бэйэм ото табаарыспар Николай Чурчановка ити билигин эмиэ ыллаара олоро үчүгэй ырыатын иһин авансанан эмиэ махтаныахха наада. Ордук дьэ онон чэ бука бары дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ, өлүөр буолуҥ бу ыарахан күҥҥэ. Дьэ күндү доҕоттор, билигин дьэ быйыл ийэ сыла Саха сиригэр онон буоллаҕына оттон бары ийэлэри эҕэрдэлээн турарын уонна элбэхтик бүгүн биһиги дьахтар күнүнэн элбэх эҕэрдэ бөҕөламмыт үөрэн-көтөн олоробут онон дьэ бары бары вахтовиктарга бары ветеран урут үлэлээбит алмаас промышленноһы үлэлээбит дьоммутугар уонна кинилэр оҕолоругар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыбыккытыгар, бу Zoom-нан киирэ сылдьыбыт дьоммутугар барыгытыгар махтал буоллун уонна бүтэһик тылы бу Агния Дмитриевна наһаа үчүгэй бу кинигэтигэр дьоһуннаах кинигэтин биир киириилэригэр үрдээх дьоһуннаах дьоннор этиилэрэ да киирбит уонна биһи биллэр көспөр республикабыт дьоннорун да этиилэрэ бааллар олору ааҕыахха таадьу онно бу суорун омоллоон тугун этиэхпин баҕарабын саха норуота сайынна хараҕа аһылынна, кулгааҕа тобулунна, өйө-санаата өрө көтөҕүлүннэ. Урукку өттүгэр историяҕа эрэ ойууланар дьикти таас бүгүн дьиҥнээх дьол тааһа буолла. Саха норуотун сырдык артыгын арыйда, олохпутун кустук кэрэ толбонунан киэргэттэ, биһиги дойдубут хаһаайыстыбатын уонна культуратын, Саха сиригэр олорор бары омук барҕары сайдыыта, үүнэр көлүөнэ бары талаана ыраас уулаах алмаастыы оонньуур кэскилэ бу барыта дьол тааһын кытта ситимнээх диэн бу кини суорун омоллоон эппит этиитинэн түмүктээн туран бүгүн биһиги бу ийэлэр сылларынан биһиги биир дойдулаахпыт Иван Семенов суруйбут ийэбэр диэн ырыаны дьэ биһиги Николай Чучановтан өссө төгүл түмүккэ баччааҥҥа олорбуккар махтанан туран истэбит. Уйбаан Семенов хоһоонун эмиэ суруйбута уонна матыыбын эмиэ суруйбута. Чэ бүгүҥҥү бу кыттыылаахтары эһигини барыгытын бу олоххут саамай биир кэрэ ситиһиитинэн ураты күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэ буолуон сүтүгүт. Үөбүлүм биэрэгэр үөскэбитим үммүтүм оҕо сааһым уоракка оонньоон күлэн аспытым сырдык санаам эрэ буолан Көс салгыҥҥа көппүтэ, сырдык саһанаам эрэ буолан, көс салгыҥҥа көппүтэ. Ийэм ийэм эппит кэс тыллар бүгүн өйдөөн кэлэбин, олох устугуллуктарын Эндабайың уолчаһаныам, үлэ үөрэх кыһатыгар буһуҥ хатыһыҥ диэбитиҥ, үлэ үөрэх кыһатыгар буһуҥ хатыһыҥ диэбитиҥ. Маннык дьоллоох кэрэ кэми көрдөһө буоллар мин ийэм үөрэн-көтөн мичилийэн көрүсүө этэ сириһийэм үлэ үөрэх кыһатыгар буһукатыаҥ диэбитиҥ Үчүгэйин бу дойдуга төрөн уһан олорор, төрөн уһан олорор. Күндү доҕоттор, махтал боллун. Я тебе михаварда промышленник балаҕан, тылбын кырды бутуйан.